Reykjavíkur þriðjudaginn 8. apríl 2025 klukkan 12:18. Áður en gengið til dagskrár vill forseti minnast Hilmars Guðlaugssonar, fyrrverandi borgarfulltrúa og varaborgarfulltrúa, en Hilmar lést 2. apríl 94 ára að aldri. Hilmar fæddist 2. desember 1930 í Reykjavík og ólst þar upp. Foreldrar hans voru Guðlaugur Þorsteinsson, sjómaður, fisksali og hafnsögumaður og Guðrún Jónsdóttir húsmæður. Hilmar gekk í Ingimarsskólann við Lindargötu og útskrifaðist þaðan sem gagnfræðingur árið 1948. Hann lærði múrverk og útskrifaðist úr Iðnskólanum í Reykjavík 1954. Hilmar var alla tíð virkur í félagsmálum. Hann var formaður Múrafélags Reykjavíkur 1965 til 1973 og síðar fyrsti formaður nýstofnaðs Múrarasambands Íslands 1973 til 1977 og átti tíma sæti í miðstjórn Alþýðusambands Íslands. Árið 1972 hætti Hilmar störfum sem múrari og hóf störf fyrir Sjálfstæðisflokkinn, var framkvæmdastjóri verkalýðsráðs og sinnti því starfi í 28 ár eða þar til hann fór á eftirlaun. Hilmar var kjörinn í borgarstjórn Reykjavíkur árið 1982 og var borgarfulltrúi með hléum í 12 ár, meðal annar sem formaður byggingarnefndar í 12 ár. Einnig var hann í stjórn verkamannabústaða, síðar húsnæðisnefnd Reykjavíkur og formaður þar í 4 ár. Hilmar var formaður knattspyrnufélagsins Fram í 8 ár og á seinni árum virkur í starfi félags eldri borgara í Grafavogi, þar af formaður í 4 ár. Eiginkona Hilmars var Jóna Guðbjörg Steinsdóttir, fædd 1928, látin 2012. Börn þeirra eru Steingerður, fædd 1949, Guðlaugur Rúnar, fæddur 1953 og Atli, fæddur 1959. Barnabörnin eru 9 talsins, langafabörnin 17 og 2 langafabörn. Vil ég biðja borgarstjórn að rísa úr sætum sínum og minnast Hilmars Guðlaugssonar. Takk fyrir. Þá gengið til fyrsta liðar forseti hefur tekið ákvörðun að sameina umræður undir 2. og 7. lið á dagskrá. En nú gengið til fyrsta liðar á útsendri dagskrá. Forseti tekur örstutt fundarhlé. Það var fundið framhaldið í borgarstjórn en þá gengið til fyrsta liðar á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna fjölgun sumarstarfa fyrir 17 ára ungmenni og tekur fyrst til máls Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, gott að geta byrjað fundinn og líka gott að byrja á svona skemmtilegu máli sem að mér finnst þetta nú vera. Við vorum líka í morgun, þá var verið að setja barnamenningarhátíð sem þetta alla vikuna núna. Ég vona að borgarfulltrúar og borgarbúar eftir að nýta sér hana með börnunum í þeirra lífi eða einhverjum börnum. Allavega muni börn setja mark sitt á vikuna og ég held að það sé vel og ég held að við ættum að alltaf að minna okkur á það að hlusta meira á börn og gera meira af því sem gott fyrir þau því að þá verður heimurinn betri. En við ætlum núna að tala tillögu
samstarfsflokkana 17 ára ungmenni sem eru auðvitað ennþá börn, líta kannski fæst á sig sem börn, en eru það nú engu að síður og það eru auðvitað bara stutt í sumarið og sumarið dásamlegur tími. Þá frí í skólanum og ýmislegt að gera og mörg af börnunum sem verða 17 ára langar að hafa eitthvað bara spennandi fyrir stefni. Og það þannig að já, bara við höfum tryggt öllum 14, 15 og 16 ára börnum vinnuskólan, að þau fái pláss í vinnuskólan, en 17 ára börnin hafa verið svolítið þarna á milli og mörg þeirra auðvitað fá vinnu á vinnumarkaði og mér langar líka til þess að nýta þetta tækifæri til þess að hvetja bara atvinnulífið og vinnumarkaðinn til þess að taka vel á móti þessum krökkum sem að sækja þessum ungmennum sem eru mörg að taka síns fyrstu skref í atvinnulífinu af því það skiptir svo miklu máli hvernig við sem samfélag tökum á móti ungmennum og hvernig við sem samfélag einhvern veginn mætum þeim og sýnum þeim að við viljum ekki bara á þau hlusta heldur líka hjálpa þeim að stíga sín fyrstu skref og í rauninni bara það bara fyrsta viðmót og fyrsta vinnustað skiptir mjög miklu máli. Ég held að ef þið hugsið núna borgarfulltrúar til ykkar fyrstu vinnu og eitthvað fyrsta yfirmanns, þá muna það flestir, hvernig hann var og hvað gerðist, af því að þetta stórt skref að taka. Og auðvitað, þar koma sumardagurinn fyrsti, það árstími sem að færir okkur innblástur og gleði og það spenna í loftinu og mörg þeirra eru í framhaldsskóla og langar að gera eitthvað skemmtilegt. Þannig við ætlum að leggja þá tillögu núna hér fyrir borgarstjórn að það verði sköpuð núna til viðbótar við vinnuskólan 100 störf og þau verði þá víða í borgarkerfinu þannig að ungmennum, 17 ára ungmennum verði nú gefið tækifæri til þess að sækja þessi störf og við ætlum líka að leggja það til, hluti af tillögun okkar að 17 ára ungmenni í viðkvæmri stöðu fái góðan hluta þessara starfa. Ég held að það væri mjög ákjósanlegt að við myndum líka, og það hluta af tillögunni, síðan í framhaldinu hafa þetta í fastari skorðum þannig að við þurfum ekki að bregðast við á hverju vori, heldur að við vitum fyrirfram og starfsfólki okkar geti undirbúið. Það hefur reyndar verið þannig núna að við það var starfshópur sem kom með tillögur fyrir okkur, greindi hvað væri mikilvægt og skilaði okkur skýrslu sem að segir okkur það að það gríðarlega mikilvægt út frá mjög mörgum þáttum að við höfum þetta í föstum skorðum. Rannsóknir sýna að það að fá sumarstarf á þessum aldri hefur forvarnagildi, það stuðlar að auknum þroska og auknu sjálfstæði sem jú það sem að flest 17 ára ungmenni vilja, sjálfstæði frá foreldrum og finna að þau geti staðið á eigin fótum. Þau fá líka tækifæri til þess að mynda tengsl, þetta mikilvæg mótunar ár og þetta líka undirbyrðu fyrir þáttöku atvinnumarkaði í framtíðinni. Þannig að þarna sterkir þættir sem að við leggjum áherslu á. Það reynsla borgarinnar að það nú alls ekki öll 17 ára ungmenni sem sækja þetta gætu kannski verið einhver hluti ungmennina og við munum bara skoða það ef umsóknir eru mun fleiri en þessar 100. Í fyrra voru það milli 40 og 50 og einskorðaðar bara við börn í viðkvæmri stöðu, það þótti full lítið, þannig að við tökum þetta skref núna. Og ég held að þessi börn, það margborgar sig fyrir okkur að einhvern veginn styðja þau núna til sjálfstæðis því að það minnka líkurnar á að við þurfum að styðja þau seinna til sjálfstæðis og við hjálpum þeim á þessum, oft fyrsta ári í fyrstu vinnu. Við erum auðvitað áfram með þessi 1000 sumarstörf fyrir yngri hópinn, eins og ég sagði í rauninni áðan og þau í rauninni hafa líka skilað góðum árangri en það kannski aðeins annar bragur á þeim. Þessi störf eru meira hugsuð inn í starf borgarinnar. Mér langar að þakka fyrir þessa góðu skýrslu framtíðarfyrirkomulag sumarstarfa. Hún mjög gagnleg og góð og hvet alla borgarfulltrúa til að lesa hana mögulega aftur. Því að þar voru lagðar fram tillögur fyrirkomulag og kostnaðarmat á þessu. Þetta kostar okkur 100 milljónir króna á þessu ári með launum og launatengdum gjöldum
Við leggjum til og verkefnastjórum sem að sjálfsögðu eru mikilvægir. Við þurfum líka að tryggja þeim sem eru í viðkvæmri stöðu þann stuðning sem að þau þurfa til þess að stíga þessi skref og þar geta átt sér stað miklu sigrar og mikilvægir. Ég held að þetta þurfi kannski ekki mikið lengri umræðu. Ég veit að hér eru borgarfulltrúar sem að vilja standa með börnum og ungmennum í borginni, ekki bara á borgarmenningarhátíðartímum, heldur alltaf. Við munum ekki láta okkar eftir liggja og tryggja 17 ára ungmennum sem að vilja taka þátt í starfi borgarinnar tækifæri til þess í sumar. Og ég held að væri vel til fundið að borgin myndi núna svona auglýsa eftir líka hugmyndum frá ungmennunum hvað þau myndu vilja gera, hvað þau myndu vilja starfa við og mögulega eru þar líka einhverjar hugmyndir sem að leynast þarna úti hjá ungmennunum eitthvað, hvernig þau geta stutt hvort annað eða gert eitthvað mikilvægt inn í þeirra samfélag sem að við fullorðna fólki myndum ekki átt okkur á og því ætlum við ekki að leggja þetta fram eitthvað svona gríðarlega útvært, heldur líka að fela okkar frábæra starfsfólki að vinna þetta áfram með ungmennunum, allt til þess að styrkja borgina og standa betur með ungmennum og barnafjölskyldum í borgin okkar. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita ansvar, Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þessi tillaga alveg ágætt að mörgu leyti og bara jákvætt að fjölga störfum fyrir þennan aldurshóp. En ég velti því fyrir mér, kostnaðurinn áætlaður upp á 100 milljónir og þar af 1,6 milljón króna vegna ráðningar atvinnuráðgjafa. Maður hefði haldið að á vegum borgarinnar væri starfandi fjölmargir mannauðsráðgjafar og atvinnuráðgjafar og hvort að það hefði þá ekki verið skynsamlegra að nýta þetta fjármagn til þess að fjölga þá þessum störfum eitthvað aðeins meira en 100 störf. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar, svara þá ansvari Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég bara þakka borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur fyrir spurninguna. Það þótti mikilvægt að hafa eitt starfsmann sem sæi þessi 100 störf og tengdi við í rauninni vinnustæði borgarinnar. Þetta aðeins öðruvísi heldur en það sem atvinnuráðgjafarnir sem starfa í hinu húsinu. Þeir eru vissulega að tengja ungmennin við æskulýðs- og íþróttafélögin. Það eru líka störf þar fyrir yngri krakkana. En þetta væri þó sérstaklega fyrir 17 ára. En það alveg fullkomlega eðlilegt að skoða hversu hátt starfshlutfall það þarf að vera og ég bara skal taka það áfram og þakka borgarfulltrúanum fyrir ábendinguna. Það gæti líka verið, og eins og borgarfulltrúin kemur inn á, ástæða til þess að hafa störfin fleiri, en það kemur þá í ljós þegar búið að auglýsa ef áhugin það mikill og þá munum við bregðast við því og skoða tækifæri og möguleika til þess að skapa enn fleiri störf. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið að svara, ansvari veiti þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég þakka borgarstjóra fyrir svarið, en ég velti hins vegar fyrir mér hvort að það hafi ekki verið starfandi fyrir atvinnuráðgjafi því að við höfum verið að fjölga þessum störfum árlega og síðast í fyrra 50 og spurning hvort að þá atvinnuráðgjafi gæti þá ekki sinnt þessu starfi samhliða. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar öðru sinni, svara þá ansvari öðru sinni borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, þetta bara tímabundin ráðning og var það líka í fyrra, í rauninni bara ráðning utan þetta verkefni, þetta starf. Viðbótin en við skulum endilega bara meta hvernig til tekst og sjá hvernig við getum staðið á þessu til framtíðar og það vel líklegt ef við festum þetta í sessi að við getum einhvern veginn unni meira með þetta og jafnvel ættum við alltaf að vera að horfa á það að 17 ára unglingar sem eru til dæmis að detta út úr námi í framhaldsskóla, 17 ára unglingar sem eiga erfitt með að fóta sig, jafnvel 18, 19, 20, við tölum oft þennan nýthóp, ungt fólk sem ekki finnur sér stað. Kannski væri ástæða til þess að við bara festum þetta í sessi og værum alltaf að reyna að styðja þau betur. Og ég veit að Hitthúsið hefur verið að gera það, en borgin hefur kannski ekki sjálf
markvisst verið að finna störf sem henta þessum hópi, því að mjög mörg af störfum borgarinnar auðvitað krefast þess að maður sé eldri og lög og reglur gera mjög oft ráð fyrir því. Heiða Björg Hilmisdóttir borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Er andsvörum þá lokið undir þessari ræðu og næstur á dagskrá er Skúli Helgason borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Við ræðum hér mikilvæga tillögu að fjölga til muna þeim störfum sem verði í boði fyrir 17 til 18 ára ungmenni í Reykjavík í sumar með sérstaka áherslu á börn í viðkvæmri stöðu. Ég vil aðeins svona áður en að ég fer inn á tillöguna að fjalla kannski stóru myndina og heildarsamhengið. Við erum sannarlega á flóknum og krefjandi stað sem samfélag, ekki síst út af börnum sem þurfa á sérstökum stuðningi að halda. Ríkisstjórnin og samband íslenskra sveitarfélaga gerðu nýlega með sér afar mikilvægan samning börn með fjölþættan vanda sem að setur stuðning við þann viðkvæma hópi mun skýrari farveg en verið hefur eftir áralanga baráttu þarum. Það hefur verið eins og við öll þekkjum ágreiningur fjármögnun málaflokks barna með íslensku sem annað mál, þar sem þeim hefur á undanförnum árum verið kerfisbundið mismunað eftir búsetu. Vonandi leysist það mál með frumvarpi breytingar og reglum jöfnunarsjóð sem að lagt var fram á Alþingi núna í lok mars og felur meðal annars í sér að Reykjavíkurborg fái framlög vegna þeirra barna með íslensku sem annað mál, rétt eins og öll önnur sveitarfélög í landinu. En þar er mikilvægt að hafa í huga að meir en 8 af hverjum 10 börnum sem fylla þennan flokk eru í Reykjavík. Við höfum gengið í gegnum mikla breytingar frá einhverju einsleitasta samfélagi í Evrópu til fjölmenningarsamfélags þar sem að fólk af ólíkum uppruna byggir saman samfélagið og verkefni okkar er að treysta böndin milli fólks, ekki síst barna, óháð uppruna, félagslegri stöðu, búsetu eða efnahag forráðamanna. Það er margt jákvætt sem hefur gerst á undanförnum árum. Borgin reið að mörgu leyti á vaðið í því að tengja saman mismunandi svið þegar við settum á fót verkefni Betri borg fyrir börn í þéttu samstarfi velferðarsviðs og skóla- og frístundasviðs. Farsældarlögin voru sömuleiðis mjög góður grunnur fyrir meiri og markvissari stuðning við börn sem þurfa á honum að halda. Og almennur skilningur er á því sem betur fer að sá stuðningur þarf að koma inn snemma á lífsleiðinu og nokkur kostur er. Það rifjast upp þegar við vorum að móta hér menntastefnu Reykjavíkurborgar á árunum 2017 til 2018 þá var mjög sláandi að við Íslendingar vorum með okkar sértæka stuðning á allt öðrum stað en til dæmis frændur okkar Finnar sem að þá skuruðu fram úr í alþjóðlegum mælingum á skólastarfi. Þeir settu alla sína orku og fjármuni í að greina sértæka stuðningsstarfi barna í leikskóla eða yngsta stigi grunnskólans snemma, meðan hér á Íslandi var vaninn að gera lítið fyrstu árin en setja svo mestan stuðning á mið- og unglingastigi. Gallinn við það fyrirkomulag var auðvitað að vandinn var þá iðulega orðin miklu djúpstæðari og mun flóknari viðfangs heldur en ef brugðist hefði verið við snemma á skólagöngunni. En þrátt fyrir að margt gott hafi gerst, þá verður líka að viðurkennast að það er enn talsvert verk að vinna og vísbendingar þunga hluti og þyngri heldur en við höfum hort framan í undanfarin ár í aukinni áhættuhegðun ungmenna, hópamyndun sé meiri, alvarleg ofbeldismál eru tíðari og vímuefnaneysla virðist fara vaxandi þó hún sé ennþá talsvert minni en hjá samanburðarþjóðum samkvæmt þeim mælingum sem við höfum. Við þurfum því að standa vaktina fyrir velferð barna og unglinga í borginni og gera það með breiðri samstöðu við ríkið, önnur sveitarfélög, íþróttafélögin, lögreglu og starfsfólk miðstöðvanna í borginni að óglemdum börnunum sjálfum og ungmennunum sem að eins og við þekkjum vel hér í þessum sal hafa iðulega mjög margt fram að færa varandi lausnir og áherslur samanber árlegan fund okkar með Reykjavíkurráði ungmenna. Tillagan sem að hér er á ferðinni byggir eins og framkom í máli borgarstjóra ekki síst á skýrslu sem var tekin saman snemma á síðasta ári sumarstörf fyrir 17 ára ungmenni í viðkvæmri stöðu. Það var eins og fram hefur komið boðið alltaf 50 störf til þessa hóps í fyrra en niðurstaðan var svo að 30 til 40 nýttust. Þessi aldurshópur hefur síðan verið í, eins og framkomið máli borgarstjóra, í þrengri stöðu varandi sumarstörf þar sem að flest sumarstörfin í borginni eru annarkvort fyrir unglingastigi grunnskólana 13 til 16 ára eða þá 18 ára og eldri. Talið er að atvinnuleysi á þessum aldri geti haft keðjuverkandi áhrif og það hefur því án efa mikið forvarnagildi að bjóða 17 ára ungmennum tækifæri til atvinnusköpunar. Og
og við sjáum að rannsóknir sýna að það dregur meðal annars úr líkum á því að ungmenni leiðist út í frávikshegðun og vanvirkni. Núna stigið talsvert stærra skref með tillögunum að bjóða tvöfalt fleiri störf, 100 störf til þessa hóps sem vonandi verða fjölbreytt og á mörgum vinnustöðum borgarinnar. Nú gæti einhver spurt, hvað átt við með ungmennum í viðkvæmri stöðu og hvernig eru þau valin? Í fyrra var fyrirkomulagi þannig að velferðarsvið í samráði við barnavernd, miðstöð flóttafólks og miðstöðvarnar okkar í borginni tilnefndi unglingar sem til greina komu og var þá viðkvæmri stöðu gróflega flokkað í þrennt. Í fyrsta lagi ungmenni með margvíslegar greiningar sem hamlaði þeim í hefðbundinni atvinnuleit, í öðru lagi innflytjendur og flóttafólk sem að þekkja kannski illa hvernig best að fóta sig á íslenskum atvinnumarkaði og í þriðja lagi ungmenni frá brotnum heimilum þar sem sum hver eru einstæðingar. Þeir vinnustæðir sem tóku við ungmennum í fyrra voru meðal annars bókasöfn, leikskólar, íþróttafélög, samfélagshús eldri borgara, fjölskyldu- og húsdýragarðurinn, sundlaugar og vinnuskólins og nokkur dæmi séu nefnd. Fjölbreytni starfanna var því mikil. Við sjáum það líka í þeirri skýrslu sem að birt hefur verið að heilt yfir voru vinnustæðirnir sem fengu til sín ungmenni mjög jákvæð gagnvart verkefninu. Í langflestum tilvikum gekk vel með þau ungmenni sem að vinnustæðirnir fengu til sín. Upp til hópa stóðu ungmenni sig vel og í einhverjum tilvikum vildu stjórnendur einmitt ráða þessa einstaklinga aftur til sín á komandi sumri ef það væri í boði. Nú, í mínum huga engin spurning það að þetta verkefni brýnt. Það mjög mikilvægt til þess að stuðla aukinni virkni ungmenna í viðkvæmri stöðu þeirra vegna og samfélagsins alls. Gerum meira af þessu og byrjum undirbúningin ennþá fyrir næst svo að störfin nýtist örugglega sem skildi. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, mig langaði bara að þakka Skúla Helgasyni borgarfulltrúi fyrir sína ræðu og ég tek undir með honum. Ég held að sé mjög mikilvægt að við höldum áfram þessari verkferð og fjölgum þessum störfum og hef talað lengi fyrir því. En mig langaði að spyrja hvort það væri einhver áætlanir hvernig við sérstaklega ná til þessa nýthóps. Því ég veit að við hefum verið einhver samstarfi velferðarsvið áður en þetta hópur sem stendur oftast utan kerfisins. Þannig hvernig ætlum við, og kannski þetta ekki komið hreint, en ef það einhverju hugmyndur hvernig við ætlum að ná til þess hóp sem stendur utan kerfisins, ekki virkni og þjálfun og kannski ekki flaggaður ef sem árið komast hjá velferðarsviði eða skólafrístundasviði vegna þess að þeir eru komin inn í framhaldsskóla, mögulega flosna upp úr framhaldsskóla, hvernig við ætlum að ná til þessu hóp sem kannski sérstaklega markhópurinn hér, þótt að sé aðri hópar líka, en að því að við komum sérstaklega inn á þann hóp. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar. Svarar þá ansvari borgarfulltrúi Skúli Helgason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Takk kærlega fyrir þessa spurningu. Hún afar mikilvæg en hárrétt hjá borgarfulltrúanum að þetta kannski viðkvæmasti hópurinn af þeim sem við erum að tala sem ekki í vinnu eða skóla. Góðu heill ekki stór hópur en það gríðarlega mikilvægt að við náum til hans með öllum tiltækum ráðum. Mér vitanlega ekki komið neitt plan það hvernig við getum náð utan þennan hóp á þessum tímapunkti, en það sannarlega hluti af því sem þarf að gerast. Við þurfum að virkja bæði skólan okkar, miðstöðvarnar ekki síst, líka hitthúsið sem þetta hefur í þéttum tengslum við þennan aldurshóp og ber ábyrgð á vinnu með hann. Það rifjast upp þegar þessi mál voru til umræðu á sínum tíma og tengdust þá ekki bara því að ungmenni væru hvorki í vinnu né skóla heldur var verið að horfa til brottfallshópsins úr framhaldsskóla. Að þá eigum við reynslu reynda frá öðrum Evrópuþjóðum, nefni hollendinga sem dæmi sem að lögðu mjög mikla vinnu í maður og mann aðferðir, bara finna einstaklingana og targetera þá beint frekar en að horfa á tiltekna hópa. Takk. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Þá telst ansvörum lokið undir þessari ræðu og tekur næstu mál Guðný Maja Rýba, borgarfulltrúi. Forseti, ágætir borgarfulltrúar, mig langar að vekja athygli á mikilvægu verkefni sem snýr að atvinnuþátttöku ungmenna. Nánar tiltekið 17 ára ungmenna í viðkvæmri stöðu og falla oft á milli skips og bryggju í kerfinu. Oft standa þessi ungmenni frammi fyrir félagslegum eða fjárhagslegum áskorunum og þurfa sérstakan stuðning til að komast inn á vinnumarkaðinn og öðlast á reynslu og sjálfstjórn sem fylgir því. En þessi hópur þarf á okkur að halda. Við vitum öll hversu mótandi unglingsárin eru.
Tími þar sem við erum að finna okkur sjálf, móta framtíðina og læra að standa á eigin fótum. En hvað með þessi ungmenni í viðkvæmri stöðu, þau sem búa við félagslegar og fjárhagslegar hindranir, þau sem vantar stuðning, tækifæri og von? Fyrir þessi ungmenni getur eitt sumarstarf breytt öllu. Eins getur sumarstarf haft forvarnagildi, sumarstarf heldur ungmenni virkum, þau tilheyra og finna til ábyrgðar. Sumarstarf getur verið lykilþáttur í að koma í veg fyrir einangrun, brottfall úr skóla og bætt líðan þessara ungmenna. Sumarstarf er tækifæri til að læra, vaxa og finna tilgang. Við þekkjum flest þá ábyrgð þegar við fengum okkar fyrstu vinnu. Þetta var ekki bara fyrsta starfið eða fyrstu launin, heldur líka ábyrgð og sjálfstæði. Við tilheyrðum einhverjum. Þetta er okkur öll ungmenni rétt á að finna líka. Þau að finna þeim sem treystandi, þeim sem treyst til að mæta, sinna verkefnum og hluta á samfélaginu. Og fyrir þau sem hafa kannski sjaldan fengið slíkt tækifæri, getur það verið öflugasta gjöf lífsins. Við skulum ekki vanmeta áhrifin, sumarstarf getur kveikt neista. Hjálpa ungmennum að trúa sjálfan sig, hjálpa þeim að sjá þau geti látið drauma sína rætast, gefið innsýn í hvað framtíðin er upp á að bjóða, bara ef þau fá tækifæri til að taka þátt. Við verðum einfaldlega að segja, við sjáum þig, þú ert mikilvægur, við trúum á þig. Kæru borgarfulltrúar, við höfum öll hlutverk að gegna, sem foreldrar, kennarar, nágrannar, atvinnurekendur og pólitíkusar. Við getum öll skapað tækifæri. Við getum öll opnað dyr og ein slík opin dyr getur breytt heilli framtíð. Tökum höndum saman og tryggjum að ekki eitt ungmenni þurfi að horfa fram á sumar án tækifæra. Við skulum gera þetta saman fyrir þau og fyrir framtíðina. Með því að fjárfesta í framtíð ungmenna í viðkvæmri stöðu erum við ekki aðeins að styðja þau, heldur einnig að byggja upp sterkara og samheldara samfélag. Tryggjum þessi 100 störf, tryggjum þau til framtíðar og helst fleiri. Tryggjum að vanda sér til verka þessi ungmenni eiga það með sanni inni hjá okkur. Guðný Maja Rýpa, borgarfulltrúi, við lokið máli sínu og tekur þá næst til máls Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ég fagna þeirri tillögu sem liggur fyrir fundinum. Þetta er frábært skref og þetta skiptir mjög miklu máli í stóra samhenginu. Ég vil nota tækifæri og fara sem formaður umhverfis- og skipulagsráðs sem hefur með vinnuskólann að gera aðeins yfir stöðuna í vinnuskólanum. Og fyrst vil ég nefna spennandi breytingar sem við höfum unnið að fyrirkomulagi vinnuskólans en á árinu 2024 var unnið að heildarendurskoðun vinnuskólans. Og þar voru greind umbóta tækifæri á rekstri og starfsemi og til skemmri og lengri tíma litið. Og markmiðið var að umgjörðin sé af góðum gæðum, hvetjandi, nútímaleg og mæti þeim þörfum sem henni er sett fyrir að mæta. Í endurskoðuninni var unnið að breytingu á uppfærslu á vinnufyrirkomulagi unglinga, fyrirkomulagi verkefnaskila og almennri upplýsingagjöf. Ný starfsáætlun vinnuskólans var unnin og hún tekur á áherslum í samskiptum, viðhorfi til vinnu og markmiðasetningu í störfum. Þar líka farið yfir verkefni vinnuskólans út frá þörfum hverfanna og aðkomu nemenda að forgangsröðun verkefnina. Og þar hefur lýðræði og jákvæð vinnumenning verið höfð í hávegum og markmiði barnasáttmála sömuleiðis, af því að það er miklu meira hvetjandi að vinna ef að þú veist hvers vegna þú ert að gera verkefnin og þú kemur að forgangsröðuninni. Þannig að það er mjög margt spennandi sem að hefur verið í gangi í vinnuskólanum og mjög mikilvægar breytingar. Starfslýsingar leiðbeinenda voru sömuleiðis uppfærðar og sérstaklega í ljósi nýra áhersla, verkefnalistar uppfærðir með hliðsjón af ólíkum þörfum í borgarhlutum og nýtt skráningarkerfi var tekið í gagni til að auka þjónustu og upplýsingaflæði til foreldra og nemenda. Fræðsla til bæði nemenda og leiðbeinenda var endurskipulögð og uppfærð og það var verið að auka vinnutengda fræðslu með svona lýðræðislegum aðferðum. Og það var lögð mikil áhersla á fræðsluhlutverk leiðbeinenda út frá mismunandi þörfum, mismunandi aldurshópa og verkefnum hvers aldurshóps fyrir sig. Og það var lögð áhersla á að í starfsáætlun væri svona vinnumiðuð fræðsla og að það væri verið að nýta þekkingu og þá djúpstæðu þekkingu sem liggur fyrir innan borgarinnar á mismunandi sviðum, allt frá praktískri þekkingu og umhverfis- og skipulagssvæði svona verklega færni, öryggisbeitingu og líkamsbeitingu og svo umgjörð störf almennt,
en líka þekkingu út frá menntun, miðlun og sálfræði unglingsárana og hópefli sem liggur meira í skólum og frístundaheimilum og félagsmiðstöðum. Þannig að það mjög margt jákvætt sem hefur verið í gangi og svo eitt sem varðar aðra samstarfsaðilana borgarinnar hefur líka verið á dagskrá sem að skýra og bæta bara samstarfi almennt við skóla, leikskóla, félagsmiðstöðvar, íþróttafélög, skáta og félagasamtök. Og svo þetta með að nemendur finni fyrir því að það séu mismunandi áherslur á hverju ári, það sé ekki alltaf sama, sé breytt, séu uppfærð verkefni og það taki mið á því að þú ert að færast á milli bekkja og færnin og getan og verkefnin verða að taka mið á því af færni og getu. Þannig að það mjög margt spennandi sem hefur í gangi. En staðan í dag hefur verið svo að heildarfjöldi nemenda í vinnuskólanum á árinu 2024 voru 3.387 nemendur og af nemendum í 10. bekk voru 835 í vinnuskólum af 649, í 9. bekk voru það 1263 af 1733 nemendum í heildina og í 8. bekk 1289 af 698. Sem að þýðir að þáttakan hefur verið mjög góð, eða 66,7% á árinu 2024 og það frábær árangur og sýnir mikinn áhuga á vinnuskólanum almennt. Heildarfjöldi vinnustunda var svo 239.475 stundir, þannig að það verið að gera mikið í vinnuskólanum. Svo hefur verið ákveðin launahækkun vegna nýra kjarasamninga. Í apríl 2024 voru laun nemenda vinnuskólans fest við launaflokk 217 og launin hækkuð í þessu samhengi. Og þetta grunnlaunaflokkur í kjarasamningi samhengis við Reykjavíkurborgar. Og nemendur í 8. bekk fá þannig greitt 30% þessum launaflokki, nemendur í 9. bekk 40% og nemendur í 10. bekk 50% af launaflokki 217. Og út frá þessari samþykkt hækka laun nemenda sumari 2025 þannig að tímakaup í 8. bekk hækkar úr 767 krónum í 833 krónur, tímakaup í 9. bekk hækkar þá úr 1022 krónum í 1110 krónur, tímakaup í 10. bekk hækkar sömuleiðis úr 1278 krónum í 1388 krónur. Þannig að það nú hið besta mál. Ber svo að nefna að lagt upp með að fyrirkomulag vinnutíma breytist með styttingu vinnuvikunnar í 36 stundir meðal annars. Og fyrirkomulagi árinu 2024 var eins og liggur hér fyrir að 9. til 10. bekkur vann í 7 klukkustundir á degi hverjum og 8. bekkur helmingin af því eða 3,5 stundir. Vinnutími leiðbeinenda var svo 8 stundir og þetta þetta að breytast á þann hátt að vinnutími leiðbeinenda þarna aðeins að styttast og vinnutími nemenda sömuleiðis í takt við þetta örlítið. Og það hins vegar verið að skoða aðeins hvort það sé svigrúm til þess að hefja vinnudaginn aðeins síðar hjá þessum nemendum og það sérstaklega í 9. og 10. bekk sem þetta lengst yfir daginn og kannski mesta svigrúmið að hliðra það til. Og það tengist auðvitað bara þeirri breytingu sem við höfum verið að gera í skólanum og svefnrannsókn sem sýndi fram á það ef við hefjum vinnudaginn og skóladaginn síðar að þá skilar það sér í meiri svefni fyrir ungmennin og á sumrin þegar mikil birta þá getur þetta skipt miklu máli fyrir ungmennin. Þannig að mér fannst full ástæða til að skoða þetta svigrúm, hvort það sé hægt að hafa þetta örlítið seinna þá kannski í kringum 9 leytið í staðinn fyrir korter í 9. Og það þá breyting hálftíma frá því í fyrra og það væri bara frábært. Launakostnaður vegna nemenda, þá það þannig að heildarlaunakostnaður á árinu 2024 var þá rétt tæplega 300 milljónir og áætlaður launakostnaður á árinu 2025 aðeins meira 308 milljónir það bil. Og ef við samþykkjum þessa tillögu sem ég vonum við gerum þá viðbótin 55 milljónir. En mér skilst svo að þetta sé eitthvað sem við getum skoða þá í samhengi mismunandi svið þannig að það auðvitað spurning hvar kostnaðurinn fellur.
Ég veit hins vegar að það hefur verið alls konar umræð það með 17 ára hópinn, með 8. bekkin og hvar svigrúmið eigi að vera og hvaða hópi eigum að vera að leggja mesta áherslu á. Það eru auðvitað þannig að það er mjög krefjandi fyrir 17 ára hópinn að fá tækifæri til þess að fá störf, en það skiptir hann hóp mjög miklu máli. Þannig að þetta er auðvitað eitthvað sem við getum rætt í sambandi við annað framboð sem er að verkefnum og námskeiðum og öðru á sumrin. Hvort að meiri áhersla, ennþá meiri áhersla á 17 ára hópinn væri næsta skref. En að bjóða upp á 100 störf eru auðvitað risamál og mikil breyting frá því sem að fyrr og skiptir miklu máli þegar kemur að forvörnum og að taka betur utan ungmennin í borginni. Þannig að ég fagna henni og mig langar líka til þess að þakka starfsfólki í vinnuskólanum fyrir mikinn metnað og eldmóð fyrir verkefnum og fyrir gott utanumhald þessar miklu breytingar sem við höfum verið að gangi í gegnum sem hafa tekist frábærlega. Takk. Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Mér líst nú bara ágætlega á þessa tillögu í sjálfu sér sem liggur hér fyrir að hugað ungmennum okkar og skapa fleiri störf fyrir þau. Ungmenni hafa lengi skilað mikilvægu starfi fyrir borgina og það má sjá þess merki mjög víða, til dæmis í Heiðmörk og uppheiðum Hólmsheiði og víðar. Nú, mér skilst að áður þá hafi unglingarnir gengið í fleiri störf en þeir gera núna. Það var að tala unglingavinnuna eða vinnuskólan. Það var að tala aldurshópinn kannski 13 til 16 ára og síðan tók við fyrir þá sem vildu og fengu störf, svokölluð bæjarvinna. Þetta var kölluð bæjarvinnan sem var frá 16 til 17 ára. Ég átti mig ekki alveg á breytingunni. Nú er talað á vinnuskólanum sem fyrir alltaf 16 ára, en ég held að bæjarvinna var áður þá 16-17 ára, svona eins og ég man hana. Og mér hefur verið sagt að þá hafi verið gengið í alls konar störf sem hafi komið mjög vel út fyrir borgina. Sum þessara starfa séu núna boðin út og til verktaka og hafi þá kostnaður við þessi störf þá aukist mjög mikið, þannig að það geti verið sparnaður hugmynd að skoða betur að þessi hópur taka sér fleiri verkefni en áður, eins og var hér áður fyrr. Nú, og það fer bara vel á því eins og var gert og að það var ekki beinlínis hluti af sjálfri tillögunni að fjalla hér unglingavinnuna eða vinnuskóla Reykjavíkur. Það er hérna í greinargerð með tillögunni fjallað það að 14, 15 og 16 ára séu tryggð vinna í vinnuskóla Reykjavíkur. Nú, borgarstjóri fór hér vel yfir það að það var mjög stórt skref fyrir unglingana að fara í vinnu. Það er þetta stórt skref að fara í vinnuskólan, en það er líka stórt skref að fara síðan yfir í þessa bæjarvinnu eða fyrir þessa 17 ára unglinga. Þetta er fyrsta starfsendla mjög margra og hún skiptir máli. Borgarstjóri sagði hér réttilega hér mótunarár. Þetta býr unglingana undir framtíðina og þetta verið hluta því að standa með börnum og unglingum. Nú, Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi fór einnig yfir þessi mál, aðallega málefni vinnuskólans, og get tekið undir margt af því sem þar kom fram, að það sé mikilvægt að virkja unglingana með þessum hætti, hvort sem það er bæjarvinnan eða vinnuskólinn. En þegar við ræðum vinnuskólan og borgarfulltrúi sagði að það hefði margt tekist frábærlega, það hefði verið farið í sérstaka umbóta vinnu í vinnuskólanum og þar hefði verið mörg umbóta tækifæri þar falist sem menn ekki koma auga á áður og þetta tekist frábærlega. Þá er ég að segja bara, mér finnst merkilegt að þetta orð skuli vera notað, það hafi tekist frábærlega vegna þess að ein stærsta breytingin sem gerð var í vinnuskólanum núna á kjörtímabilinu var það að kjör unglinga
voru þar ítrekkuð skert. Það var alltaf þannig hér áður að laun unglinga í vinnuskólanum, þau hækkuðu á hverju ári miðað við fyrra ár og það voru yfirleitt bara miðað við þær prósentuhækkanir sem tíðkuðust á vinnumarkaði, það vantarlega launavísitalan. Og það var í sjálfu sér bent á það að þarna hefði á ákveðnum tíma orðið til ákveðin skekkja vegna þess að þegar að við miðum alltaf við prósentuhækkanir og til langs tíma þá koma lágu launin alltaf verð út heldur en háu launin. Það segir sér sjálft að maður sem með 1 milljón á mánuði og fær 10% hækkun, hann fær þá 100.000 króna launahækkun, en maður sem með 100.000 krónur á mánuði, hann fær bara 10.000 króna hækkun. Og með tíð og tíma, það er áhrif prósentuhækkana, svo margótt tilfellaði, með tíð og tíma þá eykst bilið á milli hinna láglaunuðu og hinna hálaunuðu og það held ég og það gerðist tímalaust í vinnuskólanum að launin, það var ákveðið launabil sem var ekkert leiðrétt og alveg ástæða til að leiðrétta það. En árið 2022 þá hækkuðu laun unglingana í vinnuskóla Reykjavíkur með hefðbundnum hætti en þáverandi vinstri meirihluti tók síðan þá ákvörðun sumarið 2023 að frysta launin, hafa óbreytt laun á milli ára. Þetta var sérstök ákvörðun og þessi launafrysting hafði auðvitað verulega kjaraskerðingu för með sér fyrir unglingana því að þarna var verðbólgan komin af stað. Nú, við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins reyndum að koma í veg fyrir þessa kjaraskerðingu með því að leggja ítrekað til í umhverfis- og skipulagsráði og borgarstjórn og að tímalaun unglinga í vinnuskólanum myndu hækka sumarið 2023 í samræmi við launavísitölu. Þessar tillögur okkar voru hins vegar ýmist svæfðar eða felldar og það var með þess að komið í veg fyrir að þessi mál eru rædd hér í borgarstjórn með fundatæknilegu ofbeldi og tillögunni var skotið til borgarráðs þar sem hún var tekin til afgreiðslu og felld 13. júlí þarna 23 með atkvæðum meirihlutans. Nú, reykvískir unglingar voru auðvitað óánægðir með þessa kjaraskerðingu eins og gefur að skilja og við munum kannski eftir því þegar við héldum fund með Reykjavíkurráði ungmenna þá var þetta aðalmáli sem þeir tóku upp á fundi sínum með borgarstjórn í febrúar 2024. Unglingarnir lögðu til að launin yrðu hækkuð þá síðastu sumar 2024 í samræmi við breytingar á launavísitölu frá því að hækkunin var gerð 2022. Þannig yrði sem sagt leiðrétt þessi skerðing sem átti í stað 2023. Nota leiðréttingu því að leiðrétting mjög mikið í tísku núna þegar kemur að því að hækka eitthvað en að sjálfsögðu var þetta leiðrétting þegar maður hlunnfer svona hóp eins og var gert í vinnuskólanum 23 þá ber að sjálfsögðu að leiðrétta það. Nú, en þessum tillögum okkar var vísað fram og aftur og þær voru felldar eða sæðar og við Sjálfstæðismenn lögðum til að síðasta sumar 2024 þá yrði launin leiðrétt í samræmi við launaskerðinguna í samræmi við launavísitölu frá síðustu breytingu sem var 2022 eins og Reykjavíkurráð ungmenna fór fram á. Nú, það var hugur meirihlutans stóð ekki til þess. Meirihlutin ákvað að festa þessa launaskerðingu gagnvart unglingunum í sessi. Þarna var launaskerðing gagnvart yngstu starfsmönnum borgarinnar sem ekki einu sinni í verkalýðsfélagi geti ekki borið hönd fyrir hausinn þannig. Þetta fest í sessi. Og þess vegna alltaf því það grátbroslegt að heyra síðan borgarstjóra og borgarfulltrúar meirihlutans koma upp og segja að það skiptir miklu máli að gera vel við unglinga, standa með þeim og þarna hafi verið umbótatækifæri. Helsta umbótatækifæri meirihlutans var að frysta launin þeirra og skerða kjör þessa hóps. Grátbroslegt að heyra síðan sama fólk koma hingað og segja að þau vilji standa með unglingum, standa með þeim þegar við gátum ekki einu sinni látið þið hafa sömu kjarabætur og aðrir hefur fengið. Nú, og tek undir það sem var sagt, unglingavinnan fyrsta reynsla þúsunda unglinga í Reykjavík vinnumarkaði. Og með slíkri kjaraskerðingu þá voru náttúrulega unglingunum sendar kaldar kveðjur, mikilvægu vinnuframlagi þeirra sýnd óvirðing og borgin þannig eða meirihlutinn notfærir sér það að þessi viðkvæmur hópur hafði ekki formulegan samningsrétt. Nú auðvitað færi best á því núna að leiðrétta þessi laun í samræmi við launavísitölu frá 2022 og hnekkja þannig skerðingunni í stað þess að festa skerðinguna frá 2023 í sessi færi auðvitað best á því
að leiðrétta hana og færa hana tilbaka. Ég veit þó ekki hvort það verður gert, en það verður þó fróðlegt að heyra, nú nýr meirihluti, það eru mestuleyti sömu flokkarnir, en það eru til dæmis komnir í meirihlutan, það hafa gengið til liðs við þennan nýja meirihluta, fulltrúar Flokks fólksins sem voru alveg, sem tóku eins og sjálfstæðismenn harða afstöðu gegn þessari kjaraskerðingu, einnig fulltrúar Sósíalistaflokks Íslands sem segjast alltaf bera hag smælingjana fyrir brjósti. Og það væri bara athyglisvert að heyra frá fulltrúum þessara flokka hér hvort að þeir séu ekki ennþá sömu skoðunar og hvort það sé ekki rétt að nota þetta tækifæri til þess að taka tilbaka kjaraskerðinguna frá 2023 gagnvart unglingunum og leiðrétta þetta atriði. Hjartar Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar. Veitir andsvar Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Forseti, ég þarf kannski bara að gera athugasemd við það að þetta séu mestmegnis sömu flokkar og í síðasta meirihluta. Ég kannast ekki betur við það kannast ekki við annað en að úr síðasta meirihluta séu 2 af 4 flokkum í þessum meirihluta og þar mætti telja Framsókn og Viðreisn sem eru kannski svona, hvað segjum við, þeir flokkar sem eru kannski spenntasti fyrir því að passa vel upp á veskið af þeim sem voru þar. Svo eru það eru búin að bætast við 3 flokkar sem voru ekki í síðasta meirihluta, þannig að ég geri athugasemd við það orðalag að þetta séu mestmegnis sömu flokkar á í síðasta meirihluta. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svar það ansvari Hjartar Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka Alexandru Briem, borgarfulltrúa, fyrir ansvarið. Ekki ætla ég að gera lítið úr því að þessi meirihluti sé öðruvísi samansettur heldur en síðasti meirihluti og þá myndi sé að þess þá heldur væri ástæða fyrir borgarfulltrúa í nýju meirihluta að byrja með hreint borð, líta á svona atriði með opnum huga og leiðrétta slíka kjaraskerðingu ef það á við. En það sem ég hafði svona kannski mest í huga þegar ég sagði þetta verið svipaðir flokkar var að ef maður skoða hlutföllin, þá Samfylkingin er með 5 borgarfulltrúa og Píratar með 3, þannig að ef við skoðum hlutföllin þá eru stærstu flokkarnir í meirihlutanum ennþá hinir sömu, en ekki ætla ég að gera lítið úr því að það séu aðrir komnir að borðinu. Hjartar Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Veitir það ansvar Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, í ræðu minni fór ég yfir hækkun launa í vinnuskólanum vegna þess að það var tekin svo ákvörðun í fyrra einmitt á fundi umhverfis- og skipulagsráðs 10. apríl og svo í kjölfari borgarráði að hækka laun nemenda vinnuskólans og að þau yrðu fest við launaflokk 217 sem er grunnlaunaflokkur einmitt svo að laun vinnuskóla njóti alltaf sömu hækkana og önnur laun hjá okkur. Sömuleiðis á sama tíma var verið að ákveða að hækka tímakaup 7,9% sem var mjög rífleg hækkun. Þannig að ég veit ekki alveg hvað borgarfulltrúin á við. Það var verið að hækka mjög ríflega á þessum tímapunkti. Þetta var líka ákveða að festa þetta við þennan launaflokk sem að tryggir einmitt að við þurfum ekki að taka þessa ákvörðun hverju ári að hækka. Það væri bara mjög fróðlegt að sjá upphæðirnar hjá okkur í samanburði við önnur sveitarfélög. Getur bara vel verið að við séum bara komin vel fram úr öðrum á þessum tímapunkti. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Veitir þá ansvar öðru sinni Hjartar Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka fyrir ansvarið. Get svo sem tekið undir það að það sé ágætt að þetta hafi verið fest við launaflokk, því þá verður erfiðara fyrir meirihlutann og nánast kannski þá ekki hægt fyrir meirihlutann hverju sinni að lækka launin eða koma fram með slíka kjaraskerðingu eins og meirihlutin gerði hér, vinstri meirihlutin gerði hérna sumarið 2023. En það breytir ekki því, þátt er þetta verið gert í fyrra sem er kannski ágætt mál. Það breytir hins vegar ekki þessari svívirðilegu kjaraskerðingu sem unglingarnir urðu fyrir af hendi meirihluta borgarstjórnar árið 2023. Hún hefur ekki ennþá verið leiðrétt þrátt fyrir að það hafi komið breyting í fyrra. Og ég skoðaði það í fyrra hvernig launin var á höfuðborgarsvæðinu og þá var Reykjavíkurborg að borga sínum unglingum mun lægri laun heldur en önnur sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu. En annars vil ég hvetja fulltrúa Sósíalista og Flokks fólksins sem
að upplýsa afstöðu sína til þessara kjaraskerðingar sem hefur ekki ennþá verið leiðrétt. Kjartan Magnússon borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, auðvitað verðugt að draga saman hvernig við stöndum í samanburði önnur sveitarfélög og ég vil gjarna gera það. Mér skilst bara að við séum hvað fyrst út núna með okkar launahækkanir í sumar, þannig að við fögnum því að við séum snemma úti í ár og af því að það líka bara fyrir hvernig þetta verður með þennan launaflokk. Og eins og ég segi og ítreka að við tókum þarna ákvörðun ákveðnar ríflegar hækkanir í fyrra einmitt út af því að það hafði ekki verið hækkað og þannig að við erum búin að leiðrétta þetta og við erum búin að gera betur, við erum búin að tryggja þetta til framtíðar, við erum búin að ákveða til framtíðar verða hækkanir. Þannig að það er mjög gott mál en við skulum endilega fara bara enn betur yfir þetta, ég fagna því. Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svarar þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, borgarfulltrúar, ég vil bara ítreka það að þetta hefur ekkert, kjaraskerðingin frá 2023 hefur ekkert verið leiðrétt. Þráttur þessa hækkun í fyrra sem var svona í samræmi bara við aðrar hækkanir hér á höfuðborgarsvæðinu hjá vinnuskólanum þar, þá hefur kjaraskerðingin, þessi svívirðilega kjaraskerðing frá 2023, hún hefur ekki ennþá verið leiðrétt og þráttur þessa hækkun í fyrra þá voru launin lægri en í önnur sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu, flestum að minnsta kosti og þannig að það er ekkert að taka undir það að ef við skoðum bara launaþróunina frá 2022 að þetta hafi verið eitthvað ríflegt og þaðan af sínur leiðrétt. Þessi kjaraskerðing 2023 er bara því miður staðreynd. Kjartan Magnússon borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni og eru þá ekki fleiri ansvör undir þessar ræðu og næstur á mælendaskrá er Þorvaldur Daníelsson borgarfulltrúi. Forseti, ég var ekki búin að plana að koma upp í ræðu í dag en mér langar að gera það. Mér langar að fagna framkominni tillögu fjölgun sumarstarfa fyrir 17 ára ungmenni borginni og þakka borgarfulltrúunum og borgarstjóra fyrir þeirra ræður áðan. Það er einhvern veginn þannig að það er búið að nefna núna þennan nýthóp og það er mjög mikilvægt að til hans sé hort og mér langar kannski að vekja máls á því líka að það eru fleiri málaflokkar sem við getum öll í sameiningu í borginni hjálpast að við að stækka og útvíkka. Það er ekki bara þessi sumarstörf. Það eru líka málaflokkar eins og starfstengt nám, þar sem við þurfum að horfa til þess að það eru bara breytingar í farvatninu og við þurfum að horfa til þess að grunnskólanemar til dæmis þurfa að komast út á vinnumarkaðinn með náminu sínu að þau þola illa við inn í skólastofum og svo framvegis. Þannig að mér langar bara svona vekja máls á því að þetta er alls konar. Sá hópur sem hefur verið að fara í starfstengta námið hefur svo oftar en ekki, jafnvel, að því það hefur ekki verið haldið nógu vel utan það kannski á endanum, ekki nógu mikil eftirfylgni, farið að tilheyra þeim hópi sem hér hefur verið umræða sem er nýthópurinn. En við munum að sjálfsögðu samþykkja þessa tillögu, þetta er góð tillaga, en eins og Alexandra Brím, borgarfulltrúi, minntist á í sinni ræðu, þá erum við kannski einmitt partur af þeim flokkum sem vilja halda fast veskið og mér langar þess að hvetja fólk bara til þess að hagræða vel fyrir þessu. Það er búið að gera fjárhagsáætlun, ég veit ekki til þess að sé inn á henni, en endilega ekki klúðra því og það væri gaman að heyra hvaðan þetta ætti að koma, það væri áhugavert, en við að sjálfsögðu styðjum þetta góða mál og ég hvet okkur til þess að hafa augun opin og hjartað og hvort að störfum verða 100, 150 eða 200 sé ekki að skipta öllu máli svo lengi sem við náum utan þennan hóp sem þarna ræðir. Já, ég held ég láti það duga að sinni. Má kannski benda á og þó að því að Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi minntist á það áðan að það væri nóg af atvinnuráðgjöfum, mannauðsstjórum og svo framvegis út allt að ég hef ekkert nema góða reynslu af þeim atvinnuráðgjöfum sem starfa í hinu húsinu og vil benda ykkur á sem í meirihlutanum og að fara að fjalla þessu mál að heyra kannski þeim hljóði því þau eru líka í tengslum við þá krakka sem standa kannski höllustum fæti. Þannig að endilega notum það sem við eigum til og reynum að nota þá fjármagnið frekar til þess að greiða þessum krakkum mannsæmandi laun. Takk.
Þorvaldur Daníelsson, borgarfulltrúi, við lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá er Magna Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarstjórn, mig langaði að koma hérna upp stuttlega til þess að taka undir þessa tillögu. Mér finnst það frábært að við sem að byggja ofan í því sem var gert í fyrra og gekk vel. Við höfum verið eftirbátar annarra sveitarfélaga þegar kemur að sumarstörfum fyrir 17 ára og það er eitthvað sem ég hef talað í síðasta meirihluta og talið rétt að við bætum úr því. Þannig ég bara fagna því að við sem að taka þetta skref núna fram á við. En við mættum einnig horfa til þess að fjölga öðrum störfum fyrir ungt fólk, til dæmis skapandi sumarstörfum. Við erum líka eftirbátar þegar kemur að þeim störfum, sérstaklega hvað var okkar nágranna sveitarfélög. Við erum til dæmis, ef ég man rétt, með færri störf í þessu skapandi sumarstörfum heldur en Kópavogur og skapandi sumarstörf bjóð upp á störf fyrir ungt fólk í skapandi greinum sem er ekki á hverju strái fyrir ungt fólk og erfitt að komast að og skapa list og byrja þetta fyrir að vera listamaður. Þannig að það er frábært að við getum komið með meira afli þar inn. En líka þá eru skapandi sumarstörf eitthvað sem gleður okkur og gerst í borgarina alla borg og veit okkar gefa borginni okkar líf sem er mikilvægt. Þannig að það er eitthvað sem kannski hvet meirihlutann til þess að huga að líka í þessu samhengi. En að því að við erum að tala sumarstörf sem eru einkum fyrir börn í viðkvæmari stöðu og ungmenni, ekki virkni og þjálfun, þá finnst mér bara rétt að við horfum líka á það hvernig við ætlum að ná til þessa hóps. Og ég veit að það hefur verið samstarf við velferðarsvið þennan hóp og hvernig við náum til hans, en við erum með hóp sem stendur utan kerfis, það er ekki virkni og ekki þjálfun. Og kerfi okkar mögulega veit ekki af. Þannig að það er eitthvað sem við þurfum að skoða hvernig við ætlum að fjölga úrræðum fyrir hann hóp, fjölga leiðum til þess að ná til hans og halda betur hann. Og ég veit að eins og borgarfulltrúinn Skúli Þór Helgason kom inn á áðan að við eigum fordæmi í öðrum sveitarfélögum og öðrum löndum, en kannski ættum við að fara og horfa til þeirra. Og ég veit að Grindavíkurbær á sínu tíma náðu miklum árangri með því að gera samkomulag við foreldra að geta fylgt börnunum eftir sem eru takt við farsældarlöggjöfina okkar og það er eitthvað sem við ættum kannski að horfa til að nýta farsældarlöggjöfina betur þannig við getum fylgt betur börnunum okkar upp í framhaldsskóla og átti betur samskiptum við framhaldsskólana framtíð þessara barna og gripið inn í þegar þau og ef þau flosna upp úr framhaldsskóla. En sumarstörf er svo sannarlega eitt úrræði og ein leið til þess að halda utan þennan hóp, þannig að ég fagna því. En svo langar mér líka að hvetja meirihlutann til þess að leggja fram þá skýrslu og stefnu sem var búin til varðar hitthúsið og kláraðist í fyrra ef ég man rétt og liggur fyrir að það er ýmsar tillögur þar sem var rétt að nýta fyrir þennan hóp og fyrir ungmenni í borginni sem ég tel mjög mikilvægt. Því ég held að við séum ekki að gera nóg fyrir ungt fólk í borginni, við erum ekki að grípa það nægilega vel, við erum ekki með nógu aðgengilega þjónustu sem er svona, ef ég má sletta með leyfi forseti, droppin þjónusta sem að fólk getur bara mætt eins og félagsmiðstöðvum í grunnskóla. Okkur vantar þetta fyrir þannig aldurshóp 16 til 25 ára eða 16 til 30 ára og með því að þegar við færðum hitthúsið upp í Elliðaárdal þá töpum við því svolítið. Þannig að það er eitthvað sem við þurfum að huga að. En svo langar mig að taka undir með Kjartani Magnússoni borgarfulltrúa. Það er mjög mikilvægt að við séum að borga einstaklingum sem að vinna í sumarstarfi hjá borginni sanngjörn kjör fyrir sitt starf og við höfum líka verið eftirbáta þar. Auðvitað getum við ekki gert allt í einu en þetta er eitthvað sem við verðum að huga að við séum að greiða sanngjarnt kjör og sérstaklega fyrir unga fólki okkar að við séum að kenna þeim á vinnumarkaðinn og það sé eðlilegt að vera fá sanngjarnt kjör og þetta er hópur sem er ekki í samningsstöðu sín kjör. Þannig að allavega held ég að þau sé ekki einhver svona stéttarfélagi fyrirfram, þetta eru börn sem eru kannski 14 ára. Þannig að við þurfum að huga því hvernig við ætlum að tryggja þau að þau sé með sanngjarna stöðu þegar kemur að kjörum. En að lokum vil ég bara þakka fyrir þessa tillögu og hvet meirihlutann áfram til góðra verka þegar það kemur að þessum málflokki og er tilbúin að leggja mín lóð á vogarskólarnar í þessum málflokki. Magna Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, við lokið máli sínu. Borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir hefur óskað eftir að veita ansvar. Já, forseti ágæta borgarstjórn.
þar sem að umræðan hefur kannski aðeins þróast og mögulega vegna þess að ég nefndi NEET-hópinn í minni ræðu og borgarstjórn veit að það hópur sem ég hef haft mikinn áhuga á að við mætum betur. Þá vildi ég bara upplýsa borgarstjórn það að á fundi velferðarráðs í desember 2023 þá var lagður fram minnisblað þennan hóp og áætlanir okkar að mæta honum enn betur. Reykjavíkurborg er auðvitað að gera fjölmargt til þess að mæta þessum hóp. Við erum auðvitað með grettistak og sérstaka atvinnumiðlun fyrir ungt fólk og ýmislegt en engu að síður þá má reikna með að 6% ungmenna á þessum aldri tilheyri hópnum og það þarf að gera meira. Niðurlag erindisbréfsins að þegar að skýrsla hitt húsið kemur og þegar að virkniskýrslan væri lögð fram þá myndi vera skipaður hópur sem myndi taka þetta áfram. Við erum hins vegar að undirbúa tillögu NEET-hópinn sérstaklega og skoða þessi gögn og annað. Ég ætlaði nú að hrósa fyrrverandi ríkisstjórn fyrir að setja á fót endurhæfingarúrræði fyrir NEET-hópinn en ég sleppi því og þakka fyrir. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið við að veita ansvar og svarar þá ansvari borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég ætlaði bara að þakka borgarstjóra fyrir að koma með þessa punkta áfram. Ég held að við séum skoðanarsystur að því þegar kemur þessum hóp og höfum rætt það og hérna ég bara hvet okkur öll til þess að vinna saman að því að ná utan um hóp. Það skiptir svo miklu máli að við séum samstiga þverpólitískt þegar kemur að því að ná utan um þann hóp og hann detti ekki á milli skips og bryggju því að við viljum auðvitað öll að þessi ungmenni séu þátttakendur í okkar samfélagi og standi ekki utan kerfis. Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að svara ansvari, veitir þá ansvar öðru sinni borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég bara fagna því og ég tek undir það. Ég held að þetta sé hópur sem við öll viljum mæta betur og eins og ég segi fyrir ríkisstjórn tók utan um hann að ákveðnu leyti með þessu endurhæfingarúrræði sem ég held að hafa verið mjög mikilvægt. Við erum auðvitað að mæta þessum hóp sem kemur til okkar en það færi kannski bara vel á því að borgarstjórn myndi undirbúa sameiginlega tillögu einhverjar aðgerðir sem Reykjavíkurborg geti farið í til þess að grípa þessi ungmenni betur, mögulega bara í samstarfi við atvinnulífið og framhaldsskólana. Af því að þarna eru hópur og þarna eru börn sem að eiga skili tækifæri til þess að láta til sín taka í samfélaginu og það skiptir okkur öll máli að þau fái það tækifæri. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Tekur þá næst til máls Líf Magníudóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn, þetta auðvitað framfaraskref vegna þess að þessi ungmenni 17 ára, þau hafa dálítið fallið milli skips og bryggju og nú erum við dálítið að færa þau aftur upp á hafnarkantinn með þessu og ætlum að halda áfram. Þetta er mikilvægt mál. Við Vinstri græn við höfum lagt til tillögu meðal annars í borgarstjórn einmitt þetta. Látið okkur málin varða og mér langaði aðeins að koma hingað upp til þess að greina frá því að í minni tíð sem formaður umhverfis- og heilbrigðisráðs að þá var unnin mikil vinna við það einmitt að hækka laun nemenda í vinnuskólanum og þá höfðu þau ekki tekið hækkunum svo árumskipti. Þannig að 2021 þá lágu fyrir tillögur fyrir borgarstjórn einmitt að leiðrétta laun nemenda í vinnuskólanum og aftur 2022 þá hækkuðu við launin. Og það eru auðvitað miður að það sé svona hringlandaháttur með þetta vegna þess að þetta auðvitað bara verið í föstum skorðum. Og ég held að við séum að gera alveg hárrétt núna. Það var auðvitað miður að þetta var fryst á sínum tíma og það eru auðvitað ekki ég sem að ber ábyrgð á því að við Vinstri græn. Við Vinstri græn berum hins vegar ábyrgð á því að laun nemenda í vinnuskólanum hafa tekið hækkunum og ég er stolt af því. Ég er líka stolt af því að eiga hluti í þessari tillögu sem að mér heyrist við öll sama hér í dag vera sammála Þannig að ég lít svo á að hún verði bara einróma samþykkt og það eru gleðitíðindi fyrir borgarstjórn að við stöndum saman að því að bæði að vera að bjóða upp á sumarstörf fyrir tiltekinn hóp nemenda sem eru dálítið mitt á milli
og vilja vinna hjá Reykjavíkurborg í fjölbreyttum störfum en að við erum líka að taka utan viðkvæman hóp eins og við höfum séð og sáum í fyrra að voru til 60 ungmenni og 40 þáðu störf hjá Reykjavíkurborg. Það er gaman að vinna hjá Reykjavíkurborg og við höfum að leggja okkur fram og sína metnað í það að búa til störf sem eru gefandi og skemmtileg. Og þar skiptir þessu hópu gríðarlega miklu máli líka. Það er erfitt að vera ungur, það er samt erfiðara held ég að vera gamall, ég farin að hugsa mig hérna. En það getur verið flókið að vera ungur og að feta sín fyrstu spor á vinnumarkaði. Og mér finnst vinnuskóli vera einstaklega dýrmætur. Af því að þar er stundum að vera 13 ára í dag og fá vinnu, það er bara svolítið stórt. Ég er þetta byrjaði að vinna 10 ára við það að bera út Morgunblaðið, Guð blessi mig, og passa börn, en við erum auðvitað bara í breyttu samfélagi. Það eru breyttu tímar og það þarf einhver að taka utan ungt fólk þegar það er að stíga sín fyrstu skref, hvar sem að það er og sérstaklega þá í störfum sem að Reykjavíkurborg stolt getur boðið þeim upp á. Þannig að ég fagna þessu ógurlega. Og mér finnst við láta verkin tala og ég bara fagna því að borgarstjórn sé með okkur í því. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, ekki að hafa fleiri var óskað eftir. Tekur þá til máls borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar. Hér er kynnt verkefni sem að ég tel að sé bara, sem að við hófum í fyrra náttúrulega og höfum áður staðið frammi fyrir og sett á fót til þess að efla ungmenni. Það er mikilvægt að efla ungmenni þegar þau eru að hefja sín fyrstu skref á vinnumarkaði eins og hér hefur komið fram. En það er eitt sem að ég vildi bara leggja inn sem að svo sem hefur ekki komið fram áður að borgin hefur áður sett inn ungt fólk inn í leikskóla sem að var verkefni sem að við höfum ekki haft á dagskrá núna í ykkur 23 ár og ég vil bara minna á það að það er eitt af því sem að leikskólastjórar hafa verið mjög ánægð með og það eru margir sem að hafa fundið sig í því starfi eftir að þeir hafa komið þér inn og kynst starfinu í leikskólum með þeim hætti. Þannig að ég hef ekki heyrt það hér að það hefur verið kynnt að það verði en legg það bara inn leið og ég minni á það að skylda okkar sem vinnuveitenda er mikil þegar kemur að því að þjálfa fólk og setja það af stað á vinnumarkaði sem er mikilvægur hluti í lífi þess. En takk fyrir, það var ekki fleira sinni. Árelía Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls borgarstjóri Heiðbjörg Hilmisdóttir. Já, forseti, kæra borgarstjórn, þakka bara fyrir góða umræðu og frábærar tillögur og vona að þetta verði okkar heillaskref. Varðandi vinnuskólan þá veit ég ekki betur en að einmitt að ég boði ýmis störf. Auðvitað eru flestir að snúast að garðyrkju en þau geta líka sótt að vinna fyrir íþróttafélög og þau geta sótt að vinna í leikskólum og annars slíkt og þetta eru þau sem eru í rauninni að ljúka við nám í 10. bekk. Þannig að það er svona, þau kannski taka svona allra fyrstu skrefin. Ég þekki það nú vel vegna þess að dóttir mín var að klára 10. bekk í fyrra og fékk einmitt vinnu á leikskóla og hún var alveg ótrúlega hissa hversu mikið og erfitt starf það var að vinna á leikskóla. Þannig ég held að börn hafi mjög gott af því og ég vona bara að það haldi áfram og ég veit að leikskólastjórar hafa einmitt tekið því fagnandi og eins líka hafa bókasöfnin sýnt bara mikla þolinmæði og lipurði að taka á móti 10. bekkingum. Þannig að við erum að taka það núna ennþá lengra og mögulega eru þarna líka framtíðar starfsmenn fyrir leikskólana því að það er auðvitað gott að geta kynnst þessum frábæru vinnustöðum sem við höfum yfir að ráða hér. En það eru í rauninni íþróttafélögin, skátafélögin, frístundaheimilin, leikskólarnir og líka Þorrasel og Droplaugarstaðir sem hafa tekið á móti börnum úr 10.
og 10. bekk. En núna erum við að tala um 17 ára krakkana, þau sem eru komin í framhaldsskóla eða eru ekki í framhaldsskóla og ég vona að þau sem flest komi og sæki það sem að verður í boði. Þessi 1000 störf sem við auglýsum svona að jafnaði sem sumarstörf henta fæst 17 ára. Þannig að hér verður eitthvað spennandi að gerast og vonandi bara nýtast öll þessi störf og við sjáum einhverja framtíðar músík í þessu og vonandi getum við bara líka sameinast það að leggja saman fram einhverja tillögu hvernig við sjáum okkur betur standa með ungmennum í borginni því ég held að það fari ekki fram hjá neinum að ungt fólk upplifir einhvern veginn ekki nógu örugga ramma og þeim líður ekki jafn vel og þeim hefur gert og þar einhver ábyrgð sem við öll þurfum að taka og við öll þurfum að skoða og við viljum alls ekki að þeim börnum sem eru ekki í skóla og í engu námi, engri virkni og engri vinnu að þeim fjölgi. Það væri hræðileg þróun fyrir íslenskt samfélag og þeir viðburðir og einhvern veginn þau atvik sem hafa komið upp í borginu okkar minna okkur bara á líka að þetta allt saman við eigum öll borgina saman og öll þurfum við að geta blómstrað og haft tækifæri til þess að láta til okkar taka og ekki síst ungt fólk sem að hefja sín fullorðins ár eða eru svona alveg að komast að þau. Þannig að takka fyrir umræðina og vonast til þess að þessi tillaga verði bara samþykkt samhljóða og að við getum haldið áfram að byggja ofan á hana betri framtíð fyrir ungt fólk í borginni. Heiða Björg Hilminsdóttir, borgarstjóri hefur lokið máli sínu, ekki hafa fleiri óskað eftir því að taka til máls undir þessum lið og þá gengið til atkvæða. Óskar eftir því að allir borgarfulltrúar séu viðstaddir í salnum svo við getum gengið til atkvæða. Þau sem eru samþykkt til borgarfulltrúar Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna fjölgun sumarstarfa fyrir 17 ára ungmenni vinsamlegast gefið þess merki. Þá tillagan samþykkt með öllum greiddum atkvæðum 23. Forseti hefur tekið ákvörðun að sameina umræður undir 2. og 6. lið á dagskrá. Það umræða þéttingu byggðar í Breiðholti að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og 6. liður tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins íbúðabyggð í Gufunesi í stað þéttingar áforma í grónum hverfum Grafarvogs. Við förum því nú í umræðu þéttingu þessi 2 mál. Tillagan verður tekin til afgreiðslu í lok umræðunnar og tekur til máls Helgi Áss Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það svo að græna gímaldið í Álfabakka í Suðurmjót hefur orðið til þess að mikill áhugi hefur vaknað skipulagsmál í Breiðholti. Og þetta hefur leitt hugann að því hver sé heildarmyndin í skipulagsmálum í hverfinu. Markmið umræðunnar þéttingu byggðar í Breiðholti hér í dag í borgarstjórn því að varpa ljósi á staðreyndir og reyna að draga fram umræður hvert sé verið að stefna hvað varðar skipulagsmál í Breiðholti.
Það grundvallaratriði í skipulagsmálum að líta til aðalskipulags en það var samþykkt í ársbyrjun 2022 og í gildi til 2040. Hverfaskipulag Breiðhols tók gildi haustið 2022 en þegar það tók gildi var mörgum þróunarreitum í hverfinu haldið utan við hverfaskipulagið. Ég vil í þessu samhengi minna á að 24. júní 2021 þá tók borgarráð, sem þá var starfandi borgarstjórn, alls konar ákvarðanir samninga við bensínstöðvar og bensínstöðvaeigendur. Og meðal annars á grundvelli þess samkomulags verið að þétta byggð í Breiðholti. Þannig liggur fyrir ákveðin tillaga að þéttingu í Suðurfelli 4. Þessir reitir sem að varða þá aðalskipulagið eru margir. Hvað varðar það sem að kalla þróunarreiti, það í Norðurmjót og Suðurmjót og Arnarbakka í raun og veru í neðra Breiðholti og svo í efra Breiðholti. Ég sit ekki í umhverfis- og skipulagsráði. Ég hef hins vegar setið í íbúðarráði Breiðhols og þessi vinna öll kannski varpa líka ljósi á þann vanda sem að kannski venjulegu borgari hefur hér í Reykjavík að átta sig hvað að gerast í mínu nærumhverfi. Það nefnilega mjög mikil vinna fyrir þann sem hefur ekki auðveldan aðgang að gögnum að átta sig á hvað sé að gerast í einstökum borgarhlutum og hverfum. Það sem að ég hef tækifæri til að koma hérna aftur, þá ætla ég nú ekki að klára glærupakkan, en vildi sem sagt reyna að koma með þessa töflu hérna sem að kannski sést ekkert allt og vel, vegna þess að það flókið að átta sig á heildarstöðunni í hverfinu. Það kort að sjá, en að mínu mati hún ófullkomin. Hún samt það þægilegasta viðmót sem hægt að nota þegar að sjá uppbyggingu í hverfum. Þetta þýðir að það þarf að fara í fundagerðir og fundagögn og oft og tíðum mikil og líkil gögn ekki birt með fundagerðum. Þetta gerir alla þessa rannsóknarvinnu mjög erfiða. Mér finnst þetta að vera í sjálfu sér alvarlegt mál sem að þyrfti að bæta. En þessi tafla hér eitthvað sem að ég vil fara nokkuð nákvæmlega yfir. Og fyrsti skipulagsreiturinn sem hér nefndur Stekkjarbakki 5 sem þá alveg við Elliðaárdalinn og þar gert ráð fyrir 7 íbúðum og þetta eitthvað sem að borgarráð hefur ákveðið árið 2023 og í raun og veru í hluti af áætlunum félagsbústaða og þar gert ráð fyrir að félagsbústaðir klári þessa byggingu snemma árið 2027. Svo Stekkjarbakki 2 samkvæmt kortasjánni og þar gert ráð fyrir 150 íbúðum. Þetta í raun og veru gamla staldrið og með við kortasjána að þá gert ráð fyrir 150 íbúðum á þeim reit. Ég mun hér í síðari ræðum sérstaklega fjalla Norðurmjót vegna þess að það mál sem í gangi og venjulegur borgari, hann hefur ekki aðgang að nýjustu gögnum þess máls. Ég hef aðgang að drögum að deiliskipulagstillögu en tel mig bundinn trúnaði af þeirri það gagn þangað til að annað kemur í ljós. Við erum að tala þá í Stekkjarbakka 2 150 íbúðir með við kortasjána. Í Norðurmjót, sem ég ræði vantilega síðar hér í dag, gert ráð fyrir 400 íbúðum og þar liggur fyrir skipulagslýsing sem var lögð fram og hefur verið gerð opinber sem var lögð fram 2023. En núna liggja fyrir nákvæmar deiluskipulagstillögur á því svæði.
Svo Mjódd sem líka þá 400 íbúðir og það má ætla að það sé mögulega bíóreiturinn í miðri Mjóddinni, en þetta þróunarsvæði og því ekki alveg ljóst hvernig fer með það. Svo liggur fyrir í Suður-Mjódd Skógarsel 10 og þar komum við aftur að bensínstöðvalögasamningunum að þar á að starfsemi bensínstöðvar hætt og þar má gera ráð fyrir með upplýsingar í kortasjánni að þetta séu 50 íbúðir. Það liggur fyrir svar við fyrirspurnir og skipulagsfulltrúa, en þar ekki alveg nægilega skýrt að mínu mati hvað það gert ráð fyrir mörgum íbúðum, þannig hér gert ráð fyrir að þær verði 50. Borgarráð síðastliðið haust samþykkti skipulag í Arnarbakka og breytti þannig skipulagi frá 2021 og þar gert ráð fyrir samtals 100 íbúðum, þar af 70 íbúðum fyrir námsmenn. Verklok eru óljós, kannski 2027-28 en niðurrif hafið. Svo Rangársel og heimildin nýjasta íbúðafjölda eru 75 og það byggi ég á húsnæðisáætlun nr. 4/2024 sem byggt var hér í síðustu viku í borgarstjórn og þar kemur fram að það sé verið að vinna að deiliskipulagi þar innan deildar deiliskipulagsáætlana. Þetta eru 75 íbúðir og rétt hjá Tjörn sem í Seljakverfinu. Suðurfjall 4 sem sagt önnur bensínstöðvalóð sem samið var árið 2021 og samkvæmt nýjustu heimild sem byggir á umsögn skipulagsfulltrúa fyrir nokkrum misserum síðan eða vikum, þá vill uppbyggingaraðili byggja þar 57 íbúðir. Það sem sagt í skipulagsferli. Árið 2023 var lögð fram skipulagslýsing í Suðurfelli í maí 2023 og það var gert ráð fyrir 50 til 75 íbúðum. Hér sem sagt talan 75 lögð til grundvallar. Nánari upplýsingar hef ég ekki stöðu þess skipulagsmáls. Svo Eddufell, það eru 14 íbúðir samkvæmt kortasjánni, það þróunarsvæði. Jórufell 100, það líka þróunarsvæði. Svo það Suðurhólar og það byggi ég að það séu 50 íbúðir og það byggist á húsnæðisáætlun í ársfjórðungi 2024 og það gagn var lagt fram hér í borgarstjórn fyrir viku. Svo Krummahólar 12 íbúðir og það byggist á kortasjánni og ákveðnu skipulagsferli. Svo síðastlið haust eða sumar í raun og veru, formlega tók það í gildi síðastlið haust. Þá voru samanlagt 67 íbúðir samþykktar samkvæmt deiliskipulagi í Drafnarfelli annars vegar 17 og Völufelli, Ísufelli sem gerir þá samkvæmt minni talningu 1557 íbúðir. Það mikilvægt að þessar upplýsingar séu settar fram svo þeir sem hafa hagsmuna að gæta í Breiðholti geti áttað sig á hvað sé í bígerð og hvert borgin vill að hvernig það hverfi að þróast. Hvernig skólarnir að þróast, hvernig samgöngunar að þróast og hvernig öll þjónusta að vera við stakkun þessa hverfis og breytingar. Ég hef þess vegna reynt að beita þeirri aðferðafræði við að nálgast þetta álitamál að afla upplýsinga, fá heimildir og fá staðreyndir vegna þess að ég vil gjarnan þessu gamla hverfi mínu eins vel og hægt og öll umræða hverfið sé byggt á málefnalegum sjónarmiðum. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur næst til máls Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þeir vinstri meirihlutar sem hér hafa ráðið ríkjum frá 2010 með öll sín varahjól og hrókeringar hafa unnið markvisst gegn greiðum samgöngum og staðið fyrir og verið með ofþéttingar áráttu við skipulag íbúðabyggðar.
Þessum stefnum hefur verið haldið fram meira af kappi en forsjá og í svo mikilli óþökk borgarbúa að fulltrúar Framsóknar gáfust endanlega upp á kompaníinu við fyrrum meirihluta. Sem betur fer bendir nú flest til þess að báðar þessar gjaldþrota stefnur í samgöngumálum og skipulagi séu að renna sitt skeið. Það er hins vegar álitamál hvort nýjasta útgáfan af vinstri meirihluta hér í Reykjavík sé farin að greina kall nýrra tíma, ákall íbúalýðræði og samvinnu við borgarbúa, sem á endanum eiga jú allt landsvæði borgarinnar byggt sem óbyggt, eða hvort nýja útgáfan af vinstri meirihluta í Reykjavík hafi engu gleymt og ekkert lært. Á þessum borgarstjórnarfundi, hér og nú, mun koma til álita veigamikil skipulagsáform í tveimur stærstu og fjölmennustu borgarhlutum Reykjavíkur, í Breiðholti og í Grafarvogi. Í báðum þessum tilfellum er að ræða þéttingaráform borgaryfirvalda. Þéttingaráform sem hafa verið keyrð áfram í mikilli andstöðu við íbúana og án nokkurs samráðs við þá. Í Grafarvogi hefur þessi andstaða komið skýrt fram á mörg hundruð manna íbúafundum sem þar hafa verið haldnir vegna þéttingaráformanna. Nú síðast á miklum hitafundi í lok mars. Þar voru íbúum kynntar þéttingartillögur sem þeim gafst kostur á að andmæla fyrir 11. apríl næstkomandi. Af einstakri tillitssemi borgaryfirvalda við Grafarvogsbúa var sá andmæla frestur framlengdur til 5. maí næstkomandi. En svo þá færi nú ekkert á milli mála að það væri ekki ómaksins að andmæla hæstráðanda meirihlutanum í þessum sal, sáu borgaryfirvöld ástæðu til að samþykkja í borgarráði síðastliðinn fimmtudag vilja yfirlýsingu uppbyggingu á fyrirhuguðum þéttingarreitum Grafarvogs, áður en fyrri og styttri andmælarétturinn var runnin út. Og nú, einmitt á þessum borgarstjórnarfundi, stendur til að staðfesta þessa vilja yfirlýsingu. Á sama tíma hefur svo borgarstjóri hunsað að funda með íbúasamtökum Grafarvogs vegna þessara áforma. Svona vinnubrögð eru eins og blaut tuska í andlitið á Grafarvogsbúum. Ég hvet eindregið þá borgarfulltrúa sem ætla að staðfesta þessa viljayfirlýsingu á þessum fundi til þess að lesa fyrst fagurgalan íbúalýðræði sem þau sjálf hafa látið setja saman í fallegan bækling og spyrja sig síðan hvort þau aðhyllist í raun íbúalýðræði og samvinnu við borgarbúa, eða hvort þau látið sér nægja að hnoða saman fagurgala lýðræði til að blekkja kjósendur svo þau geti síðan staðið í stríði við þá. Ég hvet líka kjósendur til að leggja það á minnið að stjórnmálamenn sem svíkja loforð lýðræði á þennan hátt eru ekki á vetur setjandi. Af þessu öllu má ljóst vera að borgaryfirvöld munu ekki taka tillit til andmæla né óska íbúanna í Grafarvogi. Með fyrirhugaðri þéttingu er verið að svíkja þau loforð sem íbúanum voru upphaflega gefin í skipulagsgögnum fullnýtt óbreytt hverfi til frambúðar. Við skulum hafa það í huga að með þessum þéttingaráformum er verið að hafa af íbúanum sem fyrir eru áður skipulagt rými, útivistar og græn svæði, útsýni og rótgróin kennimörk og verið er að þrengja að bílastæðum þeirra og innviðum hverfanna. Íbúum verður fjölgað 2100 á grænum svæðum og svo langt verður gengið á græn svæði í Grafarvogi að á smá bletti við sólegarima á stærð við umferðareyju á að tróða niður 52 íbúðum. Svona bútasaumur er í algjörri andstöðu við þá stefnu aðalskipulagsins sem meirihlutinn hefur sjálfur samþykkt og sem felst í því að stuðla að lífsgæðum nærumhverfis með grænum óbyggðum svæðum. Þetta þéttingaroffors í Grafarvoginum verður enn óskiljanlegra þegar haft er í huga
að farið var í hugmyndasamkeppni uppbyggingu í Gufunesi árið 2016. Þá stóð til að uppbygging hæfist þar sem fyrst og yrði í 3 áföngum. Hafist var handa við fyrsta áfangan en ekkert hefur heyrst, frést né sést að frekari uppbyggingu þar. Þessi fyrsti áfangi með nokkrum afskekktum íbúðablokkum nú ekkert annað en minnisvarði fögur, gleymd fyrirheit, íbúðabyggð án vegakerfis, bílastæða og sómasamlegra tengsla við almenningssamgöngur. Þó var gert ráð fyrir að farið yrði í síðari áfanga þessarar íbúðabyggðar þegar Íslenska gámafélagið viki af svæðinu. Samkvæmt samningu við Reykjavíkurborg átti fyrirtækið að flytja af svæðinu í síðasta lagi árið 2022. Ekkert bendir þó til þess að gámafélagið sé á förum samkvæmt þeim samningi. Heildaruppbyggingarsvæði Gufunes það bil 32 hektarar. Það því gríðarleg tækifæri og miklu nærtækari kostur fyrir nýja íbúðabyggð í stað þess að herja á gróin hverfi Grafarvogs og innviði þeirra, svo sem skóla og leikskóla. Forseti, ég legg því eindregið til að borgarstjórn samþykki að falli verði frá fyrirhugaðri þéttingu byggðar í grónum hverfum Grafarvogs. Þess í stað verði hafist handa nú þegar við uppbyggingu í Gufunesi. Stuðst verði við vinningstillögu í hugmyndasamkeppni skipulag Gufunessvæðisins frá árinu 2016. Stefnt verði að uppbyggingu 700 íbúða og að íbúafjöldi verði 1750 manns. Það í samræmi við vinningstillöguna. Áður en hafist verður handa við deiliskipulagsgerð verði leita álits og alvöru samráðs, ég endurtek, og alvöru samráðs við íbúa og fyrirtæki í Gufunesi og í Grafarvogi. Góðir borgarfulltrúar, svo sjálfsögð tillaga sem þessi þarf ekki greinargerðar við. Hún lögð hér fram af heilum og góðum hug og einlægum ásetningi að framganga hennar fyrri fjölda Grafarvogsbúa, hugarangri og búsifjum og bæti leið hugarþel og samskipti milli Grafarvogsbúa og þess meirihluta sem hér ræður ríkjum. Hver getur sett sig upp á móti því? Það borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Það borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Forseti, já, mér ljúft og skylt að koma því hér til leiðréttingar af því að ég sé að borgarstjóri ekki í salnum að það fyrirhugaður fundur borgarstjóra með íbúasamtökum Grafarvogs á morgun. Þannig að því skal til haldið haga hér. Það getur verið flókið að finna góðan fundatíma, þetta þekkjum við sem að fundum mikið við borgarfulltrúar en borgarstýra veit ég og ég hef verið upplýst málið að hún mjög viljug til þess að funda ef hægt að koma því við og einmitt að fara að funda með íbúasamtökunum á morgun. Það borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir lokið við að veita andsvara og svara það andsvari borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Hefði það ekki verið nærtækara fyrir borgarstjóra að forgangsraða með þeim hætti að funda með fulltrúum íbúasamtakana áður en að vilja yfirlýsingin var samþykkt í borgarráði og samþykkt nú hér í dag í borgarstjórn. Þetta heitir að vera á flótta undan samráði við íbúa Reykjavíkurborgar. Það borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari og svara það andsvari öðru sinni borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Já, ágæti forseti, þetta getur kannski verið gagnlegar ábendinga til dagskrárstjóra borgarstýru, ég skal ekki segja það, en íbúasamtökin fengu boð fund á mánudaginn sem þau óskuðu síðan að yrði frestað vegna þess að getur reynst erfitt að hjá fólki sem að funda mikið að koma því við og sérstaklega ef þetta eru margir. Þetta þekkjum við auðvitað sjálf að það erfitt að ná mörgum saman á eitt fund en það hefur allt verið reynt og mikið kapp lagt á að eiga þennan fund og
Er það ekki bara jákvætt og þurfum við alltaf að vera einhvern veginn í neikvæða hornin okkar? Líka yfir því sem vel gert. Það borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið við að veita andsvaraður sinni og svara það andsvaraður sinni borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þetta voru sérkennilegar afsakanir frá borgarfulltrúanum Líf Magnúsdóttur það að borgarstjóri hefur ekki sett það í forgang að hitta fulltrúa íbúasamtaka Grafarvogs. Að sjálfsögðu hefði borgarstjóri vel geta komið því fyrir að funda með þessu fólki, hefði verið áhugi og vilji fyrir hendi. Þá hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvaraður sinni og telst að andsvörum þessar ræðu lokið og næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Virðulegi forseti og borgarstjórn, við þekkjum mörg söguna af því hvernig kanarífuglar voru notaðir í kolanámum til að vara menn við gasmengun. Fuglar eru mun næmari á umhverfi sitt en við mannverunar, viðkvæmari fyrir birtuskilyrðum og loftgæðum og ef kanarífuglinn fór að engjast í búrinu eða datt niður dauður var það váboði fyrir kolanámumennina sem myndu hljóta sömu örlög tækist þeim ekki að forða sig í tæka tíð. Ég hlustaði á viðtal á RÚV við doktor í umhverfissálfræði og hann rifjaði upp frásögn eins íbúa í búsetablokkinni sem andspænis græna gímaldinu sem við höfum svo margsinnis rætt hér. Og íbúinn var að segja frá atferli fuglanans eftir að græna gímaldið reis. Með leyfi forseta sagði íbúinn að dagsbirtan hinga inn til mín hefur nánast horfið. Frá því að húsvegurinn græni reis hafa fuglanir verið meira og minna sofandi og virðast þeir halda þessi viðvarandi kvöld eða nótt. Fuglanir mínir eru bara orðnir þunglyndir, sagði maðurinn. Það er fyrirboði þegar að fuglanir þagna, útskýrði doktorinn í umhverfissálfræðinni. Fuglanir eru mælikvarði á lífsskilyrðin inni í íbúðinni og Páll Líndal orðaði þetta vel þegar hann sagði með leyfi forseta: hér að ræða tvær lífverur sem eru algjörlega berskjaldaðar gagnvart umhverfi sínu og þetta eru viðbrögð þeirra. Viðbrögðin eru filterslaus skynjun á umhverfinu, meðfædd viðbrögð hjá blessuðum dýrunum. Í þeim felst engin tilgerð, hér stjórnar engin pólitík, hér endurspeglast ekki afstæða þeirra til þéttingar byggðar eða hvort byggingareglugerð eða skipulagslög þarfnis endurskoðunar. Þeir eru ekkert að spá í skorti á samráði eða kynningu, eða eru að mótmæla eða mynda sér skoðun á hver beri ábyrgðina á þessari niðurstöðu. Fuglanir bregðast bara við eins og náttúrulegt eðli þeirra segir þeim að bregðast við. Nú þegar uppi eru stórfelld þéttingaráform í Breiðholti má rifja upp í hvaða anda Breiðholti var byggt til að byrja með. Uppbyggingu stríðsárna varð að miklu aðdráttarafli fyrir í Reykjavík og þangað flyttist fólk, einkum ungt fólk á besta aldri, leita atvinnu og hlutdeild í því bætta árferði sem skapaðist í kringum hernámið. En á sama tíma voru hermenn mikið að sækjast í íbúðarhúsnæði og eftirspurn óx mikið, leiga hækkaði upp úr öllu valdi og margir efnaminni mistu fyrir vikið húsnæði sitt og fólk lenti á götunni og þá byrjaði að spretta upp í Reykjavík og fyrir utan kannski meginbyggðina ýmis hús sem að kannski báru húsnæðisvandanum og jafnframt sjálfsbjargar viðleitni manna vitni. Þetta voru þyrpingar smáhýsa og kofa sem var hróflað upp í flýti og af vanefnum bara svo fólk fengi eitthvað skjól. Eftir að herinn fór skánaði ekki ástandið heldur flutti fólk í braggana sem voru bara ekki byggðir með það í huga að þarna er búið í fleiri og fleiri áratugi og þröngbýlið var einfallega svakalegt. Árbær og Breiðholt byggjast upp á árunum 1965 til 1980 og þetta voru fyrstu skipulögðu úthverfin í Reykjavík byggð samkvæmt nýjum skipulagsáherslum sem einkenndust af því að byggja bjartar íbúðir á viðráðanlegu verði með stórum götum og leikrýmum og bílastæðum og þjónustukjarna.
vegna þess að þeir efnaminni ættu rétt á sömu grunngæðum í húsnæði og aðrir efna meiri. Og það andinn í uppbyggingu Breiðholtsins, að allir óháð efnahag skyldu hafa þessi sömu grunngæði sem er búið að staðfesta margsinnis í umhverfissálfræðinni mikilvægi þessa grunngæða fyrir okkur mannverunar. Og eða hugsið út í það að hvað það magnað, því að bygging Breiðholtshverfanna átti stóran þátt í útrýmingu óviðunandi húsnæðis í höfuðborginni og var þannig lausn á húsnæðiseklu sem hafði verið viðvarandi í áratugi og á sama tíma á 30.000 manns fluttust í Breiðholt og Árbæ fjölgaði Reykvíkingum aðeins 10.000 sem sýnir þörfina á uppbyggingunni. En bygging þessa nýju hverfa létti því miklu álag af eldri hverfum bæjarins, var til þess að þynna út byggðina og þar gat fólk nú búið mun rýmra en þröngbýli hafði verið gífurlegt vandamál í Reykjavík fram að þessu. Og þegar við greinum hverfi út frá svona sjálfbærum leiðarljósum kemur ljós að það er margt sem uppfyllir og einkennir svona vistvæn hverfi í Breiðholti. Til dæmis stutt í allar helstu þjónustu, það er gott gönguleiðanet að finna bæði innan hverfisins og yfir í nærliggjandi hverfi og það er ekki langt að sækja í græn svæði og útivist. Og Elliðaárdalurinn að sjálfsögðu staðsettur í jaðri byggðarinnar. Þetta er einkenni þessa hverfis og það er það sem trekkir að nýja íbúa og heldur í þessa gömlu. En því miður þá hefur hverfinu verið mjög illa við haldið af borgarstjórnarmeirihlutanum í gegnum áratugina síðustu og það sést bara vel að ástandi stígakerfisins, gangstéttanna eða bara skiptistöðin í Mjódd. En þegar við skoðum nú þessi þéttingaráform sem hér eru fyrirhuguð þá sjáum við að það er ekki bara verið að þétta á þjónustu og verslunarsvæðinu þannig að þetta svæði sem að viljandi haft lágreist er núna byggja rosalega hátt upp sem mun koma til með að taka birtu frá hverfinu fyrir ofan. En svo líka þétta á þessu helstu grænu samkomusvæðum innan hverfisins og náttúrulega á að þétta inn í Elliðaárdal. Á jaðri Elliðaárdal sem það fara að byrja að byggja núna og þrengja eða minnka dalinn. Og það sem er svolítið magnað við þetta er að þessi grænu svæði sem á núna þétta á hjá núverandi borgaryfirvöldum að þetta voru svæði sem voru viljandi skilin eftir á sínum tíma vegna þess að það var vitað að það væri mikilvægt að hafa græn samkomusvæði fyrir fólkið í hverfinu, hafa græna áfangastæði eins og oft talað um. Þegar fuglarnir þagna erum við komin á hættubraut, sagði dótturinn. Og hann, eins og margir aðrir sérfræðingar, hafa núna undanförnu verið að vekja athygli á og reyna að vara við þeirri þróun sem hefur orðið á þéttingareitum hjá núverandi borgarstjórnarmeirihluta. Og það er nú ekki svo langt síðan ég átti samræðum við einn borgarfulltrúa meirihlutans sem að talaði að það væri ekki borgarfulltrúar sem að væri að þétta eða skipuleggja byggðina heldur fagfólkið inn á sviðunum og svona. En ég verð að segja að mér furðaði mig svolítið á því vegna þess að það að taka ákvörðun að þétta í hverfi er pólitísk ákvörðun og borgarfulltrúarnir hér inni voru kosnir til þess að taka þessar ákvörðanir, ekki embættismenn. Þannig að það er mjög pólitísk ákvörðun að þétta byggð eins og hefur verið gerst, að byggja græna gímaldið, að byggja blokkir sem eru svo þétt við hvor aðra að fólk geti nánast staðið út af sölum einna blokkar og tekið hendina á þeim sem stendur í sölunum á móti. Það er pólitísk ákvörðun, nákvæmlega eins og það var pólitísk ákvörðun á sínum tíma að byggja Breiðholtið eins og það var gert. Þannig að það væri nægt andrými, grænsvæði, birta inn alla glugga. Það var pólitísk ákvörðun sem var tekin á sínum tíma. Nákvæmlega eins og hér hefur þessi borgarstjórnarmeirihluti líkt og aðrir borgarstjórnarmeirihlutar á undan með hinum og þessum flokkum öllum tóku þá ákvörðun að byggja með þeim hætti að við værum að snúa frá þekkingu sem við höfðum fyrir 50 árum sem var að þau skilyrði sem eru inn í íbúðum sem eru byggð með þessum hætti, þau eru bara ekki unandi fyrir fólk. Ekki unandi fyrir fugla og ekki unandi fyrir fólk. Þannig ég engar ánað með kollega minn, hann Helga Ás,
Gretarsson sem að kallaði eftir umræðu þetta fyrir hönd okkur sjálfstæðismanna hér inni vegna þess að það virkilega mikilvægt núna fyrir okkur kjörna fulltrúa sem erum kosin til þess að fólki hér, að fólkinu í bænum að spyrna niður fótunum og segja að við ætlum ekki að taka þátt í því að byggja með sama hættu og hefur verið gert hérna á þéttingarreitum. Við ætlum að berjast fyrir því að íbúar Breiðholts hafi sín grænu samkomusvæði, hafi sína grænu áfangastæði. Það okkar áhersla. En ég kem áreiðanlega upp aftur vegna þess að tími minn að renna út hér. En mér fannst bara mikilvægt að taka þetta fram og tala sérstaklega þetta. Að því þessi þróun, það ástæða fyrir af hverju íbúar eru hræddir og treysta ekki lengur þessum borgarstjórameirihluta. Trúverðugleiki hans þegar kemur á því að byggja heilnæmt húsnæði með góðum birtuskilyrðum, hann bara enginn. Að því að verkin hafa talað. Takk. Þá borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið máli sinni og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúin Helgi Ási Gretarsson. Já, nú ætla ég að halda áfram. Þetta sem sagt fara yfir þessa reiti og teka þetta síðan saman hérna í lokaræðinni. Þetta sem sagt stekkjabakki 5 hérna sem félagsbústaðir eru með, þetta eru 7 íbúðir. Þetta Norðurmjóddin og það væri mjög æskilegt að mínu mati að borgin myndi gera það aðgengilegt hver tillagan liggur núna fyrir af hálfu uppbyggingaraðila. En þarna gert ráð fyrir samtals með við kortasjána 550 íbúðum ef þú tekur Staldursreitin og Norðurmjóddina. Ég bara, fólk verður átt að segja á að þarna eru 6-7 hæða hús að verulegu leyti og mun breyta verulega ásýndun og hafa áhrif á íbúa í Stekkjum og Bökkum og breyta verulega ásýndinni í Mjóddinni. Svo ég vísa hérna í 30. dagskrárlið afgreiðslufundar skipulagsfulltrúa frá 27. mars þar sem að þetta mál var tekið fyrir og ég hvet bara viðeigandi aðila að gera þessi gögn opinber þó að umsögn skipulagsstjóra liggi ekki fyrir. Svo það bíóreiturinn í raun og veru, það komin uppbyggingaraðili sem var að fjárfesta í sjálfu sér í húsnæðinu, í bíóinu og það má reikna með samkvæmt kortasjáni að þarna verði 400 íbúðir. Og ég átta mig ekki alveg á hvernig málin eru hugsuð þar til enda. Svo það Skógaselið sem var bensínstöð eins og ég sagði áðan og þarna sem sagt fyrirspurn sem þá umsögn skipulagsfulltrúa frá 10. desember síðastliðnum. Það sem verið að ræða tillögu að breytingu á deiliskipulagi, þannig að það mál samt í ferli. Samkvæmt skipulagskortasjáni eru þarna þá 50 íbúðir og ég veit ekki hvort að það verði reyndin eða nákvæmlega hvað tillagan gengur út á. Kemur ekki alveg fram í umsögninni. Svo það Arnarbakkinn og þar erum við að tala samanlagt 100 íbúðir, þar af 70 íbúðir fyrir stúdenta, þar á líka að reisa leikskóla. Þar gengið á grænsvæði sem eru rétt hjá Breiðholtsskóla, þar sem hafa verið haldnar hátíður og fleira. Og þetta allt saman sem á rætur sína rekja til 2018 og svo var upphaflega skipulagið 2021 og svo var þetta samþykkt 2024 núna í haust. Svo það Rangárselið og samkvæmt kortasjána það 100 íbúðir en við húsnæðisáætlunina í 4. ársfjórðungi þá þetta 75 íbúðir og þetta kemur þarna alveg að
tjörninni þarna í Seljakverfinu. Svo það Suðurfell 4 og þar erum við með nýjustu heimildina sem dagsett 23. janúar og það umsögn skipulagsfulltrúa og samkvæmt þeirri umsögn þá gerir uppbyggingaraðili ráð fyrir eins og sækir standa að þarna rísi 57 íbúðir, þar sem núna bensinstöð Orkunnar. Svo það Suðurfell þróunarsvæði og ég hef ekki fundið neinar yngri heimildir en frá, held ég, nóvember 2023, en með við skipulagslýsingu frá maí 2023 að gert ráð fyrir 50 til 75 íbúðum. Það voru, held ég, næstu 100 ábendingar og umsagnir og fólk hafa áhyggjur af því að þarna sé verið að fækka grænum svæðum í hverfinu og sé gengið inn á Elliðaárdalinn. Ég veit ekki hvar það mál stendur en samkvæmt kortasjánni þannig í fjöldi íbúð 125. Þannig að það fylgst tilvíðin til þess að uppfæra þessa kortasjá, myndi ég segja. Eddufelli, það eru 14 íbúðir. Jórufell samkvæmt kortasjánni og það bara þróunarsvæði, það eru 100 íbúðir. Suðurhólar, það eru 50 íbúðir og þetta held ég hafi verið hluti af deiliskipulagsáætlunum frá 4. ársfjórðungi 2024. Þannig það eru 50 íbúðir. Svo eru Krummahólar 12 og svo samanlagt í Drafnafelli 17 og þetta var samþykkt í deiliskipulagi í sumari 2024. Og svo Völvufell, Yrstufell sem að ég tel með gildandi skipulag að séu samanlagt 50 íbúðir. Ég hyggst síðan ræða þetta meira svona pólitískt í loka ræðinni en hér hef ég sett fram allar þær upplýsingar sem ég komst yfir í þessu máli. Þá hefur borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég fagna þessari umræðu eins og við gerum alltaf skipulagsmál þó við sé ekki sammála einu og öllu sem hér kemur fram. Og ég kannski ætla að byrja á að segja að það bara þakkavert sem að borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson kemur fram hér með í myndskreittu máli, sem að segja, það að segja myndir uppbyggingareitum og og mogginn slær því upp að það muni rísa alltaf 1700 íbúðir á, það er ekki satt svo sem það þó væntanlega á aðalskipulagstímanum til 2040 og en sko það þannig að ekkert af þessu kemur á óvart. Allir þessi reitir hafa verið til umfjöllunar og skoðunar við mikla undirbúningsvinnu í sambandi við hverfiskipulag Breiðholt sem hefur verið afgreitt. Þannig að allavega þeim mikla fjölda fólk sem mætti á þá fundi og tók þátt í þeirri frábæru vinnu sem heitir, kölluð eftir breskra aðferð Planning for Real og það svona aðferð til þess að virkja alla og líka fólk sem mætir yfirleitt ekki á svona fundi og aðferð til að komast hjá því að einstaka karlar á eldri árum dóminera slíka fundi. Þannig að þetta mjög vönduð vinnubrögð til þess að fá virkilega skoðanir þeirra sem að búa. Þannig að í rauninni þetta sem að hér var sýnt í rauninni afurð mikillar vinnu, mikillar greiningarvinnu. Og ég held að sé bara fagnaðarefni að þarna sér fólk heilmikla möguleika í þessu hverfi til að byggja meira, til að gefa fleiri borgarbúum kost á að búa í þessu frábæra hverfi og auðvitað getur það gerst, eins og við gerst svo litið í Grafarvoginum, að hverfi ná ekki að endurnýja sig og allt í einu ertu komið með óbúslega stórt hlutfall af eldra fólki
og skólarnir tæmast. Það alveg möguleiki að það geti gerst í Breiðholtinu og þess vegna held ég að það sé bara hin allra besta hugmynd og stefna að byggja meira þar og þeir sem að skoða þessa reitið sem að verið að plana að byggja á sjá það að þetta gert í mjög góðu samræmi við byggðina í kring. Breiðholtið jú frægt fyrir nokkuð stór hús og þannig að það hið besta mál og það sem sker sig þetta úr byggðin eða fyrirhugð byggð í Mjódd og þá ég kannski fyrst og fremst að tala Norður-Mjódd og svo kölluðum reit M12 minni mig að það heitir. Það þróunarfélagið Klasi sem að með þann reit á sínum snærum ef ég man rétt og þeir sjá fyrir sér að þar geti risið alltaf 400 íbúðum sem ég held að veri bara frábært fyrir þetta hverfi. Ég minni á að Mjóddin stærsta skiptistöð landsins, langstærsta skiptistöð landsins og ekki bara hér á höfuðborgarsvæðinu heldur fara vagnar, strætóar út á landsbyggðina frá Mjódd. Þannig að það engin vafi á því að það liggja heilmiklu möguleikar á uppbyggingu einmitt í Mjóddinni og Mjóddin verður líka ein af aðalstöðvum borgarlínunar. Það var ákveðið fyrir nokkrum misserum að flýta lagningu borgarlínunar upp í Mjódd. Og það sem ég vildi rauninni sagt hafa að ég held að framtíð Breiðholts sé bara björt. Ég held að þetta sem búið að vinna í hverfisskipulaginu og líka það sem kemur fram í aðalskipulaginu sé bara hið besta mál og svo vil ég aðeins koma líka inn á það sem hefur aðeins svona mér fundist aðeins sorglegt og við þurfum að passa okkur á því og ég ætla alls ekki að segja að þessi samkunda sé því marki brennd en það hneigist tilhneigingin hefur verið svo í nokkra áratugi að umræðan Breiðholt mjög neikvæð og það reyndar skrifaðar greinar þetta þar sem íbúar Breiðholti kvarta undan þessu og það var ágætt grein sem birtist í Vísi í dag. Það eftir hana Kristínu Dögg Kristinsdóttir og greinin heitir Breiðholtið frábært, gerum betur í umfjöllun og umræðu. Og við skulum hafa þetta í huga en ég ekki að halda því fram sem sé að þessu umræða hér sé þessu neikvæða marki brennd. Alls ekki, en það samt mjög fróðlegt að lesa þetta. Hún nýbúin að skrifa BA-ritgerð og skila henni og BA-ritgerðin heitir því skemmtilega nafni Oh My God. Hún að koma úr Reykjavík, hún að koma úr Fellónum. Og hún rifjar það líka upp þar að það var þannig að þegar Breiðholtið byggðist upp að þá var það hlutfallslega mjög mikið af barnafólki, barnafjölskyldum og líka tiltölulega mikið af einstæðum foreldrum, ekki síst einstæðum mæðrum og umræðan fór strax á stað mjög neikvæð Breiðholtið sem félagslegt vandamálahverfi, Breiðholtið sem einhvers konar ástand. Og ég trúi því að þessi uppbygging sem fyrir höndum, ég held að hún verði til að bæta þetta hverfi, ég viss það. Og rétt til að nefna það líka að ég ætla nú að tala líka Grafvoginn en ég kem kannski upp aftur og tek þá Grafvoginn og Gufunes. En mér langaði bara að nefna það að fyrir svona 10 árum var gerð heilmikil svona könnun meðal íbúa í Breiðholtinu hvað væri nú mest áríðandi þar og þá kom aðeins á óvart, allavega einhverjum, mér kom það svo óvart, að það sem að íbúar sem að svöruðu þessum könnunum sögðu, það sem mest áríðandi að vinna gegn þessari neikvæðu umræðu hverfið okkar, vegna þess að frábært að búa hérna. Og það var svona brugðust við því með alls kyns hlutum, það var
farið út í mjög mikla uppbyggingu og íþróttaaðstöðu, til dæmis á IR-svæðinu við Mjóddina. Það voru fengnir frábæri listamenn á borð við Erró, Ragnar Kjartason og Söru Ríel, þekkið örugglega þetta geggjaða verkana Söru, þarna við Asparfellið, við Fjaðraverkið og líka dásamleg mósaíkverk Errós. Það var sett upp Fab Lab í Fellónum og það hefur verið í burðarliðnum óþarlega lengi að byggja upp dans- og fimleikahús í Efra Breiðholti og ég nefni þetta bara vegna þess að okkur sem erum í borgarstjórn, við höfum alveg verið okkur meðvituð það að það sem kannski mikilvægast að reyna að breyta aðeins umræðunni og svo ég endurtæki það að þá tel ég að það bara mín skoðun og sannfæring að þessi fyrirhuguðu uppbygging, það megi vera 1700 íbúðir að kannski að telja það, þó ég viti það ekki, á næstu 15-20 árum verði til góðs, það mun auka fjölbreytni í hverfinu og fleiri fá tækifæri til að búa þarna, þannig að ég bara mjög bjartsýnn fyrir hönd Breiðholts. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu og 2 hafa óskað eftir að veita andsvar. Það fyrstu til að veita andsvar borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þakka borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinssoni fyrir mikið af því sem kom fram í hans ræðu og ég sammála því að Breiðholt frábært hverfi, ég ólst þar upp og umræðan hverfið á alltaf að vera málefnaleg og uppbyggileg. Það hins vegar vantraust af hálfu mjög margra íbúa þar í kjölfar græna gímalsins í Suður-Mjódd. Svo vil ég bara benda borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinssoni á það að svo margir reitir í Breiðholtinu voru haldnir fyrir utan hverfaskipulagið vegna þess að þá átti að þróa. Íbúar hafa ekki fengið svo mikið að tjá sig í hvaða átt þeir reitir sig að þróast. Þeir hafa ekki heldur verið upplýstir með hvaða hætti einstaka reitir á grundvelli bensínstöðvarlóða samningana með hvaða hætti uppbygging þar að vera. Þess vegna skiptir þessi heildarsýn svo miklu máli svo að umræðan uppbyggingunni í hverfinu sé málefnaleg og eftir atvikum uppbyggileg. Þá borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, málefnaleg og uppbyggileg umræða, þar eru við borgarfulltrúinn hjartalega sammála. Varðandi þessa reiti sem að borgarfulltrúinn nefnir, þá það auðvitað þannig að það verður gerð deiliskipulagt og það deiliskipulag verður auglýst og þá hafa allir íbúar að minnsta kosti 6 vikur til að gera athugasemdir og öllum þeim athugasemdum þarf að svara skriflega og rökstuddan hátt. Þannig að það ekkert sem búið að loka eða ganga frá í þeim skilningi. Þá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að svara andsvar og veita andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Eitt af því sem ég hef lært af græna gímalsmálinu í Suður-Mjódd hversu mörg trikk í skipulagsmálum. Og eitt þeirra að dempa flóði á síðasta fundi umhverfis- og skipulagsráðs, alls konar málum, rétt fyrir sumarfrí og svo setja því auglýsingu. Í þeirri von að eftir atvikum að fáir komið með einhver ansvör. Þess vegna, meðal annars, að því máli hef ég lært að það svo mikilvægt fyrir kjörna fulltrúa sem hafa áhuga á hagsmunum einstakra hverfa í borginni að safna svona upplýsingum með skipulögum og skilvirkum hætti og koma þeim upplýsingum á framfæri til íbúa svo að þeir geti átt að segja á millileiðalaust hvert hverfið sé að stefna og hvert sé verið að fara. Vegna þess að það voru ansi margir sem sváfu á verðinum í græna gímalsmálinu. Þá borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson lokið að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, allt þetta gott og blessað en ég bendi á það að það í sjálfu sér ekki mikið mál að nálgast þessar upplýsingar og þær hafa verið umræðinni, það hafa verið sýndir myndir og sýnd kort á fjölmennum fundum, íbúafundum í Breiðholtinu.
í hverfisskipulagsgerðinni og hvað borgarfulltrúinn á við með milliliðalaust, lítur hann þá ekki á sjálfan sig sem millilið, hvað þýðir það nákvæmlega, milliliðalaust, eða það bara ef það einhverjir aðrir sem eru milliliðir sem að það orðið eitthvað torkennilegt, en bara ég endurtek það, ég bara bjartsýnn og ég hef enga trú á þessari svona kenningu borgarfulltrúans að það sé viljandi verið að setja fram mjög mörg mál réttur í sumarfrí. Ég búin að vera nokkuð lengi í þessu ráði og veit einfaldlega að það ekki þannig. Þá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að svara andsvari öðru sinni og næstilega veit andsvari borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson ætti að vera fullkunnugt það að meirihlutinn hefur stundað það til áranna að keyra í gegn mál yfir hásumarleyfistímann sem að meirihlutanum þykir óþægileg hverju sinni. En ég spyr borgarfulltrúann hvort að hann telji að uppbyggingaráformin í Breiðholti sé virkilega í góðu samræmi við fyrirliggjandi byggð þegar á að ganga á græn svæði og útivistarsvæði hverfisins og þegar það verið að byggja eins og græna gímaldið sem í hróplegu ósamræmi við fyrirliggjandi byggð og telur borgarfulltrúinn eins og hann sagði í ræðu sinni hér áðan að framtíðin sé björt fyrir þá íbúa sem að búa við græna gímaldið. Þá hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, við þetta hef ég ekki annað að athuga en að það ég veit ekki, þú veist, þetta ekki beint málefnalegt að taka eina skemmu út og nota hana sem skapalón og mælikvarðana á alla umræðuna. Það ju búið að byggja yfir 10.000 íbúðir í Reykjavík síðastliðinn áratug og það hefur aldrei sögunni verið byggt jafn mikið. En hérna, mér finnst þetta líka vera aðeins svona ángi að þessari neikvæðu umræðu, að horfa eingöngu á það sem að ekki tókst vel, það sem voru gerð mistök, í stað þess að horfa á alla þessa möguleika sem að eru þarna og ég nefni sérstaklega Norðurmjót og ég algjörlega sannfærður það að það verður ein flottasta skiptistöð almenningssamgangna á landinu og eins og mikilvægast og það verður mjög mikil og flott uppbygging í kringum hana. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, Hjálmar Sveinsson kvartar sáran undan neikvæðri umræðu. Íbúar í Álfabakka kvarta líka undan miklu búsifjum og skaða á sínum eignum og skert lífsgæði vegna græna gímalsins. Og það þýðir ekkert að segja við þessa íbúa, já, en þið fá svo flotta skiptistöð í Mjóddinni, þannig að þið eigið að geta sætt ykkur við að búa þarna við græna gímaldið og þetta er svo vel heppnað skipulag þarna í Mjóddinni. Þannig að ég bið bara borgarfulltrúann að reyna að setja sig í spor þess fólks sem hefur orðið fyrir miklum skaða vegna græna gímalsins og það þýðir ekkert að fela þá umræðu eða vera að reyna að ýta henni út á borðinu með því að saka minnihlutann hér að vera með neikvæða umræðu þegar að minnihlutin stendur með íbúanum sem að þarna búa og hafa orðið fyrir miklu skaða vegna skipulagsklúður meirihlutans í borginni. Þá hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvari öðru sinni og svara það andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, við erum að tala stærsta og fjölmennasta hverfi borgarinnar sem mjög fjölbreytt og mjög sérstakt og mjög bara frábært hverfi og mér finnst að svolítið vera einkenni á þessu málflutningi sjálfstæðismanna að smætta það allt niður í þessa einu skemmu. Og mér finnst það ekki uppbyggilegt, ekki málefnalegt og mér finnst það hjálpa voða lítið. Auðvitað stendur mér ekkert á sama þá sem að verða þarna fyrir búsirjum og auðvitað tel ég ekki að ný skiptistöð muni bjarga öllu, alls ekki. Þannig verið að gera mér upp einhverjar skoðanir sem ég hef alls ekki og það er svona þykir yfirleitt frekar lágkurlegt að gera slíkt.
En ég bara endurtek það að ég held að þessar uppbyggingar áætlanir í Breiðholtinu séu bara mjög góða og munu verða heilmikið lyftistöng fyrir þetta gamalgróna hverfi. Þá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið að svara andsvar öðru sinni og tærist á andsvörum þessum liði lokið og næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ég ætla að fá að nota tækifæri til að fara yfir ýmislegt varðar húsnæðisþróun í borginni og þá sérstaklega þeim borgarhlutum sem hér eru til umræðu sem eru Breiðholtið, Gufunes og Grafarvogur. En fyrst vil ég fara yfir nokkur rök fyrir uppbyggingu íbúða innan gróinna hverfa. Og fyrstu rökin eru húsnæðiskrísa. Það vantar sárlega húsnæði, allstaðar. Og við erum að byggja allstaðar í öllum hverfum. Og það verkefni sem við höfum farið á stað með í Grafarvogi, af því að það svona lykilstef sem hefur verið svolítið í umræðinni, vinna sem að við erum að fara að vinna annar staðar líka. Þannig að Grafarvogurinn ekkert sérstaklega tekin út fyrir sviga. Önnur rök eða annað markmiðum þess að nýta svona það umhverfi sem fyrir við uppbyggingu og byggja innan hverfa hraði. Það tekur langan tíma að byggja innviði, byggja götur, lagnir og svo framvegis, byggja skóla. Og við viljum fjölga íbúðum hratt vegna þess að fólk sem á ekki þak yfir höfuðið getur ekki beðið. Fólk sem vantar hentugt húsnæði við hæfi getur ekki beðið. Við eigum tilbúið hverfiskipulag í sumum hverfum og það getur líka flýtt mjög fyrir skipulagsferlinu. Þriðja markmiðið sem við erum að mæta með þessu loftslagið og náttúran og við viljum fara vel með auðlindir, draga úr losun gróðurhúsalofttegunda og vernda líffræðilega fjölbreytni og bæta ferðavenjur til að stytta vegalengdir. Fjórða markmiðið að sýna ráðdeild í rekstri borgarinnar og nýta vel auðlindir borgarinnar og tryggja hagkvæma borgarþróun. Í þessu samhengi var gerð greining á skólum borgarinnar þar sem og skoðað hvar væri svigrúm til að fjölga nemendum. Og eitt af okkar markmiðum að stemma stigu við fækkun nemenda innan skólana og viðhalda félagslegri sjálfbærni hverfana. Við viljum nýta betur fjárfestingar, svo sem í skólum, opnum svæðum, götum og veitukerfum. Og þannig drögum við líka úr kolefnisspori uppbyggingar. Það kostar að byggja nýja innviði og það kostar að reka þá. Og hlutfallslega meira þar sem eru færri íbúar á hverjum stað. Fimmta markmiðið að styðja við að verslun og þjónusta þrífist innan hverfana og þau lífskeið sem felst í eðlilegri endurnýjun hverfana. Fjölgun íbúa innan eldri byggðar leiðir til þess að skólasamfélagi styrkist, bakland verslunar og þjónustu eflist og almenningsrýmin verða meira lifandi. Sjötta markmiðið að nýjum íbúum sé veitt tækifæri til að njóta þeirra umhverfisgæða, þjónustustofnana og innviða sem eru til staðar í okkar frábæru, grónu og fjölskylduvænu íbúðarhverfi. Og ég ætla að byrja á að fjalla aðeins Gufunesi í ljósi þess að fyrir liggur tillaga að byggja meira upp þar frekar en í Grafarvogi. Hér ber að líta ramma í kringum uppbyggingu í Gufunesi með 3 áföngum og samtals 2940 íbúðum. Deiliskipulagið fyrir fyrsta áfanga hefur tekið breytingum. Verið að skoða fjölgun íbúða og tanginn tilheyrir þarna áfanga 1. Og verið að skoða frekari breytingar á einmitt þeim hluta. Út frá þeirri tillögu sem fyrir liggur vil ég nefna að Gufunes býður upp á mikla möguleika sannarlega eins og við sjáum hér. En enn sem komið þá eru ákveðin atriði sem þarf að skoða betur og lenda í kringum Sorpu og Sundabraut áður en áfangi 2 og 3 geta hafist fyrir alvöru. Og ef viljið til að byggja strax og hratt þar sem það hægt til að mæta þeirri miklu þörf fyrir húsnæði sem fyrir liggur, þá þetta ekki nein lausn næstu árin. Þetta þó
á plani og í ferli sannarlega og ekki í staðinn fyrir neitt heldur miklu frekar bæði betra því þörfin slík. Það þarf að gera margt til að slá á þá húsnæðiskrísu sem liggur fyrir. Ætlaði nú að fara aðeins yfir húsnæðisverkefni sem eru í vinnslu í Grafarvogi. Fyrst vil ég nefna í samhenginu hvar verið að byggja innan hverfa. Því að það talað mikið Grafarvogin eins og það sé verið að þjarma sérstaklega Grafarvoginum, en svo nú ekki. Það verið að byggja allstaðar í öllum hverfum. Hvar? Á árinu 2025 eru 251 íbúð í byggingu í Vesturbæ, 538 í byggingu í miðborginni, 331 íbúð í Hlíðum, 525 íbúðir í Laugardal, 272 íbúðir í Háaleiti bústöðum, 158 í Grafarvogi, 533 á Höfðanum, 85 í Árbænum, 14 íbúðir í Breiðholti, 159 íbúðir í Grafarholti og Úlfarsárdal og 1 íbúð á Kjalarnesi, en þetta eru samtals 2867 íbúðir. Þannig að það verið að byggja allstaðar, ekki bara í Grafarvogi, þó að það skiptir miklu máli sem við erum að gera þar að sjálfsér. Þá það samt bara lítill bútur af risastóri mynd. Eftir að fyrstu uppbyggingarhugmyndir nýja íbúðabyggð í Grafarvogi voru kynntar fyrir íbúum á kynningarfundi og opnu húsi haustið 2024, voru áform rýnd út frá athugasemdum og þar var gengið mjög langt í að mæta sjónarmiðum íbúa. Í kjölfarið hefur byggingarmagn verið minnkað og íbúðum fækkað hartnær þriðjung, úr 476 í 340. Og samingi sem ég myndist á hér áðan, þegar sem við erum að byggja í borginni, hvað við erum að byggja 2025 í borginni, skiptir máli. Því þetta eru mun færri íbúðir en eru núna í uppbyggingi í miðborginni, og eru núna í uppbyggingi í Laugardal og cirka jafnmargar og eru í uppbyggingi í Hlíðunum. Aðeins fleiri en eru í uppbyggingu núna í dag í Háaleiti bústöðum, til að setja þetta svona aðeins í samhengi. Af þessum 340 íbúðum sem unnið verður áfram með gert ráð fyrir að 43% íbúða verði úthlutað til óhagnaðardrifinna félaga. Fjölbreyttar íbúðategundir verða í þessari uppbyggingu eða einbýli, parhús, raðhús og fjölbýlishús. Og það hefur verið kallað mikið eftir þessu að við séum að koma með meira en fjölbýli og Sjálfstæðisflokkurinn hefur talað sérstaklega það og við erum að mæta því ákalli þarna í Grafarvogi. Og það út af því að við erum að hanna þarna byggðina út frá því sem fyrir og við erum að reyna að láta þessar tillögur falla vel að umhverfi sínu og falla vel inn í það sem að nú þegar Uppbyggingarlóðir sem haldið í hafa verið þróaðar áfram með tilliti til umhverfis áhrifa eins og gróðurs, landhalla, ofanvatns, jarðvegs, vinds, skuggavarps, hljóðs sem og útsýnis og annarra þátta. Þannig að það búið að rýna athugasemdir og mæta mjög miklu. Þéttleiki uppbyggingarinnar sá sami og í núverandi byggð og fellur uppbyggingin vel að umhverfi sínu. Allt tal ofurþéttleika á sér enga stoð í raunveruleikanum og langt í frá. Eitt sem þetta verkefni ávarpar að það vöntun á minni uppbyggingarlóðum eins og hér verið að þróa í borginni. Og þessi vinna liður í ákveðnu húsnæðisátaki sem snýra því að flýta húsnæðisuppbyggingu í Reykjavík og rjúfa kyrrstöðu sem hefur orsakast vegna verðbólgu og hárra vaxta eða það að segja við viljum ganga hraðar til verks og fá fleiri íbúðir í uppbyggingu hratt og þetta leið til þess. Og allt tal ofurþéttingu stenst ekki skoðun, allt tal ekki sé hlustað á íbúa stenst ekki skoðun og við höfum sjaldan held ég bara hlustað jafn mikið á íbúa og breytt jafn miklu byggt á þeirra sjónarmiðum. Og samráðsferlinu sannarlega ekki lokið. Ó nei, lögbundnu og lögformlegu samráði ekki einu sinni byrjað. Við erum að hefja það. Samt búið að gera þessar gríðar miklu breytingar nú þegar. Og það eftir að kalla eftir frekari sjónarmið. Og á fundinum í Grafarvogi kom það ítrekkað fram í samtölum við íbúa að fólk var margt hlynnt uppbyggingunni en hafði skoðun á útfærslunni og áhyggjur af einstaka reitum.
í mínum samtölum og jafnvel fólk sem hafði hátt það yfir að það væri ósátt sagði samt mjög ítrekkað við mig í mínum samtölum. Ég auðvitað til í það að það sé byggt hér í Grafarvogi, spurningin bara hvar og hvernig og við erum alveg sammála það, við erum að rýna það, við höfum breytt mörgu og erum að fara að rýna frekari athugasemdir í kjölfar þess að þær koma inn. Þannig að það ekki að sama og að vera á móti allri uppbyggingu og hafa skoðun á einstaka reitum, það bara eðlilegt. Og það verður enn hægt að skilja athugasemdum og þá verður brugðist við. Þau vilyrði sem liggja fyrir eru bara vilyrði og þau ganga ekki eftir nema skipulag verði samþykkt og það enn eftir að vinna það meira. Og viljinn til þess að vinna það meira í samvinnu við uppbyggingaraðila til þess að flýta uppbyggingu út af fyrrnefndri húsnæðiskrísu vegna þess að það mikil þörf á því að flýta uppbyggingu vegna þess að fullt af fólki sem á ekki þak yfir höfuðið. Þannig að þetta leið til þess en þetta ekki greypt í stein og ef að skipulagi gengur ekki eftir, ef við föllum frá einstaka reitum, ef við gerum breytingar á reitunum, þá það fullkomlega fært innan þeirra vilyrða sem liggja fyrir. Þannig að vilyrðin ekki að segja neitt það að við séum búin að greypa eitt í stein eða við séum að falla frá samráði, það ekki svo, sannarlega ekki. Það eftir að fara í meira samráð. Og ég mun koma aftur hér upp, því að það margt að ræða í þessu samhengi. Þá borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir í loki máli sínu og næsta máldagskrá borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég kem hér upp undir umræðu þéttingu byggðar í Breiðholti en jafnframt tillögu okkar sjálfstæðismanna íbúabyggð í Gufunesi í stað þéttingaráforma í grónum hverfum Grafarvogs. Nú við höfum lýst því áður að sú þéttingastefna sem hefur verið rekin hér í borginni að minnstakosti síðasta áratuginn, hún hefur beðið skipbrot. Öll áhersla hefur verið á gríðarlega uppbyggingu á þéttingareitum þar sem meiri áhersla á byggingamagn en minni áhersla á lífsgæði íbúa. Byggðar hafa verið dimmar íbúðir í þröngu umhverfi, nærri hávaðasömum og mengandi umferðargötum og gjarnan í mikilli fjarlægð frá grænni náttúru. Það virðist sem við höfum gleymt því á síðustu árum þeim miklu lífsgæðum sem fylgja því að búa við birtu og sólarljós, góða hljóðvist, heilbrigð loftgæði og í nálægð við græna náttúru. Það eiga ekki að vera forréttindi að búa í hverfi þar sem sólin skín inn gluggann. Þar sem börn geta hlaupið að grænu svæði og þar sem íbúar heyra fuglasöng fremur en umferðarnið. Þetta eiga allra síst að vera forréttindi í borg sem býr að nægu landrými til að byggja húsnæði með lífsgæði að leiðarljósi. Það má segja að einmitt þessi sjónarmið hafi verið höfð að leiðarljósi þegar bæði Breiðholt og Grafarvogur voru skipulögð. Þétt fullbyggð hverfi í nálægð við náttúruperlur og fjölfarin græn svæði. Fólkið sem valdi þessi hverfi gerði það margt hvert einmitt vegna þeirra lífsgæða sem þau bjóða upp á. Vegna þess að hverfin eru frábær og þau bjóða upp á lífsgæði sem borgir víða heim eru nú að reyna að endurheimta. Rými, útsýni, birtu, græn svæði, hljóðgæði, loftgæði, lífsgæði. Það á því ekki að vekja furðu að íbúar rísi upp þegar borgaryfirvöld ákveða að stíga inn í þessi fullbyggðu rótgrónu hverfi og ætla að breyta ásýn þeirra og upplifun af búsetu innan þeirra. Nú, borgarfulltrúi Helgi Áss Grétarsson rakti það vel í ræðu sinni uppbyggingaráform meirihlutans í Breiðholti og Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins, rakti jafnframt í sinni ræðu uppbyggingaráform í Gufunesi sem okkur hugnast betur en þau þéttingarverkefni sem eru áformuð í Grafarvogi. Við höfum raunar verið þeirra skoðunar að réttast væri að falla frá öllum þéttingaráformum í Grafarvogi, byrja samtalið við íbúa upp á nýtt, einn reit í einu og fara ekki af stað nema í góðri sátt við samfélagið í hverfinu. Það er nefnilega ekki svo að íbúar vilji ekkert byggja, það má alveg byggja, en það þarf að gera af innsýn og skilningi á hverfisandanum og hversdeginum hjá fólkinu í Grafarvogi. Svo verði ég að nýta þetta tækifæri og minnast enn eina ferðina á þau hræðilegu skipulagsmistök sem áttu sér stað þegar stærðarinnar vöruskemma reis við Álfabakka sem hefur skert verulega lífsgæði íbúa að Árskógum og skert verulega ásýnd Mjóddarinnar. Það mál er nefnilega afleiðing af þéttingastefnu meirihlutans.
Afleiðing þess að hér hafa atvinnufyrirtæki verið gerð brottræk af skilgreindum atvinnulóðum víða borg í nafni þéttingar. Án þess að borgaryfirvöld hafi hugað að því að finna atvinnurekstrinum nýjan og æskilegan stað innan borgarmarkana. Og þetta leiðir til þess að þegar borgaryfirvöld ætla svo að taka þátt í kapphlaupi að halda stórum fyrirtækjum hérna í borginni, þá eiga þau enga heppilegri lóð undir vöruskemmu og kjötvinnslu en þá að Álfabakka. Og við vitum öll að sú lóð vægast sagt óheppileg. Við þurfum nefnilega að efla mjóddina og við sjálfstæðismenn lögðum fram tillögu á síðasta kjörtímabili þess efnis að ráðist yrði í heildarendurskipulagningu á allri mjóddinni með það fyrir augum að efla svæðið sem þjónustu- og verslunarkjarna fyrir Breiðholtið. Og tillagan var samþykkt og það var fagnaðarefni en henni var ekki fylgt eftir og hér sjáum við afleiðinguna af því. Íbúar eru að vakna upp. Þeir hafa átt að sjá því að skipulagsstefna borgaryfirvalda síðasta áratuginn hefur ekki ýtt undir lífsgæði fyrir fólk. Byggðar hafa verið dýrar íbúðir á þéttum reitum þar sem birtuskilyrði eru slæm, ekki sér til sólar og hljóð- og loftmengun er mikil. Þó hér sé sannarlega gríðarlegur uppsafnaður húsnæðisvandi, þá megum við ekki bara byggja í þágu Excel-skjala. Við þurfum að byggja fyrir fólk með grunnþarfir borgarbúa í huga. Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskar eftir að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, ég bara velti því fyrir mér hvort að borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir telji raunverulega að þau uppbyggingaráform sem að liggja fyrir í dag og á þá eftir að halda áfram í samráði með íbúum í Grafarvogi séu þess háttar þétting að það réttlæti þennan mikla lestur og vissulega eru dæmi þess að þétting hafi farið svolítið illa en ég get bara ekki séð að það sem er verið að plana í Grafarvoginum falli undir það. Það er í rauninni ekki verið að leggja til að auka þéttni Grafarvogsins. Þetta er allt saman í fullkomnu samræmi við íbúa þéttleika Grafarvogsins eins og hann er í dag og ég get alveg skilið að fólki finnst það ákveðin forsendubrestur að það sé að bætast við húsnæði eða þannig en við erum samt að tala 350 cirka íbúðir fyrir allan Grafarvogin sem er minna heldur en bara á kannski Reytis- og Heklureitnum með orkureitnum. Telur borgarfulltrúinn í alvörunni að það að berjast á móti ofurþéttingu sé best gert með því að koma í veg fyrir að þessi uppbyggingaráform nái fram að ganga? Þá er borgarfulltrúinn Alexandra Brím lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að nefna að í ræðu minni þegar ég tala þéttingastefnuna þá ég að tala þéttingaverkefni sem hafa átt sér stað alla borg og þar til að mynda getur bara Hlíðarendinn fallið undir sem þó er ekki hér sérstaklega á dagskrá í dag. Íbúar í Grafarvogi eru gríðarlega óánægðir með þau uppbyggingaráform sem hafa verið kynnt. Þar er kvartað undan því að byggt verði á svæðum sem íbúar hafa notað sem græn svæði. Þar er talað að lífsgæði íbúa verði skert, að fólk missi útsýni, að ásýnd hverfisins breytist og fólk er óánægt. Og það bara skiptir máli að vinna þetta máli í betri sátt. Það er mikið vantraust gagnvart borgarkerfinu í þessu máli. Það hefði farið betur á því að byrja hreinlega upp á nýtt, taka samtal einn reit í einu og gera þetta í meiri sátt. Og ég ætla líka að flagga á það að það er ekki verið að svara helstu þörfunum í hverfinu eftir húsnæði með þeim áformum, allra síst þeim áformum sem voru kynnt í borgarráði og eru nú til staðfestingar síðar á fundunum með viljayfirlýsingum við félagsbústaði og Bjarg og fleiri. Þá er borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, já, ég velti því samt fyrir mér hvort að borgarfulltrúinn geti þá útskýrt hvernig hún telji að við hefum mögulega geta átt meira samráð því að nú er búið að fara í ítarlegt samráð og fara á endurvinnað hugmyndir bara frá grunni og breyta þeim bara mjög markvisst út frá samtali sem var átt við íbúa áður en formlegt ferli fyrir í gang. Það var beinlínis vegna þess að viljinn var til þess að eiga gott og mikið samtal, gefa fólki séns á að veita umsagnir áður en þetta færi einu sinni í skipulagslýsingu. Ég veit ekki hvernig við getum gengið lengra því að það er eins og við getum ekki, ekkert sem við gerum einhvern veginn virkar því að þá hélt fólk bara einhvern veginn að þau voru búin að missa samráðsferlinu og þetta var alltaf að fara í gang eða þú veist, ég skil ekki alveg hvað við getum gert ef við viljum eiga betra samtal þetta og ég ítreka að það er ekkert sem í þessum plönum
líkist þéttingunni sem við erum þeirri þéttni sem við erum með á Hlíðarendasvæðinu til dæmis eða neinstaðar á slíkum þéttingarreitum. Þetta er ekki þéttingaverkefni, þetta er bara uppbyggingaverkefni á grónu svæði. Þá er borgarfulltrúinn Alexander Brím lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari borgarfulltrúinn öðru sinni, borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér sjálfsagt að taka fram að mér þykir gott að í kjölfar þess að samráð átti sér stað þá hafi verið dregið úr íbúðamagni. Mér finnst það gott, ég er reiðubúin að hrósa fyrir það. Það sem er hins vegar að gagnrýna hér er ferlið alveg frá upphafi. Það sem kynnt eru þessu umfangsmiklu áform á fjölmörgum reitum og því er slengt svolítið framan í íbúa Grafarvogs áður en nokkuð samtala á sér stað. Og það býður upp á mikið vantraust gagnvart kerfinu og það er reyndar bara kannski margt sem býður upp á vantraust gagnvart þessu borgarkerfi. Það hefði farið betur á því að byrja á því að ræða einn reiti í einu við íbúa. Við sjálfstæðismenn höfum í gegnum árin lagt til frekar uppbyggingu í Grafarvogi til að mynda í staðakverfi með það þá að markmiði til að mynda hægt að opna korpuskóla aftur. Það þarf að vera skýrt hvað markmiðið er, það þarf að vera skýrt að þetta sé gert í þágu hverfisins og það sé verið að svara þörfum fólksins í hverfinu. Ekki bara leita leiða til þess að hægt sé að ýta upp einhverjum húsnæðistölum í einhverjum glærum hérna í Ráðhúsinu. Þá er borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvörum þessum liði lokið og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson. Forseti, það er kannski mikilvægt á þessum tímapunkti að minna á þá orðræðu sem við í Framsókn tala fyrir á þessu kjörtímabili. Þéttum þar sem það er skynsamlegt en ryðjum líka nýtt land og gerum lóðir byggingarhæfar. Því við þurfum að byggja meira og fjölbreyttar. Þetta er í sjálfu sér ekkert flókið. Sem íbúi í Seljakverfunni í Breiðholti þá vil ég benda á það í hverfinu mínu eru 2 frábærir skólar. Það eru Öldusárskóli og svo besti grunnskóli í heimi, gamli skólinn minn, Seljaskóli. Þétting byggðar í Seljakverfi kann að hljóma eins og einn allra besta hugmynd en við verðum að hafa í huga að hverfið er að yngjast. Barnafólki er að fjölga þarna aftur og skólarnir verða þéttasetnir næsta árum en þeir hafa verið núna og eru þeir þó ansi þéttsetnir núna. Jafnvel sprungnir. Við skulum líka ekki gleyma því að í öllum hverfum er þörf á einhverjum grænum blettum. Það hefur ríkt gríðarlega ánægja með Seljakverfi eins og er og í raun Breiðholtið allt. Breiðhyltingar eru stoltir af hverfinu sínu og njóta þess að vera úti við leik og hreyfingu. En það þýðir ekki að það megi ekkert byggja, heldur verðum að gera það í takt við útlit og anda hverfisins, vilja íbúa og þróa áfram grænu svæðin þannig að þau nýtist íbúum sem best. Við getum gert bæði. Gleymum því svo ekki að fólk sem býr í Breiðholti býr í dag við bílastæðaskort. Sá skortur hefur verið viðvarandi frá upphafi, þar sem fleiri íbúðir voru byggðar á flestum reitum en upphaflega var áætlað. Þannig að það er full ástæða þess að minna alla kjörna fulltrúa á það að hvar sem á að byggja í Breiðholtinu eða annars staðar að það þarf að gera ráð fyrir fleiri bílastæði með 0,5 á hverja íbúð enda fæstir að keyra á hálfum bílum. Það er ekki á bílastæðaskortin í Breiðholti bætandi, við þurfum að styðja við raunverulegt val fólks til ferðamáta. Að lokum, þegar kemur að þéttingu þá þarf að huga góðu samráði íbúa þar sem verið er að raska gömlum og grónum hverfum. Þétting má ekki hafa þau áhrif að hún rýrir lífsgæði íbúa sem fyrir eru. Það verður að hlusta á áhyggjur íbúa hverfa þegar að koma upp og vinna að lausnum þar sem mesta sáttin ríkir. Mætum íbúum með auðmýkt og samtali, hlustum á sérfræðingana í hverju hverfi, það er íbúana. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Við óskum eftir Kjartani Magnússoni. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Það er mjög þarft að ræða skipulagsmál í borginni nú stundir og ekki síst margvísleg áform sem eru varðandi þéttingu byggðar í eystri hverfum borgarinnar, bæði í Breiðholti og Grafarvogi.
Við erum að ræða þessi 2 hverfi eru ykkur fjölmennustu hverfi borgarinnar. Það eru 23.000 íbúar í Breiðholti, það er þá fjölmennasta íbúðahverfi landsins og tæplega 20.000 í Grafarvogi. Bæði eru þessi hverfi eftirsótt til búsetu, enda eru þau í grunninn mjög vel skipulögð og stutt í alla þjónustu. Þar í þessum hverfum eru líka góðir skólar, öflug, íþróttafélög og blómleg félagsstarfsemi. Þegar Breiðholti var byggt var það í útjaðri búsetu á höfuðborgarsvæðinu en þróunin hefur orðið sú að það er nú nálægt þungamiðju hennar. Og ekki alveg sammátt að segja Grafarvog en staða hans hefur þetta líka breyst eftir því sem borgin hefur þróast. Þessi hverfi hafa sem voru teiknuð að miklu leyti á 7., 8. og 9. áratugnum. Bæði þessi hverfi einkennast af fastmótuðum íbúðahverfum sem afmarkast af opnum útivistarsvæðum. Elliárdalurinn liggur vel að Breiðholti til dæmis og Grafarvogurinn í Grafarvogi stórt útivistarsvæði sem þjónar einnig því hverfi. Þarna eru mjög margar fallegar náttúruperlur sem íbúar vilja sem nýta og þeir vilja að sjálfsögðu halda í. Það hefur verið lengi litið svo á að þessi hverfi séu því sem næst fullbyggð en það er kannski ekki alltaf þannig. Nokkur svæði eru til skoðunar þar sem eru tækifæri til frekari þéttingar byggðar. Það er sjálfsagt að skoða þessi tækifæri en í þessu sambandi þarf að eiga mjög gott samráð og samstarfið íbúa þessa þróun. Almennt verður síðan að gæta meðalhófs við þéttingu í grónum hverfum. Hins vegar hefur það verið þannig á undanförnum árum að mér finnst að stefna borgarstjórameirihlutans við þéttingu byggðar það sé frekar höfuðáhersla lögð á mikla uppbyggingu, ofurþéttingu og hámarksafrakstur af lóðasölu frekar en að skapa þar fallegt og mannvænleg hverfi. Og það hefur vel annars komið fram í umræðum hér í borgarstjórn þegar til dæmis þegar við rætt Keldnalandið þá hefur komið fram það sjónarmið frá borgarfulltrúum vinstri meirihlutans að það þurfi að vera til dæmis mjög þétt byggð í Keldnalandinu vegna þess að þurfi að fá það hámarksafrakstur af lóðasölu til þess að borga einhverju leyti borgarlínuna. Ég held að við eigum ekki að láta það ráða för, heldur eigum við alltaf að huga því að skapa sem besta byggð fyrir okkar íbúa. Einnig hefur átt sér stað ákveðin fjölbýlishúsavæðing í borginni. Fjölbýlishús eru að sjálfsögðu af hinu góða og það er alveg eðlilegt að það sé stór hluti af nýbyggingum í borginni séu fjölbýlishús en fólk á sér hins vegar aðrar óskir og vill gjarnan mjög margir Reykvíkingar, þeir vilja búa í sérbýli, raðhúsum eða einbýlishúsum og við eigum auðvitað að gera fólki kleift að elta þann draum þeim sem það vilja. En þeim ekki gert það kleift því að það er algjör áhersla lögð á uppbyggingu fjölbýlishúsa og nú var nýlega upplýst að á síðustu ári það var 99% nýrra íbúða í fjölbýlishúsum. Það er nánast ekkert raðhús eða einbýlishús lengur í Reykjavík sem er auðvitað óeðlilegt líka. En það eru mörg þéttingarverkefni í mótun, ýmislegt gott það að segja, en það verður að líta til þeirra mistaka sem hafa verið gerð og læra af þeim. Hér hefur svolítið verið talað græna gímaldið eða álfabakkamálið og það er greinilegt að sumum borgarfulltrúum meirihlutans finnst mjög slæmt og alltaf því ómálefnilegt að það skuli minnst á það. En það verður ekki hjá því komist að ræða það. Það var mörg mistök verið gerð í skipulagsmálum í Reykjavík á undanförnum árum. En álfabakkamálið, græna gímaldið er óvenjulega skýr vitnisburður sem blasir við öllum. Það sýnir okkur að það þarf og við höfum ekki verið feimið við að ræða það sem miður fer, alveg eins og það er auglýst mjög vel það sem vel er gert. Og þetta græna gímald minnir okkur á það að það þurfa að stórbæta stjórnsýslu og vinnubrögð hjá Reykjavíkurborg.
það stríðir líka gegn viðteknum sjónarmiðum góða borgarhönnun og svo jafnvel lögmæti skipulagsins dregið í efa. Þannig að þetta mál sýnir okkur svo margan hátt að við þurfum að vanda okkur betur og standa betur að stjórnsýslunni hér í borginni. Það andmælið þið fáir að þetta mál sé hrikalegt klúður, en þá að gera, fyrst að allir viðurkenna það að læra af málinu og gera betur í framtíðinni. Nú, það kannski í samræmi við fyrri umræðu málið að menn vil ekki ræða hér í sölum borgarstjórnar í apríl, því að þegar við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og Flokks fólksins vildum ræða málið á fundi borgarstjórnar 17. desember eða fyrir jól, þá var því hafnað í krafti atkvæða meirihlutans að málið eins og sett á dagskrá. Og þó var málið þá þegar komið í hámæli í þjóðfélaginu. En nú síðan hefur það málið þó verið rætt og leið samþykkt að ráðast í stjórnsýslu út þetta málinu og menn ættu ekki að pirra sig við því þó að það sé rætt hér áfram á meðan. Nú, þannig að það þarf að vanda til verka, ekki síst í nyrðri Mjódd þar sem tilstendur að vera með þétta byggð. Íbúar í Bökkum og Stekkjum, þeir eru uggandi og þeir hafa haldið fundi og varað við því að það verði byggt allt og þétt. Við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins sem líka varað við því og það eru fleiri svæði í Breiðholti sem eru til skoðunar, til dæmis stórt grænt svæði í Suðurhólum sem á ræði á fundi skipulagsráðs á morgun. Þannig að það ýmislegt á döfinni og það verður nóg fyrir okkur borgarfulltrúa að iðja á næstunni við að fara yfir þessi mál og reyna að koma þeim til betri vegar. Við þurfum líka einnig að læra þeirri stöðu sem í Grafarvogi. Það auðvitað óeðlilegt að málum sem spila út með þeim hætti að það veki sterk viðbrögð í hverfinu og mikla reiði, liggur mér við að segja, eins og kom fram á íbúafundi þar fyrir nokkrum vikum. Ég held að sú reiði hafi skýrst af því að fólk hafi viljað ræða við kjörna fulltrúa, okkur pólitíkusana og skamma okkur. Við erum náttúrulega ráðin til þess að taka við ábendingum og athugasemdum og jafnvel skömmum, en ekki vamlausa embættismenn sem hafi ekki nokkuð til saka unnið annað en að vinna vinnuna sína. En auðvitað er það þannig þegar að fundur settur upp svo viðkvæmt mál og engir borgarfulltrúar eru til svara, heldur bara embættismönnum allt á forræði, þá náttúrulega verða þeir fyrir þessari reiði sem eru auðvitað miður og við getum líka lært af því að reyna að endurtaka ekki slíkt. En við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, við höfum í vetur margoft sett fram þá afstöðu í umræðum þessi mál í nefndum ráðum borgarinnar að óviðunandi sé að svokallað húsnæðisátak í Grafarvogi verði þingað fram á forsendum ofurþéttingarstefnu vinstriflokkana. Slíkar hugmyndir þarf að útfæra í góðri sátt og með raunverulegu samráði við íbúa viðkomandi hverfa. Varðandi Grafarvog þarf til dæmis að taka ríkt tillit til staðaranda hverfisins og hagsmuna núverandi íbúa, til dæmis með því að ganga ekki á græn svæði sem mörg hver eru rótgróin og ein helsta ástæða þess að fólk hefur valið hverju til búsetu. Ljóst er að margir þeir þéttingarreitir sem kynnt hefur verið að setja í skoðunar í Grafarvogi og þetta áreinda við Breiðholti líka, ganga gegn þessum sjónarmiðum og koma því ekki til greina. Í ýmsum tilvikum er gert ráð fyrir of miklum þéttleika byggðar og ófáum bílastæðum. Það hefði óhjákvæmilega áhrif á lífsgæði þeirra íbúa sem fyrir eru til eins verra. Samráðið Grafarvogsbúa hefði þurft að vera betri í málinu og ég á mér þá óska nú þegar að fara að stað með þessi verkefni Breiðholti, þá er þið reynt að bæta úr að hafa samstarfi meira og betra. Og varðandi Grafarvogstillögurnar þá hefur líka margoft sagt það og ítrekað að það sé æskilegt að tillögurnar eru dregnar tilbaka í heild sinni, en þess gætti í framtíðinni að auka samráð við íbúa hverfisins varðandi viðamiklar breytingar á skipulagi. Og að síðustu vil ég segja að varðandi þær hugmyndir sem eru uppi friðlýsingu Grafarvogs, þá fullir því að mikill meirihluti Grafarvogsbúa vill að friðlýsingin verði víðtækari en sú sem borgin miðar við og ég vona að það nái fram að ganga. Þá hefur borgarfulltrúin Kjartan Magnússon lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir.
Forseti, ég get alveg tekið undir þau orð að þetta mál og sem að varðar uppbyggingu í Grafarvogi hafi mátt byrja öðruvísi og kannski byrjaði þetta á röngum fæti, það er að segja að það var ekki farsælt skref að blása í lúðra áður en rætt var við íbúa að mínu mati. Hins vegar þá hefur síðan þá verið talað við íbúa mjög mikið, mun meira en lögformlegt ferli kveður á mun meira en í lang flestum uppbyggingarverkefnum. Og mig langar til þess að nefna nokkur dæmi verkefni þarna í Grafarvoginum í samhenginu og sýna nokkrar vinnutillögur. Hér er gagnvegur og þarna er gert ráð fyrir 48 íbúðum á 2 til 3 hæðum. Og íbúabyggð þarna við gagnveg hefur verið fækkað 20 íbúðir eftir frekari þróun með tilliti til veghelgunar við Hallsveg og hljóðmælinga. Og eins og ég sjáu það hefur verið að nota svona það far sem fyrir og fyrst þegar ég leita á þessa mynd var ég ekki alveg viss hvað var að koma fyrst en það auðvitað þarna verið að taka svolítið fingrafarið formið sem og vinna með það og búa til nýtt í gömlum anda. Þannig að verið að tala svolítið við söguna. Hér eru svo lokinhamrar og það gert ráð fyrir 8 íbúðum á 2 hæðum í fjölbýli og það búið að breyta þessu frá fyrri áætlun og það búið að fækka þessu úr 14 í 8 og byggingin hefur verið lækkuð og það hefur verið fjallað mikið alls konar umhverfismál sem að tengjast þessu sleðabrekku og lagt til að færa hana á öruggara svæði fjarri Gullinbrú og þannig að það margt sem verið að skoða í samhenginu til þess að tryggja þetta gangi allt saman upp. Hér svo rimaflöt og þarna búið að fækka íbúðum úr 14 í 13 og það búið að gera ákveðnar tilfærslur byggingamassa með tilliti til trjáa og lagna og þannig að það búið að vinna þetta líka áfram en þetta mjög fallegt samt. Hér svo mosavegur og það verið að þróa þessar hugmyndir áfram í samhengi við landhalla og náttúru. Ber svo að nefna hugmynd að húsagerð við Breiðuvík og í Hamra á Breiðavík fækkun íbúða frá fyrri áætlun úr 48 í 19. Það að segja að 29 íbúðir af 48 voru teknar út eftir frekari umhverfisgreiningu og samtal við íbúa. Helstu atriði snéru að jarðvegi, gróðri, landhalla, sjónlínum og útsinni og þarna búið að gera mjög miklar breytingar á þessu svæði. Þannig að punkturinn minn að það búið að mæta sjónarmiðum og það búið að ganga mjög langt í því og það búið að rýna mjög marga hluti í samhenginu og mér finnst mjög gott að heyra að það mikill áhugi á gæðum og birtu og að umhverfi vinveitt íbúunum og þeim líði vel og mér finnst gott að heyra þessi samhljómur þá nálgun og það einmitt það sem að þar hvílir mitt hjarta sannarlega og það sem að mér finnst gott við Grafarvogin að það sannarlega búið að huga þessu í þessu verkefni og rýna alla þessa þætti mjög vel að mikillega alúð fyrir þessu verkefni og fyrir hagsmunum íbúa og mér finnst mikilvægt að það sé ekki grafið í fyrirsögnum ofurþéttingu og einhvern veginn hugmyndir að þetta sé svo illa vegið að íbúum. Auðvitað þarna sjónarmið, það sjónarmið sem þarf að rýna, við vitum það og það verið að gera það, en það heldur ekki sanngjarnt að láta eins og að öllum sé sama gæði sem koma að þessu verkefni vegna þess að það hefur sannarlega ekki verið þannig í þessu verkefni. Og að því sögðu þá auðvitað hlutir sem hefðu mátt betur fara hér í þessari borg og við gert mistök en sumt hefur tekist frábærlega. Þá langar mig að nefna aðeins varðandi Breiðholtið og ég vil nefna að við ætlum að fara í vinnu við heildarskipulag fyrir Mjóddina og hér smá snepill þessa Breiðholtsþéttingu sem hefur verið til umfjöllunar innan gæsalappa í Morgunblaðinu og þetta, ég get ekki betur skilið en að þær tölur sem þar koma fram séu of háar og rétt að hafa í huga
mjög stort hverfi að ræða. En við erum að tala 450 íbúðir í húsnæðisáætlun, 800 íbúðir í Mjóddinni og hér svo lítil viðbót sem við höfum verið að tala og erum með fyrsta reit af þessum til umfjöllunar í umhverfis- og skipulagsráði í vikunni. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma í andsvar og það er borgarfulltrúinn Helgi Ás Gretarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, vegna þess að borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir minntist aðeins hérna á Breiðholtið og umfjöllun Morgunblaðsins í morgun, þá vil ég taka fram að eins og ég skildi umfjöllunina þá byggist þetta á kortasjáni uppbyggingu íbúðabyggðar hérna í Reykjavík. Og ég ætla að spyrja Dóru Björt sem formann umhverfis- og skipulagsráðs, er ekki ástæði til þess að uppfæra þá kortasjá þannig að upplýsingarnar þar séu nákvæmar. Svo vil ég einnig spyrja hana hvort það sé ekki ástæða að öll gögn, líka í fundagerðum afgreiðslufunda skipulagsfulltrúa, að þau séu gerð aðgengileg, vegna þess að það er víða misbrestur á að gögn í fundagerðum umhverfis- og skipulagsráðs og í fundagerðum afgreiðslu skipulagsfulltrúa, að gögn sem fylgja málum, þau eru ekki gerð opinber. Og ég vil að umhverfis- og skipulagsráð gangi skipulega til verka og tryggi að öll viðeigandi gögn séu tiltæk almenningi. Það er borgarfulltrúinn Helgi Ás Gretarsson lokið að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, að sjálfsögðu er æskilegt að tölur í kortasjá séu uppfærðar og kortasjáin er auðvitað bara frábært verkfæri sem er orðið miklu aðgengilegra og bara gott að sjá að fólk sé að nýta það. En eitt er hvort það sé uppfært, annað er bara að hluti á eftir að botna betur. Ég veit til dæmis að í hverfisskipulaginu er gert ráð fyrir miklu meira byggingamagni sem hefur verið samþykkt í hverfisskipulagi en það sem er verið að miða við núna í vinnutillögum bæði við Gerðuberg og Krummahóla frá samþykktu hverfisskipulagi, verið að draga mikið úr því þar. Þannig að það getur vel verið að í samþykktu skipulagi sé bara gert ráð fyrir meira byggingamagni heldur en verður svo raunin að eftir frekari rýni einmitt til þess að tryggja gæðin. Og við sem erum á vaktinni erum sannarlega að huga gæðunum og getum í sjálfu sér ekki svara fyrir allt en við reynum að gera betur í dag. Og varðandi það að birta gögn, auðvitað er mikilvægt að birta þau gögn sem á að birta og eru opinbera upplýsingar. Ef það hefur orðið einhvers staðar misbrestur á því þá er auðvitað bara eitthvað sem þarf þá að skoða og bregðast við og að sjálfsögðu er mikilvægt að allt sé nú bara svona eins og það á að vera, byggt á þeim verkferlum sem við erum með. Það er borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið að svara andsvari og veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Helgi Ás Gretarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, varðandi þéttingu byggðar í Breiðholti og kortasjána að það er mjög mikil vinna fyrir venjulegan borgara og jafnvel fyrir svona kjörinn fulltrúa eins og mig að afla upplýsinga stöðu einstakra reita. Það er mikla lagni til og þekkingu á kerfinu. Þannig að það er æskilegt að kortasjáin á hverjum tíma, þó að það hafi verið framfara skref, að hún sé eins vel uppfærð á hverjum tíma og kostur er. Ég vil leggja áherslu á þetta atriði. Svo annað atriði að ég bara tel nauðsynlegt í ljósi allra minna reynslu núna sem svona hálfpartinn rannsakandi sem kjörinn fulltrúi að sé setta skýra reglur og að sé öll gögn sem að eðlilegt að séu birt undir fundagerðum afgreiðslu skipulagsfulltrúa, afgreiðslufundum skipulagsfulltrúa og á sviði umhverfis- og skipulagsráðs að sé gengið í það með skipulögðum hætti að öll gögn séu birt og ég hvet formann ráðsins, umhverfis- og skipulagsráðs að gangi málið með sínum starfsmönnum. Það er borgarfulltrúinn Helgi Ás Gretarsson lokið við að veita andsvar og lokið við að veita andsvar og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir.
Hver svona háður? Smávaxna fólkið, sko. Við þurfum okkar stað hérna. Herru. Virðulegi forseti og borgarstjórn, ég vildi halda áfram þar sem að ég nema staðar seinast í seinustu ræðu minni, af því að mér þykir bara ekki fullrætt ástandið á þéttingarreitum í Reykjavík og ástandið á þeim deiliskipulögum sem ég hef séð hvað varðar algjört skeytingarleysi gagnvart bara grunngæðum eins og birtu og hljóðvist. Og það er bara búið að gefa svo rosalega mikinn afslátt af þessu. Það er bara búið að víkja svo langt frá öllu því sem að við vitum og fagfólk hefur og rannsóknir hafa ítrekað staðfest að það er í raun og veru einstaklega sorglegt. Það eru til nefnilega ótal rannsóknir og greinar sem staðfesta jákvæð heilsufarsleg áhrif birtu eða sólar og náttúrulegs nærumhverfis á andlega líðan. Og það er líka hægt að finna rannsóknir á áhrifum þéttrar byggðar á andlega líðan, þar sem að íbúðir eru dimmar og litlar og útisvæðin skuggasæl og rýr. Í septemberbyrjun gekk ég í nýja Hlíðarendahverfinu og tók þar eftir, ég gekk þannig hádegisbil og sólin er ansi hátt á lofti í september, í hádeginu sérstaklega. Og fyrst á önnur hæð fær aldrei þar beint sólljós. Það er bara staðreynd. Og ég nefndi hann í fyrri ræðu minni hverslags herskur uppbygging Breiðholtsins var gegn þeim bágu, vægast sagt, húsnæðisaðstæðum sem voru upp í Reykjavík á þessu tíma. Það er sem að fólk hafði neyðst til þess að hírast í heilsuspillandi húsnæði vegna íbúaskorts. Sorglega staðreyndin er sú að við höfum verið að byggja hér heilsuspillandi húsnæði. Það er það sem er að gerast í nýbyggingarhverfunum. Og fólk er búið að vera að vara við þessu, ekki bara íbúar, heldur fagmenn, fagfólk er búið að vera að reyna að láta vita og flagga að þessi uppbyggingarstefna sem hefur verið við lýði og er enn við lýði hjá þessum borgarstjórnarmeirihluta er einfaldlega slík að hér er að byggjast upp heilsuspillandi húsnæði í Hrönnum. Það er bara svoleiðis. Breiðholtið var byggt með þau sjónarmið að leiðarljósi að það skyldi koma inn bein birta inn um gluggana. Stóri garðar, grænsvæði og já, bílastæði. Þetta var bara talið vera grunngæði og í allri uppbyggingu skyldi aldrei gefa afslátt á þessu. En þessi borgarstjórnarmeirihluti hefur algjörlega vikið frá þessari stefnu. Og hér hafa borgarfulltrúar meirihlutans mætt og sagst hafa verið talsmenn birtu og hljóðgæða. Það er nú bara mesta hræsni sem ég hef heyrt hér í ræðum. Það er bara mjög auðvelt. Dæmin eru víða í kringum okkur. Hve mikið hræsni þetta er. Það er mjög auðvelt að afsanna þessar fullyrðingar. Hér hafa borgarfulltrúar Hér hafa borgarfulltrúar meirihlutans ekki verið talsmenn birtu eða hljóðgæða. Það er bara, það þarf enginn að leita langt til þess að finna dæmi þess. Heldur hafa þeir einfaldlega verið talsmenn þess að birta skipta ekki höfuðmáli, að hljóðvist sé bara aukaatri. Það sé allt í lagi að byggja íbúðir yfir sem að ná bókstaflega yfir hringbrautina. Þetta eru bara raunveruleg þéttingarreitir. Þannig að ég skil mjög vel þegar að íbúar sem hafa þurft að hafa hort upp á þessa þéttingarreiti að þeir treysti þessum borgarstjórnarmeirihluta ekki neitt fyrir því að þétta byggð hjá þeim. Og ég skil það vel þegar þeir hafa þurft að horfa upp á myndir, fínar svona tölvumyndir sem að líta út eins og hér sé að fara að rísa einhverjar rosalega grænar byggingar með görðum, en svo blasir bara allt annað raunveruleiki við þegar hólminn er komin. Íbúar eru bara illa sviknir og hafa verið illa sviknir og trúverðuleiki þessa borgarstjórnarmeirihluta þegar kemur að þéttingarreitum og uppbyggingu borgin er bara gjörsamlega engin. Þetta er eitthvað sem er rosalega alvarlegt. Vegna þess að það sem að gerist er nákvæmlega eins og var að gerast í Reykjavík hérna fyrir 60-70 árum og er í raun og veru hefur verið að gerast í Reykjavík núna.
sem að þeir tekjulægri, það eru þeir sem að fara í þessar íbúðir, vegna þess að þeir sem eru tekjuhærri, þeir kaupa sér náttúrulega íbúðir með birtu, með bílastæðum og með grænu svæðum í kring. Þetta er þróunin og ég veit að eftir svona 10-20 ár það verður litið til þessa tímabils uppbyggingu í Reykjavík sem stórslys. Þá er borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu og 2 hafa óskað eftir að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson fyrstur til að veita andsvar. Já, forseti, manni verður aðeins orðavant við þessa öll þessi stór yrði og hafi borgarfulltrúinn verið á ferð í september í Hlíðarendahverfinu þá ætti hann að vita að það er sú byggð er á frábærum stað í borginni við Öskjuhlíð, við Nauthólsvík, við sjóinn og það eru risastórir engjarðar og það vill svo til að ég þekki fólk sem að býr þarna og sárnar mjög svo neikvæða umræða þetta ágæta hverfi sem var fram hér í þessum sal. Og fleira mætti segja, talandi hljóð, fyrir nokkrum misserum kom tillögum það að lækka umferðarhraða á Hringbraut til þess að minnka hávaða og mengun á Hringbraut vegna íbúa sem búa alveg onni í götunni, svo má segja. Og ef ég maður rétt að þá var viðkomandi borgarfulltrúi Ragnhildur Alda á móti þeirri breytingu. Móti því, minnka hraðan, minnka hávaðan. Þá er borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið að veita andsvar og svara þá ansvari borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti, ég held að hér fyrir borgarfulltrúinn bara að líta í eigin barm þegar að hann talar fyrir því að það verði að lækka umferð og lækka hraða eins og það muni hafa teljandi áhrif á loftgæði eða hljóðvist hjá þessum húsum. Þessi stað samþykkja hann í trekk og trekk deiliskipulög þar sem að það er beinlínis verið að byggja þessi vandamál fyrir fólk. Það er að byrja að byggja íbúðir sem hafa þessi vandamál. Þannig að þetta er rosa ódýr málflutningur og sem fyrir líka stundar borgarfulltrúinn það mjög oft að leggja fólki orð í munn. Það er getið ýmissa heimildamanna hér og þar. Stundum hafa þær verið einhverjir sem eru mér jafnvel nákomnir og ég hef rætt við og þeir hafa ekki kannast við það hvernig þessi borgarfulltrúi leggur þeim orð í munn. Þannig að ég bara gef lítið fyrir þetta ansvar annað en að það er ljóst mál að borgarfulltrúinn er í engri tengingu við íbúa hér í borginni. Þá er borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið við að svara ansvari og svara það ansvari og veita það ansvari öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, þetta er að verða svolítið áhugavert, jú, ég er í mjög miklu sambandi við íbúa í borginni en er ég mjög mikið á ferðinni hlaupandi, hjólandi, gangandi og hefur alltaf verið. Og bara ég gat ekki setið á mér og borgarfulltrúinn hlýtur að muna eftir þessari umræðu lækkun hraða á Hringbrautinni. Hlýtur að muna eftir því að íbúar við Hringbraut voru í mörg ár búin að biðja það að það er lækkaður hraðinn. Hraði skapar hávaða, það skapar dekkjahávaða, það skapar mótorhávaða og hraði skapar mengun af því að hann þyrlar upp svifríki meira heldur en hæg og róleg umferð. Ég ætlaði bara að minna borgarfulltrúann á þetta en ætti ekki að þurfa þess að hann hlýtur að muna það sjálfur. Þá er borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið að veita ansvar öðru sinni og svara það ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, borgarfulltrúinn er enga minniður enda er hann duglegur að hreyfa sig og það er mjög gott fyrir heila starfsemi og mjög flott að heyra það. En ég man líka vel eftir þessari umræðu og þessari kosningu og einmitt vegna þess að þegar ég fór að kanna skýrslunar á bakvið sem voru áttur liggja nú á bakvið þessa ákvörðun meirhlutans og þá var það einmitt svo helsta og besta aðgerðin til þess að draga úr svifryki og þessi mengunarvöldin sem hann er að nefna voru til þess að sópa göturnar betur. En það er mjög ódýrt að vera hér að tala fyrir því að það að hafa kallið því að það sé frekar sópa betur göturnar sé einhver megin að rýra það sem ég verið að segja en á sama tíma ítrekka, trekk í trekk, samþykkja það að byggja blokkir
yfir þessa sömu umferðargötur sem eru mun nær en þau hús sem að hann hefur að geta til hér í ræðu sinni, sem að muni þar af leiðandi verða fyrir mun meiri áhrifum, neikvæðum, mengandi áhrifum en þessi hús sem að hann er að nefna hér. Þannig að þetta er rosalega ódýr málflutningur og já, ég er bara mér orðavant. Þá hefur borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið að svara andsvar öðru sinni og telst andsvörum ekki lokið, alls ekki. Því að óska eftir að veita andsvar er borgarstjórinn Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, mér bara fannst mér ekki standa annan til boða en að fara í andsvar við þessa þéttu skrýtnu að mörgu leyti ræðu borgarfulltrúa Ragnhildar Öldu Vilhjálmsdóttur. Áhrif þéttrar byggðar þekkjum við, áhrif þéttrar byggðar eru auðvitað meira mannlíf, fólk býr þéttar, það hittist, það er meiri grundvöllur fyrir verslun inn í hverfum, það er auðveldara að hjóla og ganga ferða sinna, en það að borgarfulltrúinn hafi haldið því fram að þétting byggðar þýddi það, hér var að byggjast upp heilsuspillandi húsnæði, að við varum að byggja heilsuspillandi húsnæði, að tekjulægra fólk væri að fá heilsuspillandi húsnæði í Reykjavík. Þá bara mér er eiginlega algjörlega misboðið að heyra svona málflutning. Það er auðvitað ekki Reykjavíkurborg sem byggir upp, þetta er árás á alla uppbyggingaraðila í Reykjavíkurborg sem er að byggja upp, þetta er hinn frjálsi almenni markaður sem að borgarfulltrúinn talar oft um. Og til viðbótar þá höfum við auðvitað gert samninga við verkalýðshreyfinguna sem hefur þegar byggt 1000 íbúðir, yfir 1000 íbúðir í Reykjavík. Og við erum með áform með miklu fleiri, þannig að tekjulægri hópar hafa aldrei haft jafn gott aðgengi að góðu úrvalshúsnæði og akkurat núna. Það er borgarstjórinn Heiða Björg Hilmisdóttir lokið að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, heilsuspillandi, ég meina þegar fuglarnir eru orðnir þunglindir, þá segir það sína sögu. Það er bara, og það er ekki ég sem er að segja þetta, það er bara einfallega íbúarnir sjálfir sem er að segja þetta, það er fólk út allan bæ að segja þetta. Hér bara situr fólk með hendunar fyrir eyrunum en því miður ekki mununum og það er kannski svolítið vandamálið. En það sem ég hjá eftir sérstaklega í ræðu borgarstjórans var þetta væru uppbyggingaraðilarnir sem ég átti svo mikið að hafa verið að móðga hér. Eru þá uppbyggingaraðilarnir þeir sem að stýra deiliskipulagsgerð í Reykjavík? Eru það uppbyggingaraðilarnir sem ákveða hver þétta að byggja þéttingarreitum? Eru það uppbyggingaraðilarnir sem að deiliskipuleggja þessa borg? Er það staðan? Af því að til hvers er það pólitíkin? Til hvers erum við þá hér? Til hvers að vera þá með stjórnmálamenn? Til hvers að vera með umhverfis- og skipulagsráð? Það er borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið að svara andsvari og veitir það andsvar öðru sinni borgarstjórinn Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúinn sagði þið hafið verið að byggja upp heilsuspillandi húsnæði í Reykjavík. Við höfum ekki verið að byggja upp húsnæði í Reykjavík. Við vissulega skipuleggjum borg, en það er ekki það sama að byggja upp húsnæði. Við skipuleggjum borg, við skipuleggjum hverfi, við búum til hverfiskipulög með íbúunum, í gríðarlegu samráði, meira að segja við börnin sem búið til líkunarhverfunum sínum, við auglýsum öll skipulög, deiliskipulög, þetta er furðulegur málflutningur. Að það sé hér að byggjast upp heilsuspillandi húsnæði. Vissulega kemur fyrir raki og mygla í einhverjum húsum og það er eitthvað sem þarf að bregðast við. Það er verið að mæla hér hávaða og mengun alla borg. Það er eitthvað sem þarf að bregðast við. En það er enginn sem skipuleggur hér heilsuspillandi byggð og það er enginn vísvitandi, ætla ég að leyfa mér að segja, verktaki sem byggir hér upp og heilsuspillandi húsnæði. Þá er borgarstjórinn Heiða Björg Hilmisdóttir lokið að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti, hér þykir mér borgarstjóri vera að reyna að kasta allri skipulagsábyrgð yfir á uppbyggingaraðila vegna þess að uppbyggingaraðilar skipuleggja innan ramma þess sem að borgin, innan þess ramma sem borgin veitir þeim. Og það er einfaldlega til fréttir það
þar sem að sagt frá því hvernig reynt var að koma inn sjónarmiðum varðandi einmitt birtu og rými íbúðana og allskins kröfum inn í aðalskipulagið, en þeim var bara hafna kröfum sem hefðu tryggt það að það væri ekki þannig að fyrsta og önnur hæð fengi ekki beint sólarljós á þéttingarreitum í Reykjavík. Og nú höfum við báðar tvær verið inn á fundum þar sem að ég hef trekk í trekk ítrekað bent á að í því deiluskipulagi sem að verið að fjalla muni verða heilu hliðarnar á blokkunum ekki með neinni beinni birtu eða jafnvel heilu húsin sem muni ekki fá neina beina birtu nema bara örfá á mánuði ári. Þetta heilsuspillandi. Það það sem að doktorinn í umhverfissálfræðinni að tala og þetta það sem við verðum að byggjast upp. Þá hefur Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið að svara andsvar öðru sinni og telst þá andsvarum til þessum lið lokið og næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég að sumu leyti orðlaus yfir þeirri umræðu sem hefur átt sér stað hér í dag, varðandi skipulagsmál í tveimur stórum borgarhlutum, í Breiðholti og í Grafarvogi. Ég orðlaus vegna þess að hér skellir meirihlutinn skollaeyrum við þeirri umræðu og þeim sjónarmiðum sem hafa komið hér fram, þar sem að borgarfulltrúar hafa endurspeglað vilja íbúa Reykjavíkurborgar og þessara borgarhluta varðandi uppbyggingar áform. Varðandi Grafarvoginn þá mætti halda borgarfulltrúarnir í meirihlutanum og ég tala nú í nýja vinstri meirihlutanum hafi einfaldlega ekki verið á staðnum, hafi ekki mætt á þessa fundi. Og þeir hafi ekki setið sama fund og við borgarfulltrúarnir hér í minnihlutanum. Þar sem að komið fram hrópandi andmæli gegn þessum ofurþéttingar áformum sem fyrirhuguð eru í þessu grónu hverfum Grafarvogs. Af þessu að dæma það augljós mál að meirihlutinn hefur lítinn ef nokkurn áhuga á því að hlusta á athugasemdir íbúanna og ætlar augljóslega að málflutningnum hér í dag að dæma að keyra í gegn þessi ofurþéttingar áform sín í þessum grónu hverfum Grafarvogs. Nýji vinstri meirihlutinn í Reykjavík greinilega ekki farin að átta sig á að þéttingarstefna þeirra löngu gjaldþrota, löngu orðin gjaldþrota. Og það þýðir lítið fyrir formann skipulagsráðs að koma hér upp í ræðustól og tala að það vanti sárlega húsnæði þegar vandinn heimatilbúinn. Og meirihlutinn á þann vanda skuldlaust þegar öll áherslan hefur verið á alla uppbyggingu á dýrum þéttingarreitum í stað þess að úthluta lóðum í eigu borgarinnar sjálfrar og skipuleggja þar byggð fyrir hagkvæmt húsnæði og þannig hraða uppbyggingu í borginni. Formaður skipulagsráðs talaði að fjölga þurfi íbúum strax á þeim stöðum þar sem skipulagið tilbúið. Það því gjörsamlega óskiljanlegt hvers vegna ekki hefur verið lagt allt kapp á að flýta uppbyggingu í Gufunesi þar sem skipulagstillaga lá fyrir á því svæði árið 2016. Nei, í stað þess einblínt og það einhver árátta hjá bæði fyrri meirihlutum og núverandi meirihluta, þessu nýja vinstri meirihluta. Þetta orðin einhver þéttingar árátta. Nei, það skal setja á bið svæði sem tilbúin til uppbyggingar og fara gegn íbúum í grónum hverfum og vera þar með ofurþéttingu. Síðast í dag fékk ég póst frá íbúum í Starengi sem ítreka andstöðu sína við þéttingaráformin. Þeir gerðu könnun meðal íbúa götunnar og í ljós kom að 96,1% mótfallin áformunum þéttingu.
og vilja ekki að það sé þétt á þessu svæði. Og þetta endurspeglar ekki aðeins skoðanir íbúar þessara tilteknu götur, heldur hverfisins í heild. Það er trú mín og von að meirihlutinn taki þetta til endurskoðunar og falli frá þessum ofurþéttingaráformum í Grafarvogi og hefji vinnu við uppbyggingu í Gufunesi sem allra fyrst. Þar eru tækifæri til uppbyggingar. Þá hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir lokið í máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla þá að ljúka hérna umræðinni sem lýtur að þéttingu byggðar í Breiðholti. Það er ljóst á grundvelli fyrirliggjandi heimilda að ætla má að á næstu árum muni rísa allt að því 1560 íbúðir eða svo, eða til meira, í Breiðholti ef að áformin taka ekki breytingum. Í þessu ljósi verður maður að hafa töluverðar áhyggjur á innviðum í hverfinu, skólamálum, samgöngumálum, öllum kerfum sem eru til þess fallin að þjóna íbúum og mér finnst vera mikilvægt í kjölfar í raun og veru þess áfalls sem að margir breiðhyltingar hafa upplifað vegna þeirrar uppbyggingar sem á sér stað núna í Suðurmjót. Þegar komið er inn í hverfið frá Reykjanesbrautinni og þetta risastóra stálgrindahús tekur á móti manni eins og að segja velkomin í Breiðholtið. Það er ekki fallegt. Þess vegna skiptir töluverðu máli að upplýsingum sé safnað saman með skipulögðum hætti vegna þess að mikið af reitum í Breiðholti hafa verið skilgreindir sem þróunarreitir og það er ekkert allra að lesa gaumgæfilega fundagerðir umhverfis- og skipulagsráðs annars vegar og fundagerðir hjá afgreiðslufundum skipulagsfulltrúa. Það er ekkert allir sem að hafa getu eða nennu til að standa í því. Kortasjáin uppbyggingu íbúða í hverfinu er að vissu leyti framför, en eins og hér hefur komið fram, þá miðað við gildandi heimildir eru upplýsingagjöfin í kortasjáni ófullnægjandi. Ég vildi nefnilega líka benda á með þessari umræðu hvert umfangið er og hvernig það skiptist og hamra á því grundvallaratriði að nauðsynlegt er að veita góðar og aðgang að gögnum til þess að fólk sé meðvitað hvað sé á seyði. Ég sat í íbúðaráði Breiðholt sem er nýbúið að leggja niður og upplýsingagjöfin til íbúðaráðsins varðandi uppbygginguna í Suðurmjót var alls kostar ófullnægjandi. Þess vegna held ég að einn lærdómurinn af því máli öllu er að mál séu vel kynnt. Það dugar ekki að henda fram frösum eins og borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson sagði að það er 6 vikna frestur. Sá frestur hann er yfirleitt á sumrin eins og var í sjálfu sér í græna gímaldsmálinu og í mörgum öðrum málum sem að varða að hafa hagsmuni Breiðholtsins eins og Arnarbakkin, Völvufellið og fleiri mál. Þess vegna er brýnt
að taka þessar upplýsingar saman svo líka að kjörnir fulltrúar hér í borgarstjórn átti sig á sinni ábyrgð. Vegna þess að ég verð að segja bara fyrir mig persónulega, þá var ég fyrir áfalli að hafa ekki átta mig almennilega á hvað væri á seyði þarna í Suðurmjódd. Jafnvel þó að íbúðaráð í desember 2023 hafi fengið vissa kynningu umferðarmál í Álfabakka. Þess vegna skiptir svo miklu máli að öll gögn skipulagsverkefni í Reykjavíkurborg að þau séu gerð þægilega aðgengileg og að kortasjáin sé uppfærð og að fundagerðir séu uppfærðar þannig að öll gögn sem á að birta séu birt á fundagerðarvef Reykjavíkurborgar. Það er mjög brýnt, vegna þess að hér er flokkur í borgarstjórn sem kallast Píratar, sem að vilja hafa voða mikið upplýsingaflæði og er að tala fyrir opinni stjórnsýslu. En svo kemur að málaflokki sem að einn Pírati stjórnar, að þá er bara upplýsingaflæði alls ekki nógu gott. Það er bara oft og tíðum upplýsingaóræða. Og þessi umræða hérna þéttingu byggðar í Breiðholti hefur meðal annars varpað ljósi á þennan grundvallarþátt í stjórnsýslu borgarinnar. Já, afsakið þetta eru forsetaskipti, þetta er að komast inn í málin, en einn hefur óskað eftir að veita andsvar, það er borgarfulltrúinn Alexandra Briem. Forseti, já, mér langaði bara að, fyrst að ég benda á það að þó ég hef ekki verið í salnum, þá var ég að hlusta á frammi og vil taka fram að það er bara góðu punktur, við viljum auðvitað hafa upplýsingaflæði alla svona áætlanagerð sem besta, til þess erum við einmitt að leggja mikla áherslu á að bæta borgarvefsjána og skipulagssjá, þannig að upplýsingar framkvæmdir sem eru í gangi eða eru búið að veita heimildir fyrir séu aðgengilegar sem best og tökum bara endilega við ábendingum ef það er eitthvað sem betur að fara í því, en það kerfir náttúrulega ennþá í þróun. Og svo vil ég benda á það að við erum líka að vinna í því að bæta ferlið við samþykkt uppbyggingar til þess að það verði gegnsærra, til þess að við getum gefið skýrari skilaboð hvaða væntingar við höfum eins og með borgarhönnunarstefnu og til þess að við getum þá haft eitthvað í höndunum til að grípa inn í ef okkur sýnir stefna í óefni. Þannig að upplýsingar séu bæði gagnvart íbúum, séu á hreinu og líka gagnvart uppbyggingaraðilum, þannig að þeir hafi skýrar upplýsingar okkar væntingar fram og tilbaka. Þannig að bara í rauninni góðu punktur, en ég hafna því að við séum ekki að gera nóg í þessu, við erum að leggja okkur öll fram. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir málefnalegt ansvar borgarfulltrúans Alexandru Briem. Það haggar því ekki að það grundvallaratriði liggur fyrir að upplýsingagjöfin eins og sakir standa er ekki fullnægjandi. Ég tel mig vera mjög reynslumikinn rannsakanda við að finna heimildir og fleira og ég tel að þegar þú lest fundagerðir annars vegar umhverfis- og skipulagsráðs og svo hins vegar afgreiðslufunda skipulagsfulltrúa að þá á það að vera alveg skýrt að öll gögn sem að fylgja erindi eiga að vera birt samhliða afgreiðslu. Þetta er mjög mikilvægt og skiptir til dæmis máli við mat á einstökum skipulagsverkefnum í Breiðholti. Ég veit að borgarfulltrúinn Alexandra Briem brennur fyrir málefnum á þessu toga og ég bara hvet hana og aðra í viðeigandi fagráðum til þess að bæta hér úr. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar, er óskað eftir að veita andsvar? Nei. Þá telst andsvar undir þessari ræðu lokið og við göngum til atkvæðagreiðslu mál 6 á útsendri dagskrá. Og nú vantar í salinn. Við borgarfulltrúum að setjast í sætin
á meðan við greiðum atkvæði tillögu 6 á útsendu dagskrá. En við vantar einn fulltrúa Sjálfstæðisflokksins og fulltrúa frá Pírötum, Sósíalistum, já. Og þá salurinn full mannaður, sameiginleg umræðu lið 2 og 6 á útsendum dagskrá er lokið og við greiðum atkvæði lið 6 á útsendum dagskrá sem er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins íbúðabyggð í Gufunesi í stað þéttingaráforma í grónum hverfum Grafarvogs og þau sem eru samþykkir þeirri tillögu vinsamlegast gefi þessi merki. Og það eru borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og þau sem eru á móti kunna að vera. Og það eru fulltrúar meirihlutans og Viðreisnar, Framsókn situr hjá. Og þá gerir forseti stutt kaffihlé 15 mínútur.
Þá er fundi borgarstjórnar framhaldið klukkan 16:25. Næsta mál á dagskrá er tillaga borgarfulltrúa Framsóknarflokksins stefnumótun Reykjavíkurborgar í rafíþróttum. Til máls tekur borgarfulltrúi Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Og kæru Reykvíkingar. Þetta er ekki fyrsta ræðan sem ég hef flutt rafíþróttir og framgang þeirra hér á landi, enda hefur þetta verið mér hjartansmál langt skeið. En eins og komið hefur fram í mínum ræðum áður, meðal annars hér í borgarstjórn, hefur rafíþróttahreyfingin líkt og aðrar íþróttahreyfingar það að markmiði að stuðla að betri heilsu og andlegri líðan barna, sem ég veit fyrir víst að er hjartansmál hjá okkur öllum. Með þessu leiðarljósi hafa rafíþróttafélög hér á landi náð að laða til sín 3.500 iðkendur á grunnskólaaldri. Félög sem hafa byggt upp og starfrækt íþróttadeildir núna í Reykjavík eru Fylkir og Ármann, en auk þeirra eru ÍR og Fjölnir í samstarfi við Arenu annars vegar og hvað var það aftur, Valdi? Next Level Gaming. Takk fyrir. KR starfrækti hér deild í stuttan tíma, en hún varð frá að hverfa vegna fjármagnsleysi og mikil eftirsjá eftir henni. En umhverfi rafíþrótta að mörgu leyti erfitt hér á landi. Starfsemi rafíþróttafélaga hefur mætt skilningsleysi hjá forsvarsmönnum ISÍ og hefur Reykjavíkurborg ekki ennþá markað sér stefnu rafíþróttir og iðkun þeirra meðal barna og unglinga. Þrátt fyrir að IBR hafi samþykkt að rafíþróttir tilheyri sitt svið og komið því þannig fyrir að keppt í rafíþróttum á Reykjavíkurlaugunum. Þessu þarf að breyta, því viljum við í Framsókn leggja það til að stýrihópur verði skipaður sem hafi það verkefni að móta stefnu Reykjavíkurborgar í rafíþróttum og iðkun þeirra. Rökin fyrir slíkum stýrihópi eru skýr ef ekki nema bara fyrir þá einföldu staðreynd að flestir iðkendur rafíþrótta eru krakkar sem hafa sýnt lítinn áhuga á þátttöku á hefðbundnu íþróttastarfi og þar með verið að virkja fjölda af krökkum sem voru ekki neinu skipulagðu íþróttastarfi fyrir. Ég hef áður hér í pontu lýst persónulegri reynslu minni af jákvæðum áhrifum rafíþrótta á líf sonar míns. Það kannski ekki við hæfi að persónu gera þetta mál of mikið og því finnst mér meira við hæfi að fá að lesa hér upp frásögn móður á hvernig aðkoma rafíþrótta hafði jákvæð áhrif á líf sonar hennar. Með leyfi forseta, tilvitnun hefst. Ég móður 12 ára drengs sem nýlega var greindur með Aspergers heilkenni. Sonur minn einstaklega ljúfur, hlýðinn og kurteis drengur sem vill gera sitt allra besta í öllu sem hann tekur sér fyrir hendur. Hann hefur alltaf verið slakur í félagslegum samskiptum og ekki fyrir nýlega hefur hann átt einhverja vini af viti. Hann hefur reynt hinar ýmsu íþróttir, fótbolta, júdó, krikket og handbolta, en ekki haldist í neinum þeirra. Núna síðast var það handboltinn sem lét í lægra haldi vegna þess að hann skildi ekki fyrirmæli þjálfara, sem eitt af hans Aspergers einkennum, og var tekinn fyrir vegna þess á æfingu. Eftir það vildi hann ekki fara aftur, grét sárt þegar við reyndum að sannfæra hann. Sonur okkur var farinn að einangra sig mikið, fór aldrei út eftir skóla og átti ekki í samskiptum við jafnaldra utan skólatíma. Við fundum loksins rafíþróttir og nú hefur hann fundið sig. Honum líður svo vel, hlakkar til að fara á æfingar, vinnur heimaverkefni sín
sem þjálfarinn setur honum fyrir. Þetta eru eins og æfingar eins og armbeygjur og magaæfingar með ánægju og er þar að auki á æfingum með bekkjarfélaga sem hann talar í dag sem sinn besta vin. Kennarar í skóla hans hafa tekið eftir breytingu hjá honum í skólanum. Hann er mun opnari á samræðu við samnemendur og er ekki jafn mikið inn í sér. Við foreldrarnir trúum því að rafíþróttir eigi stóran þátt í framförum sonar okkars og hlökkum til að halda áfram að sjá hann byggja upp félagsfærni og sjálfstraust í gegnum virt íþróttastarf. Tilvitnun lýkur. Frá stofnun Rafíþróttasambands Íslands hefur Framsókn stutt dyggilega bak við uppgangi skipulegra starfsemi rafíþrótta. Ég tel nauðsynlegt að halda þeirri vegferð áfram og tryggja að við náum til stærri hóp krakka með fjölbreyttari nálgun í íþrótta- og tómstundamálum. Vissulega er það svo að íþróttagreinar búa við mismunandi aðbúnað og það getur verið varasamt að fara í of mikinn meting hvað það varðar. Mér finnst hins vegar nauðsynlegt að Reykjavíkurborg setji sér stefnumörkun í rafíþróttum og styðji þannig við íþróttaiðkun barna og unglinga sem myndu annars ekki stunda íþróttir. Í ungdómi Íslands er framtíð landsins falin og því mikilvægt málefni stjórnmála að styðja við þroska og hæfileikaræktun ungmenna. Fjórða innbyltingin er hafin og meirihluti þeirra starfa sem nú eru til verða farin eftir nokkra áratugi. Störf framtíðarinnar munu snúast tölvutækni og því er afar mikilvægt að börn og unglingar séu hagvön að nýta sér hana. Ein vinsælasta dagra dvöl ungra íslenskara krakka er að spila tölvuspil og geta slík spil bæði gefið þeim tækifæri til að kynnast tölvutækni með uppbyggilegum og öguðum hætti þannig að það nýtist þeim á hinum ýmsum sviðum. Það verkefni sem við stöndum fyrir að mennta okkar og unga fólk þannig að þau og Ísland veri samkeppnishæft inn í næstu 100 ár er mikilvægasta verkefni sem við stöndum fyrir sem þjóð. Ég vil því biðja ykkur kæru borgarfulltrúar að styðja þessa tillögu okkar í Framsókn og hefja stefnumótandi vinnu í málefnum rafíþrótta. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Aðalsteinn Haukur Sverrisson hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Kristinn Jón Ólafsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á því að þakka borgarfulltrúnum Aðalsteini Hauki Sverrissyni fyrir ágætis tillögu. Vinsældir rafíþrótta hafa vaxið undanfarin ár, sérstaklega hjá ungu fólki, og bjóða upp á mikil tækifæri til þess, meðal annars, draga úr félagslegri einangrun frá tölvusetinu heima fyrir. 2. Finna ástríðinni farveg undir handleiðslu þjálfara. 3. Tengja iðkendur við annað íþróttastarf innan hverfisfélaga og svo mætti lengi telja. Með vel skipulögðu og stuðningsríku umhverfi geta rafíþróttir nefnilega stuðlað að öflugri félagslegri tengingu og samvinnu. Elt bæði tæknilæsi og almennt heilbrigði barna og ungmenna sem hafa jafnvel ekki fundið sig í hefðbundnum íþróttum og þannig opnað á ný tækifæri. Snúum okkur að tillögunni sem hér liggur fyrir og gengur út á að skipa stýrihóp sem mótar stefnu rafíþróttir sem ég veit er sett fram af góðum hug, þó ég hafi efasemdir útfærsluna. Ástæður þess eru helst af tvennum toga. Í fyrsta lagi er engin stefna innan borgarinnar með sérstakan fókus á eina íþróttagrein. Það er nú þegar í gildi heildstæð og metnaðargjörn íþróttastefna Reykjavíkurborgar með markmiðum og aðgerðum til 2030. Í öðru lagi þá erum við með rúmar 70 stefnur í gildi innan borgarinnar. Það er því raun frekar þörf á fækka stefnum og sameina til þess að gera okkur enn markvissari í okkar aðgerðum á sama tíma og vel er farið með tíma starfsfólks og fjármagn borgarinnar. Í núverandi íþróttastefnu sem er frá 2020 er tilgreint að rafíþróttir séu í boði hjá 4 hverfisfélögum í Reykjavík. Í dag, líkt og borgarfulltrúinn
Aðalsteinn Haukur Sverrisson hefur komið inn á eru hverfisfélögin hins vegar 2 samkvæmt tillögunni. Það Fylkir og Ármann sem bjóða upp á formlegt starfi í rafíþróttum en þó einnig sem sagt Next Level Gaming í Egilshöll í samvinnu við Fjölni og Arena Gaming í Smáratorgi í samvinnu við IR. Svo virðist sem að rafíþróttastarfsemin sé því einhvern mæli að færast frá íþróttafélögum og til einkaaðila. Samanber í Kópavogi þar sem Breiðablik og HK eru með rafíþróttadeildir en starfið og æfingar hjá þeim fara fram hjá Arena Gaming. Í ljósi þess að nú eru liðin rúm 5 ár frá því að íþróttastefna var gefin út og tæp 5 ár þar til hún rennur sitt skeið, þá upplagt að fara í stöðumat á stefnunni og aðgerðum hennar til að meta árangur stefnunar almennt. Legg ég því hér með til að tillögunni verði vísað til menningar- og íþróttasviðs þar sem kallað verði eftir stöðumati á íþróttastefnu Reykjavíkurborgar og sviðinu og IBR falið að kortleggja sérstaklega stöðu rafíþrótta í Reykjavík í samstarfi við hagaðila eins og rafíþróttadeildir hverfafélagana, rafíþróttamiðstöðvar á markaðnum og rafíþróttasamband Íslands. Með þessar upplýsingar í farteskinu verði betri stakk búin til þess að taka upplýsta umræðu í menningar- og íþróttaráði hver þörfin á stuðningi við rafíþróttir innan borgarinnar miðað við núverandi stöðu og í samanburði við önnur sveitarfélög. Það skref tel ég heillavænlega bæði til þess að fara vel með tíma og fjármagn og koma verkefninu áleiðis með sem skilvirkustum hætti. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Kristinn Jón Ólafsson hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að koma upp í andsvörum. Fyrstur borgarfulltrúi Helgi Áss Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég hjó eftir ummælum borgarfulltrúans Kristins Jóns Ólafssonar að stefnur Reykjavíkurborgar væru of margar og þeim þyrfti jafnvel að fækka. Samt það svo að það verið að vinna mörgum stefnum til viðbótar. Ég get nefnt hérna nokkur í kollunum en mér langaði að spyrja borgarfulltrúan Kristinn Jón Ólafsson. Hefur verið farin fram einhver skipulögð vinna síðan að Píratar komu í borgarstjórn árið 2014 að fækka stefnum Reykjavíkurborgar? Borgarfulltrúi Helgi Áss Grétarsson hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kristinn Jón Ólafsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir góða spurningu. Ég get nefnt eitt dæmi þar sem við erum núna að móta fyrstu stafrænu stefnu borgarna þar sem við erum að taka saman upplýsingatæknistefnu, vefmál, gagnamál og fleiri atriði. Þannig að vissulega erum við að vinna í því að reyna samræma og einfalda landslagið og gera vinnuna markvissari. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Kristinn Jón Ólafsson hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Helgi Áss Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Í tíð fyrrverandi meirihluta á þessu kjörtímabili var samþykkt núna í janúar ofbeldisvarnarstefna eða eitthvað álíka sem við ræddum hérna aðeins og þá tók ég aðeins til máls undir þeim lið og hafði svona fyrirvara á þessari tilhneigingu að vera að búa til nýjar stefnur og hafa mörg orð á blaði en lítið efndir. Ég get ekki betur lesið út úr samstarfssáttmála samstarfsflokkana að það eigi að vinna einhverja nýja áætlun ofbeldismál og þannig eigi að auka fjölda stefna. Ég bara velti því fyrir mér, hefur borgarfulltrúinn Kristinn Jón Ólafsson það svar á reiðum höndum hversu margar stefnur voru í gildi þegar Píratar komu til valda hér í borgarstjórn árið 2014 og hvað eru þessar stefnur margar í dag?
Borgarfulltrúi Helgi Ás Gretarsson hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kristinn Jón Ólafsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér finnst við einhvern veginn vera afveglegast frá umræðinu sem snýr af rafíþróttum, en ég er vissulega mjög áhugasamur það að fækka stefnum borgarinn og gera stefnumörkunina markvissari, þannig að ég held að þetta bara að taka gott spjall það við betra tækifæri. Takk fyrir. Borgarfulltrúin Kristinn Jón Ólafsson hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar borgarfulltrúin Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Forseti, ég vil þakka borgarfulltrúanum Kristni Jón Ólafssyni fyrir sína ræðu og ég veit að hann styður þetta starf mjög dyggilega. Ég samt kannski smá spurn varðandi með það hvernig þessi tillaga sem hann að leggja fram að vísa þessu inn í vinnu hjá IBR. Nú það svo að í ISI, Íþróttasamband Íslands, viðurkennir í rauninni ekki rafíþróttir sem í rauninni íþróttagrein. Og þeir hafa mætt, fulltrúar rafíþróttasambandsins hafa mætt andstöðu þar. Og þar að leiðandi hafa þeir þurft að fara í þá vegferð að koma upp þessu sambandi. Nú spyr ég, þetta meira svona vegferð hjá þeim líkt og kannski ef ég líki þessu við skák, og skák hluti af íþróttastefnu Reykjavíkurborgar? Borgarfulltrúin Aðalsteinn Haukur Sverrisson hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kristinn Jón Ólafsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka Aðalsteini borgarfulltrúa fyrir Hauki Sverrissyni fyrir fyrirspurnina. Ég sagði hér í ræðu minni áðan að við myndum senda þetta inn til menningar- og íþróttasviðs og það yrði samstarf þá við IBR það að kortleggja sérstaklega stöður af íþróttir Reykjavík. Og við myndum þá draga hagaðilega á borðinu sem eru þá eins og rafíþróttadeildir hverfafélagana og rafíþróttamiðstöðvar og rafíþróttasamband Íslands. Þannig ég held að sé mjög mikil þekking þar sem getur verið dregin á borðinu og við getum unnið þetta betur heldur en að senda þetta í stýrihóp þar sem að nú rúmt 1 ár eftir að þessu kjörtímabili og til þess að koma svona verkefni áfram þá held ég að þetta sé mjög skilvirkara. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Kristinn Jón Ólafsson hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið og næstur tekur til máls borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mér líst bara vel á þessa tillögu framsóknarmanna og held að það sé sjálfur sér alveg hægt að styðja hana og samþykkja. Ég held að veri hreinlegast fyrir okkur hér í borgarstjórn, við erum að ræðina að samþykkja hana í staðin fyrir að vísina eitthvað inn í rangala kerfisins. Það ekki eins og þetta sé nýtt mál, þetta hefur margoft verið rætt áður í borgarstjórn og þess vegna skil ég ekki alveg það sem borgarfulltrúi ágætur meirihlutans sagði að það þyrfti að fara í stöðumat og kortlagningu og samráð og svo framvegis. Þessi mál hafa oft verið rædd. Það alltaf sömu hlutirnir sem standa vexti þessara íþróttar fyrir þrifum og hreinlega bara samþykkja svona tillögu í borgarstjórn heldur en að vísinni inn í musteri skrifræðisins og þar sem hún mun örugglega vera til skoðunar og framleiða mikið pappírsmagn næstu mánuði jafnvel ár. En ég held ég segi það rétt að Björn Gíslason, borgarfulltrúi, hann tók þessi mál fyrst upp hér í borgarstjórn og það var á síðasta kjörtímabili, þar að segja í mars 2019. Þá flutti hann tillögu
efling og stuðning Reykjavíkurborgar við rafíþróttar sem var þá lítill sem engin. Hann þekkir þessi málefni mjög vel sem formaður eins hverfisíþróttafélagsins í borginni, Fylkis, og rökstuddi sína tillögu með margvíslegum hætti. Gjarnan sem var hér að tala upp áðan, þetta geti rofið félagslega einangrun barna og unglinga sem eru heimi í tölvunni og geti jafnvel ekki slitið sig frá henni dögum saman. Og það hafa mörg félög tekið upp þessa starfsemi eins og hér var minnst á. Fylkir, Ármann, Fjölnir, IR, KR og Þróttur, en sum hafa síðan þurft að hverfa frá þessu vegna aðstöðuleysis eða fjárskorts sem þetta ekki gott. Og Björn Gíslason, borgarfulltrúi, eins og ég segi, hann tók máli hér upp á síðasta kjördæmabili. Einnig á þessu kjördæmabili, hann flutti tillögu þetta aftur í október 2022 og ég hygg að þær hafa yfirleitt hlotið þessa afgreiðslu, þeim vísað inn í kerfið til nánari skoðunar og umræðu og svona eins og borgarstjórn bara treysti sér ekki til að taka afstöðu í nokkru einasta máli með því að vísa alltaf málum hérna inn í nefndir og ráð. Þannig ég held að vera hreinlegast að samþykkina bara á staðnum þessari tillögu sviparunni tillögu Björns sem Björn Gíslason flutti borgarfulltrúi fyrir hönd okkar sjálfstæðismanna, þannig að það getur sagt að það sem ákveðin endurtekning að ræða, en tillagan alls ekki verri fyrir það og ekkert að því að samþykkja hana. Og varðandi samráðana slíkt, þá hefur íþróttahreyfingin löngu tekið þessi mál upp á arma sína, rætt þetta á sínum þingum og fundum. Í október 2021, það semst fyrir 4 árum næstu því, þá samþykkti þing Íþróttabandalags Reykjavíkur að rafíþróttar yrðu teknar undir hatt sambandsins og það myndi styðja þær og efla. Eins og þið vitið þá Íþróttabandalagi svona, við getum sagt þessi ákveðin milliliður, jafnvel verktaki fyrir borgina, þar sem það framkvæmir runni eða sér að koma til framkvæmdar að mörgu leyti þeim stuðningi sem íþróttafélögin og íþróttahreyfingin fær frá borginni. Þannig að mér sýnist allir sem hafa einhverja lögsögu í þessu máli tjáð sig það og tjáð sig jákvætt. Samt hefur þetta gengið frekar hægt og sum íþróttafélög eru að sinna þessu frekar að vilja en mætti. Og fyrsta skrefið til þess að breyta því væri auðvitað bara að samþykkja slíka tillögunni, koma henni til góðrar framkvæmdar og væntanlega fjárhagsáætlunar næsta árs. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Þorvaldur Daníelsson. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn. Mér langaði aðeins að kannski opinbera það að það ekkert mjög mörg ár síðan að ég var uppfullur af fordómum gagnvart rafíþróttum. Mér fannst þetta gríðarlega hallærislegt að kalla þetta íþrótt, að sitja og spila Counter-Strike og annað í þeim dúr. Og tók nú alveg steinin úr þegar Arnar Hólm Einarsson, sem nú ekki borgarfulltrúi, þannig ég þarf ekki að ávarpa hann þannig, sem þá var starfsmaður í félagsmiðstöð í Garðabæ. Við vorum að hjóla saman með krökkum í Garðabæ, ég var með verkefni sitt Hjólakraftur. Hann ætlaði að hætta í félagsmiðstöðinu og fara að vinna við rafíþróttir og mér fannst þetta það vitlausasta sem ég hef nokkuð tímann heyrt. Ætla að fara að koma sér inn í eitthvað lofttæmi, að þamba orkudrykki og skjóta í tölvunni. En hann gekk nú undir nafninu Addi Hádje, þessi ágæti drengur, og segir kannski sitt hvað hann og hans persónuleika, hvatvís og duglegur strákur, frábær, æðislegur með börnum og og ég sá einhvern veginn ekki þetta ljós. Það sem ég var að gera með hjólakraft, að fara með krakk út á hjól og hreyfa svo og gera eitthvað, það væri miklu göfugra heldur en það að stunda einhverja rafíþróttir. Og það vildi hins vegar til að þegar ég fór og fekk mér smá kynningu málið, ég ákvað að kynna mér málið, að þá ég að komast að því að krakkar sem stundar rafíþróttir, eins og hér hefur komið fram, þau mæta á æfingar klædd eftir veðri.
þess að þau fara alltaf út í hreyfingu. Eins og Aðalsteinn Haukur Sverrisson, borgarfulltrúi, talaði í framsögu sinni, þegar móðir lýsir því að barn sé fara að taka armbeygjur óumbeðið heima og gera magaæfingar og annað í þeim dúr, eignast síðan vini, tengjast. Það sem þetta skaffar krökkum, jafnvel jaðarsettum krökkum, tilfinningin sem ég vildi alltaf leggja mest áherslu á í hjólakrafti, og það að tilheyra. Það engin dýrmætari tilfinning til, held ég, fyrir krakka, sérstaklega þá sem eru jaðarsettir. Og ég held jafnvel að því við vorum hérna fyrr í dag að ræða NEET-hópinn, að þá get ég trúa því að þegar við erum að ræða, að segja þarfir NEET-hópsins, kannski að segja það, að þá gæti þetta verið eitthvað sem hendar krökkum sem tilheyra honum, að fara að æfa rafíþróttir, tengjast þannig saman og eignast þannig félaga og náðum þannig til virkni. Þess vegna held ég að sé mjög mikilvægt að við tökum rafíþróttirnar, jafnvel sérstaklega út fyrir sviga, þó það sé svo inni í heildar stöðumatinu og hvað við viljum kalla það, og ég held að sé alveg full ástæða til að skoða það. Allavega ég get sagt ykkur það, með því að kynna mér málið örstutt og bara fekk einfalda kynningu, þá náði ég að svona losa mig við mestu fordómar gagnvart rafíþróttum og ég legg það til að þessari tillögu okkar í Framsókn, bara hún verði samþykkt umorðalaust hér í dag. Takk. Borgarfulltrúi Þorvaldur Daníelsson hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, borgarstjórn, aðrir góðir áheyrendur, ég ætla ekki að hafa þetta mjög langt, en ég held að við séum öll sammála að við viljum gera rafíþróttum herra undir höfði og ég held að það sé alveg rétt að þetta mikilvægur partur af því að íþróttir séu fyrir öll, að hjálpa fólki eða krökkum sem hafa lent sem eru í einhvers konar einangrun, upplifa þessi jaðarsett, að finna eitthvað við sitt hæfi sem að passar við þeirra áhugamál og skapgerð. Ég ætla reyndar að taka fram að það helberi misskilningur hjá ýmsum. Ég veit engum mælenda hér en hjá mörgum út í samfélaginu að rafíþróttir séu bara sama og tölvuleikir. Þegar ég veit vel að sjálf spilaði ég mikið af tölvuleikjum þegar ég var krakki og gera það jafnvel enn í dag þegar ég hef tíma sem sjaldnar, en ég get ekki fyrir mitt litla líf hugsað mér stundar rafíþróttir. Til þess hef ég ekki metnaðinn eða kappsemina að vinna í leikjunum sem ég er að spila. Þetta allt annað hugafar sem maður nálgast að hanga í tölvunni svona venjulega á móti því að raunverulega stundar rafíþrótt. En þegar maður stundar rafíþróttir þá er það líka félagslegur hlutur, þú ert hluti af liði, þú ert hluti af félagi, þú þarft að halda þér í ákveðnu líkamlegu formi, það vita það allir að þú getur ekki tekið maraþon rafíþróttakeppni á bara einhverjum orkudrykkjum, þú verður að vera í ákveðnu svona grunn líkamlegu ástandi. Og eins og ég segi, þegar ég þarf að stunda íþróttir vil frekar fara í bara eitthvað eins og sund eða lyftingar eða eitthvað svoleiðis, þó að ég elski að hanga í tölvunni þegar ég get. Þetta er ekki sami hluturinn og ég held að það sé gott að við séum svolítið svona með á nótunum með það. En þetta hins vegar akkúrat það sem að sumir geta gert og þurfa á að halda, leið til þess að mynda tengsl, hafa einhvers konar inngöngu í það að passa upp á líkamlega ástandið sitt og bara svolítið að ná utanum hvernig maður lifi lífinu sínu ef maður hefur ekki upplifað sig kannski í stjórn á því hingað til. Og ég held að við séum öll sammála að þetta sé mikilvægt og að rafíþróttir séu bæði komnar til að vera og séu mikilvægur partur af bara svona framþróun íþróttastarfs og ég vona það að íþróttafélögin séu svona farin að átta sig á því að þetta kannski ekki eitthvað sem öll þurfa að gera, alveg svo það ekki öll íþróttafélög sem þurfa að vera með frjálsíþróttadeild eða lyftingadeild eða körfuboltalið eða eitthvað svoleiðis, en þetta klárlega hluti af íþróttaflórunni sem þarf að vera til staðar. Og ég held að við þurfum að gera þetta skýrara í íþróttastefnunni hjá okkur. Það vissulega þannig í núverandi íþróttastefnu Reykjavíkurborgar að það talað aðeins rafíþróttir þar. Það eru hluti af fjölbreytileika í framboði sem talin upp á, ég man rétt, blaðsíðu 10. En það sennilega bara góður punktur að við þurfum að koma skýrar inn á það.
Ég held samt að þessi rétt hjá Kristni Ólafssyni, hinum ágæta borgarfulltrúa, að það er ekki nauðsynlegt að við séum með sérstaka rafíþróttastefnu sem að standi til hliðar við íþróttastefnuna almennt. Alveg sem við erum ekki með sérstaka skákíþróttastefnu eða við erum ekki með sérstaka frjálsíþróttastefnu eða sundstefnu. Ég held þess vegna að það að vísa þessu til menningar- og íþróttaráðs, þar sem þetta verði skoðað og þar sem við getum, ef að skoðunin, sem að mér finnst ekkert ósælegt að gera, leið það í ljós, gætum þá kannski lagt fram einhvers konar uppfærslu eða breytingartillögu á íþróttastefnunni eða að minnstakosti lagt í púkkið þannig að það sé tilbúið þegar að við förum í endurskoðun á stefnunni. Stefna sem er ákveðin til 10 ára, það er ekkert óeðlilegt að hún sé skoðuð eða aðgerðaáætlun sem fylgir henni sé skoðuð. Þannig að ég held að við ættum bara að gefa menningar- og íþróttaráði það svigrúm sem þarf til þess að skoða þetta. Mér finnst ekki skynsamlegt að fara í þetta sem sérstakar stefnu til hliðar við allt annað. Ég held að skilaboðið sem við viljum einmitt senda sé að þetta er bara íþrótt eins og svo margt annað. Og sem slíkt á það frekar heima sem hluti af íþróttastefnunni eða uppfærsla á henni eða hluti af aðgerðum henni tengdum en ekki sem eitthvað sérverkefni sem að gæti hjálpað við að ýta undir þá ímynda að þetta sé eitthvað annað heldur en íþróttastarfið almennt. Takk. Borgarfulltrúi Alexandra Brím hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari, Þorvaldur Danielsson. Já, forseti, takk Alexandra fyrir fínt innlegg, borgarfulltrúi Alexandra Brím. Þar er rétt að mörgu leiti á þetta bara heima undir sama hatti. Það er þó þannig með, ég ætla að leyfa mér að halda eins áfram með hjólakraftsögurnar og samlíkinguna kannski við rafíþróttirnar. Það er nefnilega þannig þegar við vorum að hjóla saman í hóp, þá komust krakkarnir upp með það að geta hjóla annaðhvort fremst eða aftast á þess að þurfa að eiga samskipti. Það var fullt af krökkum sem réðu illa við samskipti. Og það er ákveðin fegur í því að geta verið með hópnum án þess að þurfa að eiga samskiptum og tilheyra hópnum án þess að eiga samskiptum. Vanalega í íþróttum eru samskipti svolítið lykill að öllu. Það er að segja að þú mætir ekki á fótboltaæfingu og spila bara eitthvað sóló. Það gengur ekki upp. Þú mætir ekki á handboltaæfingu og gera það sama. Þannig að þetta er eitthvað sem við þurfum kannski að taka út fyrir svega. Kannski þarf að skoða þetta bara með einhverju öðru, ég veit það ekki. En ég held að stýrihópur máli geti komist að því hvert þetta ætti best að fara. Og ég held að vera þetta jafnvel að sækja fjármagn annað og meira af því að ég held þetta gæti hangið á til dæmis málefnum nýthópsins. Borgarfulltrúi Þorvaldur Danielsson hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Alexandra Brím. Forseti, þetta er ekki slæmur punktur hjá borgarfulltrúanum Þorvaldi Daniels, en við situr að ég er ekki alveg tilbúin til þess að taka ákvörðun að þetta sem sé stefnu á þessum fundi, ef að það er það sem kemur út úr könnun hjá menningar- og íþróttaráði að þau telji best að setja á fót stýrihóp, þá er það hæglega hægt í gegnum menningar- og íþróttaráð eða í gegnum þá sviðsstjóra menningar- og íþróttasviðs. Þannig að eins og ég segi, ég er ekki efnislega ósammála sérstöðuna eða þörfina fyrir að gera þetta vel, en ég tel samt að besta útfærslan sé að þessu sé vísa til menningar- og íþróttaráðs til bara umfjöllunar og frekari útfærslu og þá eftir atvikum að setja í gang vinnu við að endurskoða íþróttastefnuna eða setja í gang sérstakann stýrihóp til þess að ef að það er þá niðurstaðan að þeim þykji ástæða til að fara í sérstakann stefnumótun þetta, að það sé þá ákveðið þar en ekki hér. Borgarfulltrúi Alexandra Brím hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Rafíþróttir hafa á undanförnum árum verið til rúms á Íslandi sem ný íþróttahreyfing. Og nú stunda 3500 börn á grunnskólaaldri rafíþróttir allt land. Þær hafa líkt og aðrar íþróttahreyfingar það að markmiði að stuðla betri heilsu og andlega líðan barna og ungmenna, eitthvað sem við getum öll tekið undir að sé mikilvægt. Ljóst er að tölvuleikir og rafíþróttir eru komnar til þess að vera.
Þær hafa verið hluti af lífi barna og ungmenna í 20 ár á Íslandi og það er okkar að móta stefnu og umgjörð í kringum rafíþróttir í Reykjavík. Við þurfum að ákveða hvort við viljum móta hvernig og hvort við viljum móta umhverfi í kringum rafíþróttir sem uppbyggileg og stuðlar að heilbrigði nálgun á þessu áhugamáli eða ekki. Nú hefur umræða aukna tækninotkun ungmenna verið áberandi í samfélaginu og hún sett í samhengi við andlega vanlíðan barna og ungmenna. En ljóst að tölvur og tæki eru ekki að fara, þannig að við þurfum svolítið að marka okkur stefnu það hvernig við ætlum að nota þau. Ætlum við að setja umgjörð í kringum rafíþróttir eins og við höfum gert við aðrar íþróttir sem að byggjast á þessa íslenska æskulýðsmódeli þar sem við erum með faglega umgjörð í kringum það, eða viljum við ekki styðja við það, og ég hugsa að við séum öll hérna í þessum sal sem viljum styðja við þessar rafíþróttir. Við viljum móta eitthvað umhverfi í kringum það. Þannig að við séum að fá börnin okkar úr lokuðum herbergjum og einhvern tíma var sagt við mig að það versta sem við gátum gert þegar tölvurnar komu var að loka þær inn í herbergjum. Því þá erum við að búa til einangrun, við erum að einangra börn frá samfélaginu og það ekki það sem við viljum og sérstaklega ekki núna þessum tímum þar sem við erum að upplifa það að við erum að sjá aukinn einmanaleika í samfélaginu okkar. Þannig að öll skref sem við getum tekið hér í þessum sal til þess að minnka einmanaleika, sérstaklega ungu fólki og auka virkni, eru heillaskref. Núna það þannig að umhverfi tölvuleikja og rafíþrótta er orðið mjög víðamikið og við sjáum það að fólk getur farið að stunda atvinnu sem rafíþróttamaður og sú freisting eða þau tækifæri sem felst í því þau minnka ekkert, þau vaxa bara í auknu tæknivæðingu. Og þess vegna tel ég mjög mikilvægt að við mótum sérstaka umgjörð þannan heim, þannig að því að börnin okkar upplifa það sem tækifæri að starfa við rafíþróttir og það spennandi og það áhugamál. Þau munu gera það sama hvort það sé til umgjörð ekki. En ég vil þá frekar velja þá leið að við myndum umgjörð í kringum rafíþróttir þannig að þau geti leitað í uppbyggilegt æskulýðsstarf í kringum þessa íþróttaiðkun eins og aðra, hvort sem var skák eða sund eða hjólreiðar, og við séum með þessa umgjörð sem að tryggir það að við séum að nálgast tæknina og áhugamálin okkar á uppbyggilegan máta. Og þannig færum við rafíþróttir úr lokuðum herbergjum inn í opnara samfélag þar sem við erum að stunda hreyfingu samhliða. Það skiptir svo miklu máli að við séum ekki bara að sitja í tölvunni inn í lokuðum herbergjum heldur sem hlutum á samfélagi og þannig held ég líka að við getum upprætt svolítið fordóma í garð rafíþrótta og tölvuleikja því að ég held að, alveg svo Borgarfjöldur Þórhallur Daníelsson kom inn á að við hefum einhvern tímann haft ákveðna fordóma fyrir því að fólk stundi tölvuleiki í lokuðum herbergjum og drekki orkudrykki. Það ekki uppbyggilegt fyrir börn og það ekki svo nálgun sem við viljum hafa í kringum rafíþróttir. En eins og ég kom inn á vinnur líka gegn einangrun og ég held að, og við vitum það að þeir sem hafa verið í forsvari fyrir þessar íþróttafélög sem eru með rafíþróttir að þau að segja að þau að ná til jaðarsettra hópa. Rétt eins og Borgarfjöldur Aðalsteinn Haukur Sverrisson kom inn á í sinni ræðu þar sem hann vitnar í orðmóður sem upplifir það að sonur hennar finni tilgang og upplifir sig velkomna í rafíþróttum. Og þannig getum við líka tryggt það að við börn sem eru líklega til þess að finna sig ekki öðrum íþróttum, eru einangruð, komist út úr því. Þannig að það skiptir svo miklu máli að við sem að horfa fjölbreytt á íþróttir og æskulýðsstarf, við sem að ná til sem flestra barna, þannig að það einangrast ekki og þannig að það haldist áfram með virkni og finni sem tilgang í lífinu. Það það sem við viljum öll. Við viljum öll tilheyra og vera hluti af einhverju samfélagi. Þannig að það það mikilvægasta í þessu að við séum að búa til umhverfi fyrir börnin okkar. Við eigum allt undir þegar það kemur að því að móta stefnu fyrir börnin okkar og bregðast við og koma þeim til manns. Og mér langar því að, þá ég fagna því að meirihlutin ætli að vinna með þetta áfram, en ég langar að gefa þeim kannski hugmynd að komi breytingartillögum að vísa þessari tillögu þá í uppfærslu á aðgerða á áætlun og íþróttastefnu Reykjavíkurborgar.
að það kannski eitthvað lausn að segja, heyrðu, við ætlum að gera þetta, við ætlum að uppfæra íþróttastefnuna okkar, af því að mér heyrist að borgarfulltrúar meirihlutans að þeir séu til í það að þetta komi betur en íþróttastefna Reykjavíkurborgar. En ég ætla að gefa ykkur hugmynd það að komi breytingar til að uppfæra íþróttastefnu Reykjavíkurborgar með þetta inni, þar sem sérstaka aðgerð. Og þá getur þá stýrihópur farið það að vinna það áfram. En annars bara þakka ég fyrir góðar umræður og vona að við getum unnið í þverpólitískri sátt að því að móta betri stefnu rafíþróttir og styðja betur við þessa íþrótt og börnin okkar í borginni. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Forseti, ég nú byrja að þakka öllum sem að tóku þátt í umræðinni í dag. Ég veit að þetta kemur frá góðum stað og þau hafa áhuga á þessu málefni. Ég vil einnig nýta tækifæri hér og því að minnsta á borgarfulltrúan Björn Gíslason. Það er vissulega alveg hárrétt að Björn Gíslason kom með þetta mál á síðasta kjörtímabili og ég hef alltaf, og hann veit þetta sjálfur og margoft rætt þetta, ég og Björn, hann á margt skilið þar og að halda þessu á lofti, þannig að ég bara hann fái það frá mér hér í pontu. Varðandi tillögu meiri hlutans að vísa þessu, það eru margt sem að kemur upp í huga og það er aðalega það að þú veist þessi punktur sem ég kom inn á áðan að vegferð rafíþrótta á Íslandi hefur ekkert verið sérstaklega slétt. Þeir hafa mætt andstöðu meðal annars hjá Íþróttasambandi Íslands. Þau hafa í rauninni ekki viðurkenningu sem íþróttir miðað við sambandið eða þú ferð út í skilgreiningu sambandsins sem íþrótt, þannig að það er það sem að ég hef svona áhyggjur af er að þetta einhvern veginn svona dúkkar upp á inn í þessari vegferð sem er lagt til að þetta fari í. Sko, við hefum komið inn á þetta margoft að kannski sérstæðan við þessa íþróttagrein, rafíþróttir, er að þarna er verið að svona nánast með skipulegum hætti að tækla ákveðinn hóp jaðarsettra sem að hafa ekki haft áhuga eða ekki kannski vilja út af ýmsum ástæðum, hvort það sé hræðsla eða ekki vilji til þess að taka þátt í hefðbundnu íþróttastarfi og það er aðalega kannski það sem að ég svona vísa í að þetta er ólíkt öðrum íþróttum. Þetta er ekki einu sinni, það hefur engin hvorki Ísland né ríkisstjórnin eða neitt sveitarfélag marka sér stefnu í þessum málum og ég held að það væri bara mjög gott fyrir okkur að gera það. Það myndi senda út ákveðin skilaboð að við værum að taka á þessu máli. Já, ég svona læt kannski það duga. Það er ákveðin svona sérstæða þarna uppi sem við þurfum að hafa í huga, þannig að ég myndi helst vilja að þið myndu samþykkja tillöguna okkar óbreytta. Að því sögðu ef þið sjáu ykkur ekki fært það, þá vil ég vísa í breytingatillögu sem hún Magnea Gná kom hérna á með. En bið ykkur að huga þessu. Kæra þakkir. Borgarfulltrúi Aðalsteinn Haukur Sverrisson hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að koma upp í andsvari. Fyrstur er það borgarfulltrúi Þorvaldur Daníelsson. Já, forseti. Ég ætla nú ekki að leggja hennar gildru fyrir borgarfulltrúan Aðalsteinn Hauk, heldur mér langar aðeins bara kannski að tæpa á því, þannig að ég átta mig ekki á hvort allir séu meðvitaðir það að Íþróttabandalag Reykjavíkur hefur viðurkennt í rauninni rafíþróttir sem íþróttagrein með því að bjóða upp á keppni í rafíþróttum á Reykjavíkurleikunum
og sömuleiðis hefur Ungmennafélag Íslands boðið upp á þetta unglingar landsmótunum alltaf á sumrin, núna síðustu ár. Þannig að það er alveg klárt allavega að þarna að ræða íþrótta og keppnisgrein. Þannig að langaði bara svona minna kannski á það vegna þess að Íþróttasamband Íslands hefur ekki tekið svo vilja það að vilja kalla þetta íþrótta. Borgarfulltrúi Þorvaldur Daníelsson hefur lokið við að veita andsvar og þá veitir næst andsvar borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, já, þess ég segi, skilning á þessari afstöðu og ég er alveg sammála því að þetta getur verið mjög mikilvægt til að ná til ákveðins jaðarsetts hóps. Við viljum samt ítreka, ég passa að tengja það kannski ekki of sterkt við aðgerðir í því máli. Það er nefnilega líka ákveðin áhætta ef þetta fyrir þann út í samfélagið að unglingar upplifi þetta sem eitthvað fyrir bara jaðarsetta krakka. Ef það verður einhvern veginn tilfinningi þá getur það stuðla hamla því að við fáum þetta sem almennt og það séu, við viljum líka náttúrulega þetta ná til þeirra sem eru ekki í þeirri stöðu og það getur svona, við farið illa ef þetta fær á sig einhvern veginn þannig orð að þetta sé velferðarúrræði, þið veitir hvað ég á við. Þó að það sé sjálfsagt ekkert að því, það er svona ákveðin áhætta sem að felst í því að ganga of langt í þá áttina. En eins og ég segi, ég skil góðan hug þarna og ég held að það hafi ekki verið, það er augljóslega ekki tilgangurinn eins að orða þetta þannig, en ég hugsa að það sé best samt að vísa þess í mítið og þau myndu að taka ákvörðun þar hvað verið gert við þetta. Borgarfulltrúi Alexandra Briem hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Forseti, kannski að ég sé bara skýr, ég er alls ekki að leggja eða koma því þannig fyrir að tala rafíþrótti sé eingöngu fyrir jaðarsetta hópa og bara ef sá skilningur var hjá borgarfulltrúanum Alexandru Briem þá bara vil ég koma því á hreint. Það er alls ekki þannig, en vissulega hefur þessi íþróttagrein náð til ákveðins hóps krakka á Íslandi sem að, eins og ég hef margoft komið inn á, sem að hafa ekki sýnt áhuga eða vilja til þess að stunda hefðbundnar íþróttir. Ég nenni nú ekki að telja upp hvað telst hefðbundnar íþróttin, ég held að allir hafi skilning svona á hugtakinu sem ég á við þar. Og já, bara, mér finnst, það er bara ákveðin sérstaða varðandi með rafíþróttirnar. Því að þetta mæti líka ákveðnum fordómum í samfélaginu og þú veist þannig að ég svona hef áhyggjur af því að þetta týnist inn í hyldýpi íþróttastefnu. Takk. Borgarfulltrúi Aðalsteinn Haukur Sverrisson hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvaraður sinni borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, já, ég bara ég átta mig á því og það var augljóslega ekki tilgangurinn í neinum á ræðunum hér í dag en að tengja þetta með þeim hætti, en það kom samt fram, það var einhverja fyrri ræðum kvöldsins að tengja þetta mögulega við nýt aðgerðir og ég óttast að það myndi mögulega senda röng skilaboð, en já, eins og ég segi, ég held að besta lausnin sé að menningar- og íþróttaráð fari yfir þetta, fái nánari gögn og eins og ég segi, það er þá, ég er ekki tilbúin að taka ákvörðun hér bara á flugi endurskoðun íþróttastefnunnar þó að það sé ekkert galin hugmynd, en það er ekkert mál ef að það er niðurstaðan úr vinnunni þar í menningar- og íþróttaráði. Borgarfulltrúi Alexandra Briem hefur lokið við að veita andsvar og þá telst andsvörum lokið og þar með umræðum tillöguna og þá göngum við til atkvæða tillöguna.
Fram hefur komið málsmeðferðar tillaga frá meirihlutanum þar sem lagt til að vísa tillögunni til menningar- og íþróttaráðs. Þeir sem vilja samþykkja þá tillögu vinsamlegast síni merki. Ekki breytingartillaga? Hún hefur ekki borist. Gamla, þú verið ein. Tillagan samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá gengið til næsta liðar á dagskránni sem umræða nýtingu og staðsetningu auglýsingaskilta í borgarlandinu að beiðni borgarfulltrúa Viðreisnar. Til máls tekur Jóhanna Dýrun Jónsdóttir. Forseti, borgarstjórn, kæru borgarbúar, ég vil taka til umræðu skilti í borgarlandinu. Skilti og skjáir blasa við okkur hvert sem við förum borgina og í raun landið allt. Við erum með hefðbundin umferðarskilti, upplýsingaskilti, skilti framan á verslunum sem jafn oft glóandi og upplýst og gífurlega sýnileg, enda það jú tilgangur þeirra. Auglýsingaskilti við fjölfarnar leiðir í dag á fjölfarnum gatnamótum. Áður fyrr voru þetta flettiskilti en í dag skjáir til að ganga í takt við bæði nútíma umhverfissjónarmið og nýjustu tækni. Nýjir bílar oftar en ekki með innbyggða skjái í fremsta flokki og þar afþreyingartækni oft töluvert mikið meiri heldur en nauðsynlega til að komast milli A og B. Svo við alltaf með þennan litla færanlega, símann, sem óhóflega oft beint fyrir augum ökumanna í umferðinni. Auglýsingaskiltin, hver á þau og hvað birta þau? Auglýsingaskiltin að mestu leyti í eigu íþróttafélagana. Einhver í eigu húseiganda á staðnum, einhver í öðru eignarhaldi en að mestu leyti eigu íþróttafélagana. Hvað birta þau? Nafnskiltana bera þau auðvitað með sér, þau birta auglýsingar. Ég menntuð í markaðsfræðum og ég elska auglýsingar. Þetta bara ákveðið listform sem ég bara virkilega gaman að fylgjast með, bara hvernig málefni nálgast hverju sinni, hvernig unnið með ólíka vinkla, myndefnis, texta, ljós og skugga. Og auðvitað ekki allir jafn góðir í að framkalla þessa list, en smekkur manna misjafn. Ég geri mig grein fyrir að í heiminum jafnvel fólk sem spólar yfir auglýsingar. Mér finnst það sturluð hugmynd, en við víst alls konar. Mér langar að tala aðeins alls konar, af því að þetta í raun og veru ekki bara auglýsingar. Auglýsingahlé í upphafi hvers árs, en frá árinu 2020 hefur Billboard, sem einn af birtingaaðilum, sem færir okkur til dæmis okkar frábæru strætóskýli, sett upp listasýningu fyrstu dagana á nýju ári. Haldin samkeppni og sá listamaður sem ber sigur bítum fær milljón að launum og að lokum fær Listasafns Reykjavíkur verkið til eignar. Ég spennt í upphafi hvers árs að sjá hvað verk hefur orðið fyrir valinu og þau vekja oftar en ekki mikla umfjöllun. Auglýsingahlé ekki eina samfélagsverkefni sem birtir á skjánum. Safnanir, átök í nærsamfélaginu, baráttu gegn ofbeldi ungmenna, bleikaslaufan, auglýsingar krafts, auglýsingar á kappleik innan hverfis. Þessir hlutir oftast birtir án endurgjalds en engu að síður gífurlega mikilvægir fyrir það samfélag sem við þjónum. Já, elska auglýsingar og auglýsingaskilti. Ég skil við ekki öll þar. En við öll sammála að styðja við aukna lestrarhæfni barna. Og þá kem ég að síðasta flippinu hérna. Það Graffogame, en
þeir sem standa að skiltunum fengu nokkra af kaupendum sínum til að fjármagna hluta af þróun verkefnisins og þýða yfir á íslensku. Grafogame er forrit sem til að auðvelda fyrstu lesendum með hljóð, myndum og öðru að ná tökum á tungumálinu. Forritið endurgjaldslaust og í dag í spjaldtölum flestra skóla í Reykjavík og virkilega vel notað. Mæli með að prófa þó að þið séu öll orðin læs, þá kannski þekkið einhvern sem ungur á árum og væri til í að prófa. En víkjum að heitu kartöflunni. Það skilti við Árskóga, eins og þið viti og ég hef oft sagt, þá elska ég náttúrulega Breiðholtið. Skiltið sett upp þarna í kringum 1990 og í eigu ÍR. Það alls konar, þetta bara eins og góð skáldsaga að lesa yfir hvað hefur gengið í kringum þetta blessaða skilti. Fyrir 1990 þá voru engin tré þarna, en þeim var þetta planta og þau uxu fyrir skiltið. Fólki til mikilla ama og Reykjavíkurborg og ÍR náðu ekki saman höndum þó málið væri í stöðugu samtali og í raun og veru búið að vera í stöðugu samtali síðan. Við erum að tala árið 2016, þá einhver Breiðholtsbúinn uppgefinn á samtalinu og fer miðjanótt og klippir tré. Þó að það sé auðvitað ekki verknaður sem ég að leggja til að við förum í, þá sýnir það kannski hversu mikið þreyta var komin í mannskapinn. Skiltið félaginu gífurlega mikilvægt. Það skilar inn sem jafngildir heilum starfsmann á skrifstofu, rekstrarstjóra til dæmis. Í kjölfar þessara trjáfellinga var veitt loforð eða vilyrði að finna skiltinu nýjan og betri stað. Þess ber að geta að skiltið enn á sama stað, þannig við samt í 2016. Árið 2019 skiltinu breytt úr þessu hefðbundna flettiskilti yfir í LED, eins og við nefndum áðan, en svo fær ÍR skilaboð frá skipulagsyfirvöldum í Reykjavík að nú þurfa að sækja nýtt byggingarleyfi. Ekkert mál, þau fara í það, leggja sig fram, vinna með skipulagsyfirvöldum, gera allt sitt besta til að vera virkur hluti af borgarsamfélaginu. En vitið hvað, þau fá höfnun. Höfnun eftir höfnun eftir höfnun, það leitast eftir bara, ok, hvernig getum við unnið úr þessu? Hvað það sem vantar? Hvað þarf að gera? Svörin eru lítil sem engin og nú fyrir stuttu nokkrum vikum barst bréf að slökkt yrði á skiltinu og fengum við á síðasta fundi umhverfis- og skipulagsnefndar að ákærunefndin staðfesti það. Skipta, já. Skilyrðin í reglum okkar eru alveg kristaltær og þau samramast í raun og veru þær aðgerðir sem ÍR hefur farið í og því ansi flókið fyrir félagið að bregðast við. Ég að fullu meðvituð nýjar skiltareglur borgarinnar sem í vinnslu, en það eru víst komin rétt 2 ár, segja mér fróðari menn málaflokkinn, síðan stefnan átti síðast að vera tilbúin og hefur verið í vinnslu síðan og þess vegna finnst mér gífurlega mikilvægt að ræða þetta þó að hún sé jafnvel væntanleg á borð umhverfis- og skipulagsráðs eftir páska. Vísun í byggingarleyfi vakti margar spurningar. Af hverju erum við með byggingarleyfi fyrir skiltin? Ættu þar ekki rekstrarleyfi frekar heima? Bara utanumhald og annað mjög einkennilegt að setja þetta í byggingarleyfi. Með rekstrarleyfum allavega í Norðurlöndunum í kringum okkur eru skiltin með númerakóða, þannig að hver og einn getur tilkynnt skiltið og hægt að aðhafast með auðveldum hætti ef brotið á reglugerðum og annað, þá tiltekið skilti tekið úr umferð. Hvers vegna var að þetta? Ég ekki bara uppljóstra ást mín á auglýsingum. Nei, þetta snýr það hvernig borg við viljum byggja.
Saga samskiptafélagsins við borgina þetta varðar eru mikil. Ég hreinlega trúði ekki hvað þetta gæti verið mikið mál. Við erum að tala auglýsingaskilti og flestir í raun sjá ekki skiltið. Eins og ég nefndi þetta stórt fjárhagslegt mál fyrir félagið en íþróttafélögin á höfuðborgarsvæðinu að fá á ársgrundvelli 100 milljónir inn í rekstur í tengslu við auglýsingaskiltin. Þannig að þetta ansi stór ákvörðun að taka ef þetta snýst aðeins fagurfræðileg sjónarmið. Ég leitaði svara og vildi kanna hvað veldur. Af hverju erum við ekki að ná að leysa úr þessu? Þetta getur ekki verið svona flókið. Eftir nokkrar vikur fekk ég loks svör á miðvikudaginn í síðustu viku að þetta væri í raun allt þar sem að Vegagerðin gerði kröfu að skiltið yrði fjarlægt og það sneri að umferðaröryggi. Erum við einu sem fáum þessa beiðni? Nei, og þetta ekki nýkomið því að Kópavogur fekk líka þessa beiðni. Ég skal gefa fyrirgefðu mín kæra, Kópavogur fekk beiðni 2021 og niðurstöður skýrslunnar skýrar. Slysagreining að út frá niðurstöður skýrslunnar ekki hægt að áætla að gatnamót sem hafi auglýsingaskilti innan sjónarsviðs beri meiri slysahættu en önnur. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstu á mælendaskrá borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ég fagna þessari umræðu svo skemmtilegt málefni sem staðsetning auglýsingaskilta í borgarlandinu og mér finnst gott að borgarfulltrúar hafi almennt áhuga á sínu nærumhverfi, bæði stórum og smáum viðfangsefnum sem snerta borgina og upplifun íbúa, betur sjá jú augu en auga. Ber að upplýsa eins og borgarfulltrúinn nefndi sjálfur að við erum jú að vinna nýjar skiltareglur eða okkar starfsfólk að vinna að grunna þeim þar sem verið að sameina mismunandi sett af reglum og reyna að skýra og skerpa. Skiltabransinn jú ansi flókin og mikilvægt að hafa skýrt leiðarstef. Í því samhengi vil ég nota tækifærið og fara yfir áhugaverð hugtök til gagns og gamans sem snerta þetta viðfangsefni. Glýja ljómi frá fleti eða ljósgjafa sem umfram þann styrkleika sem augað getur aðlagast, óhófleg birta sem getur valdið óþægindum. Ljómi ljósstyrkur frá fleti í tiltekna átt. Ljósdíóða, hvað haldið að það sé? Það íslenskuna orðinu LED, en það rafeinda íhlutur sem framleiðir ljós í hálfleiðara efni, hvorki meira né minna. Með notkun réttra efnasambanda getur díóðan framleitt sýnilegt ljós af mismunandi bylgjulengdum. Og þetta mikilvægt. Það skiptar skoðanir skilti, það vitum við. Sum vilja hafa heimildirnar víðar og breiðar, treysta þeim sem auglýsa fyrir mati á þörfinni og finnst jafnvel ákveðin sjarmi við skiltin. Önnur upplifa skiltin sem ákveði áreiti, finnst þau truflandi og óþægileg og vilja ekki vera dæmd til að vera söluvara á ferð sinni borgina. Ég sjálf á kannski meira skilt við seinni hópinn, en að því sögðu, þá ég raunsæismanneskja einnig. Og ég sé fegurð í því að sameina sjónarmið og finna jafnvægi og skilja þörf fyrirtækja og þjónustaðala fyrir að auglýsa sína þjónustu. Og mér finnst öðru fremur mikilvægt að reglur og framkvæmd þeirra sé gagnsæ og skýr. Að ekki ríki hendistefna í þessum efnum og að gætt sé að jafnræði. Stór áskorun kemur að skiltum sem ítrekka kemur upp þessa dagana uppfærsla skilta í takt við nútíma tækni. Þar sem verið að nýta ljósdíóða eða LED skilti í stað til dæmis flettiskilta.
LED-skiltin eru bjartari og með meiri ljóma og glíu og geta því trufla meira og segir svo ekki að sé ekki hægt að þroskast og læra og útvíkka orðaforðan á fullorðins aldri. Hins vegar hægt að stilla LED-skiltin mörg hver og draga úr birtumagninu og stilla jafnvel eftir tíma dags og meta umhverfið og þarfirnar og takmarka truflunina í því samhengi. Það alls konar hægt. Það leysir þó ekki þá breytingu að auðveldara að skipta myndir á LED-skiltunum og hreyfingin gjarnan meiri og truflunin því stundum meiri í því samhengi. Sjónarmiðin eru því mörg. Ég get skilið gremju þeirra aðila sem hafa heimild fyrir flettiskiltum en langar til að fá uppfæra þessi skilti yfir í nútímaleg LED-skilti en fá ekki til þess heimild. Ef til vill þyrfti að skoða hvort hægt væri að mæta því sjónarmiði að skiltin trufli ekki meira en flettiskiltin gera með skýrum kvöðum bæði birtumagn og jafnvel einhverjum ákvæðum hversu margar myndir megi birtast innan ákveðins tíma eða eitthvað svoleiðis. Ég bara að velta þessu upp. Í samhengi við nýjar skiltareglur finnst mér eðlilegt að rýna þetta vel. Að því sögðu þá gilda líka lög hér í landi og 90. grein umferðarlaga kveður á að ekki megi vísa auglýsingum og ljósaskiltum að umferð nema með heimild veghaldara. Og þegar kemur að þessu fræga ír-skilti þá liggur fyrir að veghaldarinn, það að segja vegagerðin, hefur hafnað leyfi fyrir því skilti. Og það getur vel verið að sagan sé flókin og löng og það margt sem þarna undir og ýmislegt sem að gerðist jafnvel fyrir mína tíð og ég skil alveg pirringin í því efni að stundum eru hlutirnir flóknir og sumum finnst þeir óþarlega flóknir. Það bara stundum þannig og við erum alltaf að reyna að einfalda málin að sjálfsögðu. En við þessum lögum akkurat núna hér í dag ekki mikið að gera nema þá á vettvangi Alþingis. Og málshefjandi tilheyrir jú flokki sem situr í ríkisstjórn og gæti vakið máls á viðfangsefninu þar sem hægt að aðhafast frekar í þessu efni. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, einn hefur óskað eftir að veita andsvar, það borgarfulltrúinn Jóhanna Dýrun. Takk fyrir þetta, borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir. Það stendur reglugerð upplýsingaskilti. Í grein 3.6 leyfilegt að setja upp ný stafræn auglýsingaskilti með þeim sama fleti og áður stóð ef til dæmis flettuskilti eru þegar deiluskipulag heimild fyrir. Þannig að þetta skýrt í reglunum, skiltið ekki óleyfi, það var þegar búið að samþykkja þetta blessaða byggingaleyfi. Þarna bara borgin að fara í rangkala. Borgarfulltrúinn Jóhanna Dýrun Jónsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, mér skilst að þetta tiltekna mál og að því sé hafnað að þarna sé skilti, þetta LED-skilti byggi einmitt ekki okkar reglum heldur þessum lögum og að vegagerðin hafa hafnað þessu, hvort sem það á eðlugum forsendum eða hvort það þurfi eitthvað að rýna það betur, þær forsendur sem eru þar að baki eins og borgarfulltrúinn vísa í ákveðnar rannsóknir og annað, að þá það bara eitthvað sem ég held sannarlega ráðherra þurfi bara aðeins að skoða og mér skilst nefnilega að það sé málið að það sé fyrst og fremst ástæðan fyrir þessari afgreiðslu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Jóhanna Dýrun Jónsdóttir. Þakka fyrir þetta, borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir. Sannarlega alltaf hægt að gera þetta á þinginu, en við getum líka gert betur í borginni, því að það sem ég kom þarna inn á í lokinni að Kópavogsbær fekk nákvæmlega sama bréf varðandi skilti sem eru göngufæri frá skiltinu sem ræðir við Árskóga. Þeir fengu verkfræðistofu í málið og greindu þetta að það engin aukin umferðarhætta. Það engin auka slysahætta. Þannig að þetta ekki einu sinni ætti ekki að vera til umræðu. Þetta einhver sterk skoðun einhvers manns hjá vegagerðinni hatur á auglýsingaskiltum. Elsku skiltunum mínum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarað andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, eins og ég segi, það getur vel verið að það megi deila forsendunar fyrir því að vegagerðin hafi synjað þessari beiðni. Þetta mál var vísað til umsagnar vegagerðinar sem okkur skylt að gera í
þessu samhengi og Vegagerðin komi neikvæð umsögn sem þýðir sjálfsér að vegahaldari hafi hafnað tillögunni og það í rauninni ekki út frá okkar mati endilega á aðstæðum heldur það frekar það en ég elska ást borgarfulltrúans á þessu viðfangsefni, það hrikalega skemmtilegt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvöruðu sinni og telst andsvöruðu undir þessi ræðu lokið. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Alessandra Brím. Forseti, borgarstjórn og góðir áheyrendur, já það er búið að fara ágætlega yfir þetta mál. Það ljóst að nú ég ekki jafn mikill unnandi auglýsinga og borgarfulltrúin Jóhanna Dýrun en þó hef ég eins og kannski flestir Íslendingar eða flestir jarðarbúar sætt mig við það að auglýsingar og auglýsingaskilti séu svona ákveðin óhjákvæmilegur fylgifiskur nútíma lífs og ég veit líka að þau geta alveg komið að góðu gagni, hjálpa til við fjármögnun og bara gefið vel í aðra hönd og ef þau eru ekki fyrir neinum, þá getur þetta oft verið ágætis lausn. Ég veit einn fyrirverandi borgarfulltrúa sem að lýsti því að sig dreymdi að búa í svona Blade Runner framtíð þar sem að skilti á hverju strái borguðu fyrir allan rekstur samfélagsins. En þó ég sé kannski ekki spennt fyrir að fara þangað, ég meira svona Star Trek típan sko, þá ég sé alveg gagnið í þessu. Og ég hef alveg farið í bara ákveðna vörn fyrir auglýsingaskilti og svona ljósskilti að þau megi fá að vera til í borgarsamfélaginu og þurfi ekki allstaðar alltaf að víkja. En ákveðin lykill að því er þá samt líka að passa upp á það að það sé ekki einstaka dæmi sem fá að ganga of langt, sem að eru þannig ýkt að þau snúa íbúum almennt á móti öllum auglýsingaskiltum af því að þeir óttast að verði eins og þetta eina skilti sem þeir vita af og finnst óþolandi. Og þess vegna þurfum við að passa hvað það er sem við leyfum. Ég ætla að nefna það að síðasta sumar þá fór ég í mjög skemmtilegan viðburð. Það var svona miðnætur leiðsögn í Árbæjarsafni sem ég man ekki bara því miður fyrir mitt litla líf hvað kallaðist, þar sem að mjög skemmtilegi sérfræðingar í grasamálum og málefnum blóma og náttúrulífs fóru með okkur í gegnum alls konar skemmtilega staðreyndir gróður og náttúru í kringum Árbæjarsafnum og á því svæði og þetta var kringum, við vorum hann að milli kannski 11 og kannski hálf 1 og þetta var að svona íslensku sumri til og ég tók eftir því að þetta frá Árbæjarsafni þá stakk þetta skilti í augað úr allir þessari fjarlægð og bara, ég var svolítið horfði í kringum bara, hvað er þetta og er þetta skiltið við í og ég eiginlega trúði ekki að það væri sko ekki bara sýnilegt heldur sko ángrandi úr þessari fjarlægð og ég er ekki að grínast, þetta var bara svona, þetta er það bjartasta sem ég sé fyrir utan sólarlagið eða svona þannig og það er ekki, ég skil að það fari í taugarnar á fólki. Mér finnst það mjög mikilvægt þegar við erum að stilla svona upp að passa líka upp á ákveðin yfirgang og það sé ekki örfáir sem að fara fram úr sér sem að skemma fyrir öllum sem vilja taka þátt í þessu. Og það hefur heldur ekki hjálpað að umrætt íþróttafélag hefur verið svona frekar framgangshart í að fella tré í kringum skiltið og ekki alltaf í sátt við nágranna sína eða borgina. Og ég held að við þurfum svolítið bara að passa upp á að afgreiða þetta þannig að það sé einhvers konar sátt það ekki bara hjá IR heldur líka hjá íbúum og þeim sem eiga leiðarnir hjá því að við getum ekki farið einhvern veginn í þá afstöðu að það megi hvergi vera ljósskilti. En þá verðum við líka að fylgja því eftir að það séu ljósvirtar kröfur, skiltið sé ekki alveg upp í hæsta toppi, að það séu kannski ákveðnar tímastillingar líka og jafnvel einhverjar ákveðnar kvaðir það hvernig auglýsingar séu viðeigandi til dæmis þar sem umferð eða eitthvað þannig. Þannig að ég held, og líka kannski þannig að það sé kannski sáttur trjágróðurinn í kringum skilti.
Þannig að, eins og ég segi, ég er ekki eitthvað alfarið á móti skiltavæðingu þó að kannski vildi ég óska að ég hefði efni á að vera það, en að sama skapi finnst mér ekki að við getum leyft eitthvað vilda vestur í þessu. Ég held að við verðum bara svolítið að setja þessar skýru reglur þetta sem því miður hafa verið allt of lengi í vinnslu en eru sem betur fyrir að klárast og metum svo bara umsagnir í samræmi við það. Og ég kannski bendi svo að það ég man ekki hvort að Dóra Björt borgarfulltrúi kom inn á það áðan að þó að borgin afgreiði vissulega byggingarleyfi þá er það ekki við sem að ákveðum hvað það sem byggingarleyfi skylt. Þannig að, en ég segi, finnum bara út úr þessu þegar reglurnar eru komnar, mögulega geta þið fengið sitt leyfi ef að það verður sátt það að þau séu þá í samræmi við þær kröfur sem við viljum gera til slíkra hluta. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar. Það er borgarfulltrúin Jóhanna Dýrún Jónsdóttir. Þakka fyrir þetta, Alexandra Brím. Það var bara skemmtilegt sem þú nefndir með ljósa stýringuna af LED-ljósunum. Hún er í dag komin í fullna virkni, þannig að það er stýrt út frá umhverfisljósi. Það sem ég þykir mikilvægt í þessu, að ég er ekki svona að ræða þetta því að íbúar eru að kvarta. Þetta er ákvörðun frá Vegagerðinni. Vegagerðin, þetta 90. ákvæði umferðarlaga, það helgunarsvæði Vegagerðinnar, þetta er út fyrir það. Þetta er inn í borgarlandi. Og borgin er að taka ákvörðun að aðhafast ekki með að nágrannasveitarfélagið gerir mun betur og fer í málið, kannar og skoðar áður en ákvörðun tekin. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Er óskað eftir að svara andsvari? Nei. Ekki eru þá fleiri andsvar undir þessa ræðu. Og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Hann búið að slökka á þessu. Ég hef mikla ást fyrir neon og allt sem heitir LED og hann Pavel Bartosek fyrir borgarfulltrúi og ég vorum saman á þessu algjörlega einir. Við vorum eins og par líka við inn í Öskinu að ræða þessi mál og við erum búin að þetta er búið að vera löng umræða og þannig að ég tek undir það að ég fagna það að skiltareglugerðin skuli loksins vera að koma eins og mér skilst en hún er búin að taka líka allt og langan tíma. Það er ýmislegt sem að ég vil bara taka undir með henni Jónu og það er það að þetta er mjög skrítið hvernig borgin hefur svolítið afgreitt þessi mál. Að því sögðu, og hvað á ég við með því? Það er þannig að það eru skilti út allan bæ. Sum þeirra, það sem að voru fletti skilti, voru sótt breytingar yfir í LED-skilti. Það eru heimildi fyrir því að gera þetta, samkvæmt mínum skilningi. Það virðist vera samt fyrirmæli sem aðilar hafa fengið og nú er ég ekki bara að tala IR, það eru aðrir aðilar sem hafa sótt breytingar á þessu, þar sem þeir hafa fengið fyrirmæli til dæmis að sækja aftur byggingarleyfi og kannski hafa þeir þá á einhverju leyti gert sig svona viðkvæma fyrir því að það væri hægt að þá fara í einhverja vegferð til þess að neita það. Ég ætla ekki að svona fullyrða það en maður svona velti því fyrir sér. Varðandi með aðkomu Vegagerðarinnar í þessu máli og það að það sé verið að byggja, vissulega hefur þetta farið fyrir úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála. Þar hafa þau verið að vísa í þessa beiðni Vegagerðarinnar það að þetta yrði ekki leyft. En ég tek undir, við stjórnum í rauninni
og sko höfum allt með það að gera inn í borgarlandinu varðandi með þessi skilti, hvort sem þau eru við stoppvegi eða ekki. Og það eru alls konar hluti sem er búið að vísa í. Það er búið að vísa í það að þetta sé of nálagt út frá einhverju reiknireglum. Það er verið að tala birtustigið. Það er verið að vísa í alls konar hluti og það virðist vera eins og þetta sé svolítið svona, aftur er ég ekki að fullyrða en menn fær það á tilfinninguna að það sé svona hentisemi í þessu. Nú, það er meiri samúð í þessu hjá mér þegar þetta kemur að þessu tiltekna skilti sem að ég er með, því að við erum að tala um íþróttafélag sem að þarf að sækja meðal annars styrki til þess að sinna sínu starfi og kannski það sem að mér finnst leiðilegast í þessu er það að mér finnst ekki vera gætt meðalhófs í því þegar er verið að leysa úr því að hafa bara slökkva á þessu, því að í dag er það þannig að þessi skilti eru með þeim hætti að það er hægt að slökkva á þeim með auðveldum hætti. Það er hægt að draga úr birtustiginu með auðveldu hætti og þar er hægt að koma til móts við kannski umsagnir nærri umhverfis þessara skilta sem meðal annars hefur ekki bara verið út af því að Vegagerðin hefur verið að tala þessa hluti heldur nærri umhverfið einnig. En það er ekkert farið í það samtal. Það er ekki gefið tækifæri á að ræða það og finna einhverja tímabundna lausn meðan að við erum að reyna að klára þessa skiltareglugerð. Þannig að IR verður fyrir tekjumissi og önnur félög sem hafa sótt að hafa þessi skilti verða fyrir tekjumissi. En svo er það líka þá bara aftur tekið fram, mjög skrítið að einhvern veginn fá sum skilti að hanga og það er kveikt á þeim en önnur ekki. Og það er bara eitthvað voðalega svona, skrítin nálgun ef að það er ekki eitt yfir alla að ganga. Takk fyrir. Borgarfulltrúin hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúin Jóhanna Dýrún Jónsdóttir. Forseti, borgarstjórn og Reykjavíkingar allir, ég biðst innilegar afsökunar á þessum ástríðu hita hérna, en máli er bara, þetta er bara, eins og þið sáið, þá glemdi ég að tímasetja glærurnar mínar og hafði margt annað að segja, en þetta er bara upphafið. Ég var að halda áfram, þú svo mikið flippkísi. Niðurstöðunar eru bara mjög skýrar. Það er engin tengsl á milli umferðaróhappa og þessara skilta. Þetta er skýrsla unnin af Eflu. Norðurlöndin í kringum okkur eru 4 með nákvæmlega sömu niðurstöður í sínum skýrslum. Þannig að þetta er ansi stór ákvörðun að taka ef engin rök liggja fyrir. Fjarlægðin hefur verið mæld út frá vegum, þetta er langt frá yfirráðasvæðinu eins og Vegagerðin nefndi áðan. Og þetta er bara upphafið af því að á fundi mínum síðastliðinn miðvikudag umhverfis- og skipulagsráði fékk ég þær upplýsingar að Vegagerðin væri einnig farin að gera athugasemdir við auglýsingar í strætóskýlum í komandi borgarlínu. Auglýsingar í strætóskýlum, ég skil alveg að elski þær ekki allir, en það er samt ákveðið öryggi sem felst í því að vera með upplýst skýli og gleymum því ekki að þannig fjármögnum þau líka. Þetta er róttök fyrir stærsta íþróttafélag borgarinnar. Við erum þegar í baráttu, tölum fallega breiðholtið, en við erum að takast á við ansi stóran vanda á erfiðum tímum. Vöndum okkur og vinnum þetta faglega, skoðum niðurstöður þessara skýrslna áður en við tökum ákvörðun hvað við ætlum að gera. Tökum Kópavogsbæ fyrir að leggja í þessa vinnu. Takk fyrir mig. Borgarfulltrúin hefur lokið við mál sitt, einn hefur óskað eftir því að veita andsvar. Það er borgarfulltrúin Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, mér langar til þess að þakka málshefjanda fyrir að vekja máls á þessu máli og öllum þeim borgarfulltrúum sem hafa tekið þátt í þessari umræðu. Varðandi fullyrðingar borgarfulltrúans að hvað
varðandi ákvarðanir vegagerðarinnar, hefur verið spurt á hvaða grunni, á hvaða lagagrunni og á hvaða forsendum þessar ákvarðanir eru teknar? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Jóhanna Dýrun Jónsdóttir. Ég fekk bara mjög skýjuð svör. Svörin voru eiginlega bara alltaf þetta beindist að umferðaröryggi sem engin rök styðja, því miður. Ég væri ekki að ræða þetta ef mannslíf lægi við. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Forseti minnir borgarfulltrú á að ávarpa forseta í upphafi máls. Og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjónar Friðjónsson. Forseti, væri þá ekki ráð fyrir þá sem að kæra, og það ekki kannski bara hluti af kærunni, að fá fram þau rök sem að vegagerðin beitir fyrir þessar kröfu bann? Ekki bara komin tíma á það, sérstaklega ef að það leiðir jáfnvel til þess að önnur skilti í borginni að gerðar verði athugasemdir við önnur skilti í borginni sem að liggja fyrir, sem að gert ráð fyrir að verði hluta fjármögnun á strætó og borgarlínu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Jóhanna Dýrun Jónsdóttir. Jú, það væri auðvitað, ÍR hefur í þessu tilfelli sótt málið mjög ítarlega en ekki fundið mikil samstarfsvilja hjá borginni fyrir að kanna málin eða þeirra rétt. Ég held að það sé mikilvægt að borgin stígi hér inn í, að því að hér flest öll íþróttafélögin að ræða. Það eru öll nema 2 íþróttafélögin á höfuðborgarsvæðinu með slíkt skilti. Þetta eru strætóskiltin okkar, þetta er allt. Borgin, ég vil að skipulagssvið geri betur. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Forseti minnir borgarfulltrú á að þegar talað er í sal borgarstjórnar er talað til forseta og bera ávarpa forseta í upphafi máls. Nú er andsvarum undir þessar ræður lokið og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka þessa tillögu. Það hefur bara verið hressandi að verða vitni að þessari eldheitu ást frummælanda málsins, Jóhannu Dýrunar Jónsdóttur á auglýsingum. Þið fáið engar ástarjátningar frá mér þessu tengdu, en ég held að við öll sem að höfum einhvern tímann verið börn eða eigum börn getum vel tengt við þessa ástríðu. Ég vil nefna tvennt sem innlegg í þessa umræðu. Í fyrsta lagi þá liggur fyrir ekki einungis þessi úttekt sem að frummælandi vísaði til frá Eflu heldur sömulegið úttekt frá Mannviti frá 2022 á auglýsingaskiltum og greining og umferðaróhöppum þeim tengdum. Og þar kemur fram í niðurstöðukaflanum að í raun og veru sé mjög erfitt að álykta niðurstöður verkefnisins og ekki sé að sjá augljós tengsl á milli slysatíðni og breytingu auglýsingastanda úr flettiskiltum í stafræna skjái á 4 fjölförnum gatnamótum sem að voru tekin til skoðunar í þessum skýrslum. Niðurstöðurnar voru þær að meðalslysatíðni hefði staðið í stað á 1 gatnamótum, lækkað á 2 og hækkað á 1 eftir breytingu á þessum stöndum. Ég ætlaði hins vegar aðalega að koma hér upp til þess að setja þetta mál í samhengi við fjármál íþróttafélaga almennt og við höfum fjallað ansi mikið þau mál á undanförnum mánuðum. Héldum opinn fund í menningar- og íþróttaráði í byrjun ársins og vorum þar mest að beina kastljósinu að þeim áskorunum sem að íþróttafélög bæði í borginni en reyndar út all land að mæta í sínum rekstri. Þær veigamestu tengjast gjarnan rekstri meistaraflokka í boltagreinum, þeim mikla kostnaði sem að tengdur leikmannakaupum og launagreiðslum sem að hefur verið að sliga rekstur íþróttafélaga í borginni, þar og meðal Fjölnis í Grafarvogi sem betur fyrir á betri stað núna eftir gríðarlega vinnu bæði forsvarsmanna þess félags og okkar hjá borginni og IBR. En það sem við þurfum að hugsa sérstaklega í því samhengi bara að slík staða íþróttafélaga sem að eru í tvísýnni stöðu út af rekstri meistaraflokka getur ógnað barna- og unglingastarfinu sem að við berum sérstaka ábyrgð á og viljum standa dyggan vörðum.
Nú annað dæmi sem að sömuleiðis hefur verið inn á borði menningar og íþróttaráðs og var sent til okkar frá borgarráði tengist vínveitingum á íþróttakappleikjum, annað dæmi fjáröflunarleiðir sem að mörg íþróttafélög hafa farið og að því hér var að tala villta vestrið í öðru samhengi þá held ég að við getum öll verið sammála það að það ríkir algjört villta vesturs ástand varðandi þau mál, ekki bara í borginni heldur út all land og afar mikilvægt að taka fast á því með þeim skilvirka hætti að við séum að lágmarki að verja börn og ungmenni fyrir því að vera útsett fyrir áfengisdrykkju á til dæmis á áhorfendastæðum, á landsleikjum eða öðrum íþróttakappleikjum. Það önnur saga. Svo erum við hér að fjalla enn eina fjáröflunarleiðina sem eru auglýsingaskilti íþróttafélaga við fjölfarnar umferðaræðar í borginni og við sjáum það eru stóra tölur undir. Málshefjandi upplýsti í sinni framsöguræðu að íþróttafélögin sé að fá 100 milljónir króna í tekjur á ári fyrir auglýsingaskilti. Ég engin sérfræðingur í þessum málum en fróðari menn herma að þessi útgerð, ef allt talið, velti margfaldri þeirri upphæð, jafnvel hálfum milljarði eða 500 milljónum á hverju einasta ári. Og þeir sem að njóta mest góðs af því eru einkaaðilar út í bæ, sem að eru með samninga við einstök íþróttafélög, sjá megnið af vinnunni, en taka líka til sín bróðupartinn af tekjunum. Og ég tel að þessi skiltamál, rétt eins og vínveitingamálin og rekstur boltagreina í meistaraflokkum kalli á það að við tökum mjög heildstætt í hornin á þessu og fjöllum þetta rekstrarumhverfi, skoðum hvað við getum gert hjá borginni til þess að liðka fyrir og koma þessum málum á betri stað. En við eigum líka að opna umræðuna þannig að aðrir sem að tengjast málaflokknum að taki þátt í þessu. Og þess vegna lögðum við í menningar- og íþróttaráði fram tillögu í kjölfarið á þessum opnafundi sem ég nefndi sem var í janúar. Tillagan lögð fram í febrúar, 21. febrúar, það að við forsvarsmenn málaflokksins í borginni, það er að segja undirritaður sem formaður ráðsins og sviðsstjóri menningar- og íþróttasviðs hefðum frumkvæða samráði við mennta- og barnamálaráðherra og forsvarsmenn IBR og ISI aðgerðir til þess að bregðast við áskorunum íþróttafélaga, einkum þeim sem tengjast rekstri meistaraflokka í boltagreinum. Við erum að leggja til að það verði settur á fót samráðsvettvangur sem móti tillögur og reglur fjármál og rekstur íþróttafélaga, þannig að það verði til viðmið þessar helstu áskoranir með það að markmiða að stuðla að sjálfbærum rekstri félagana og standa sérstakan vörð barna- og unglingastarf félagana. Þessi tillaga var samþykkt í ráðinu með öllum greiddum atkvæðum og ég fagna því mjög og ég segi bara í lokin þetta mál sem við erum hér að ræða auglýsingaskiltin og þá fjáröflunarleið, ég held að hún eigi bara fullt erindi inn á þennan vettvang sem að vonandi verður settur á stofn með aðkomu ráðherra íþróttamála og ég mun beita mér fyrir því að þetta mál verði tekið upp þar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt en næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka fyrir þessa umræðu stefnu í málum með varðar auglýsingaskilti. Það hefur verið mín persónulega skoðun að varðandi ÍR að það sé nokkuð sérstakt að það auglýsingaskilti hafi ekki getað fengið að vera í friði. Það hefur verið mín persónulega skoðun að það hafi ekki verið hægt að skapa umgjörð þannig að það fengi að vera á þeim stað. Ég vil sem sagt þakka framsögumanni í dag, Jóhönnu Dýrunni, að taka þetta mál upp og sérstaklega í tengslum við hagsmuni ÍR. Ég vildi koma líka upp bara svona almennt séð vegna þess að ég hef fengið þær upplýsingar að stjórnsýsla í þessum málum sé nokkuð svona
misjöfn. Við höfum séð í fréttum almennt séð undanfarin ár að til dæmis að það eru auglýsingaskilti sem að Ormsson var lengi með, gatnamót, háaleitisbrautar og kringlumýrubrautar. Og það mál endaði síðan með því að leggja þurfti það skilti niður. Svo hefur verið mikið álitamál varðandi bensínstöð Orkunnar á Miklubraut. Þannig að mér sýnist að það sé fullt tilefni til þess að svo að jafnræðis sé gætt. Mér finnst það vera mjög mikilvægt atriði, að jafnræðis sé gætt. Að settar séu svona skýrari reglur þetta, hvort sem að þær eru af hálfu ríkisins eða alþingis eða þá með stoði viðeigandi reglugerðarákvæðum að sé ráðherra eða þá að séu sveitarfélag eins og til dæmis Reykjavík sem að setji reglur þessi málefni. Vegna sem dæmi eru náttúrulega til dæmis mjög stór auglýsingaskilti á gatnamótum Suðurlandsbrautar og Kringlumýrarbrautar og hver er munurinn á þeim og svo þarna aðeins ofar í götunni. Þannig að jafnræði í þessum málum er mér svona nokkuð hugleikið og sem sagt meðað við fyrirliggjandi heimildir líka þá þarf að skoða sérstaklega þetta í borgarlandi, þetta í einkalandi eða sem sagt þetta á slíkum stað að veghaldarinn sé ekki Reykjavíkurborg heldur Vegagerðin. Öll þessi atriði eru þess eðlis og fjöldi mála. Ég vil benda ykkur á það til umhugsunar að málin fyrir úrskurðarnefnd umhverfis og auðlindamála eru orðin það mörg að það er skynsamlegt og rétt að grípa til almennra ráðstafana til þess að skýra hér ferla og reglur og að jafnræðis sé gætt. Það er mjög mikilvægt atriði í stjórnsýslu og mér finnst það ástæða í þessu málaflokki að ganga úr skugga að svo sé. Varðandi svo aftur ÍR sérstaklega þá er náttúrulega margt í sögu þess máls sem orkar tvímælis líka af hálfu kannski íþróttafélagsins. Allavega var sagan sögð þannig einhvern tíma við mig að það hafi aðalega komið og tekið einhver tré niður á eigin ábyrgð og það svona sjálftaka er náttúrulega óheppilega í alla staði. Það breytir kannski því ekki að það þarf að taka málefnalega afstöðu og þá komum við kannski líka að faglega hlutanum sem að Jóhanna Dýrun varaborgarfulltrúi borgarfulltrúi hefur verið að minnast á hér í dag að til eru rannsóknir sem að gefa til kynna að þetta sé ekki að valda aukinni hættu á umferðaróhöppum og umferðarslysum. Og ef að svo þá sé ég ekki alveg hvaða ástæður hið opinbera eigi að hafa til þess að banna svona auglýsingaskilti. Það er allavega kannski eðlilegt að þá sé einhver stefnumótun þar að baki og þannig að mér finnst þetta að vera gott mál og ég alveg sama hvað má segja vegna þess að borgarfulltrúinn Skúli Helgason hann talaði mikið breytta skipan í rekstrarlíkani íþróttafélaga og einhverja ráðstefnu sem var á vegum borgarinn hérna fyrir einhverjum vikum síðan og að fyrirhuga sig að breyta einhverjum áherslum. Það er allt gott og blessað.
Það kemur hins vegar ekki kjarna umræðunar hérna við hver stefna borgarinnar gagnvart auglýsingaskiltum og hver stefna borgarinnar gagnvart auglýsingaskiltum í eigu óhagnaðardrifana félagasamtaka eins og íþróttafélaga. Vegna þess að mín fyrsta nálgun væri ávallt sú að ef að auglýsingaskilti í eigu íþróttafélaga ekki að auka hættu á tjóni á mönnum og munum, ekki að valda ama í umhverfinu eða að aminn sé lítilmótlegur, að þá sé fátt sem að mæli gegn því að íþróttafélög fái að starfrækja svona auglýsingaskilti. Og það kemur almennum fjármálum íþróttafélaga ekki mikið við. Vegna þess að því verður ekki breytt í einni svipan að áhugamenn íþróttir og kappsfullt fólk sem að styður sín íþróttafélög, það vill að sitt félag hér á Íslandi, hvort sem að það í knattspyrnu, handbolta, körfubolta, blaki og svo framvegis, það vill að meistaraflokkar viðkomandi íþróttafélaga nái árangri, að það myndi stemning í hverfinu, að fólk komi á leiki og lykilatriði í því að sjálfsögðu að laða að hæfa atvinnu íþróttamenn eftir atvikum sem eru síðan líka fyrirmyndir fyrir þá sem að vaxa úr grasi. Það svo mikilvægt að skilja það varðandi íþróttir að ef þú fjárfestir í hæfu fólki á ákveðnu íþróttasviði að þá ert að búa til góðar fyrirmyndir fyrir þá sem að vilja verða síðan góðir í viðkomandi íþrótt. Þannig að allt tengist þetta saman og kannski bara lykilatriði í þessu og það sem svo gott við þetta framtak borgarfulltrúans Jóhönnu Dýrunar Jónsdóttur að fá umræðu þessa hluti og að fyllsta ástæða í ljósi allra mála sem að liggja núna fyrir, í ljósi þess að þetta ég vil hafa kannski slæm áhrif á rekstur einstakra íþróttafélaga, að þá verði að taka af skarið og það hratt að mínum mati. Þannig að ég vil bara þakka kærlega fyrir þessa umræðu, þetta mjög gagnlegt og praktískt og ef við værum í meirihluta með Viðreisn þá get ég alveg lofað því að Sjálfstæðisflokkurinn myndi ekki standa í vegi fyrir því að auka fjölda auglýsingaskilta, sérstaklega fyrir ÍR-inga. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil einnig þakka fyrir það umræðu sem hér hefur farið fram skiltamálin, auglýsingaskiltin. Þetta auðvitað ákveðið borgarhönnunarmál og hefur alveg komið áður til okkar kasta. Nú ég verð að taka undir með þeim sem hafa áhyggjur af því að í þessum málum hafi borgin ekki sýnt af sér nægilega góða stjórnsýslu. Það hafi ekki verið gætt jafnræðis eins og ætti að gera og meðalhófsreglan ekki verið virt nægilega. Þegar að gildareglugerðin var fyrst sett held ég að það hafi verið fyrir síðustu aldamót, þá var sú setning nokkuð umdeild. Það var augljóst að henni var stemt gegn fjölgun auglýsinga sérstaklega við stofnbrautir og umferðargötur einstakra fyrirtækja og það þurfti sjálfsögðu að stemma stigu kannski við þeirri þróun sem þá var en mörgum fannst gengið allt of langt vegna þess að borgin fór að hafa afskiptir af auglýsingaskiltum sem voru inn á einkalóðum fyrirtækja
þar sem þau auglýstu sig og þá voru ýmsir ósáttir við þetta og ef ég man rétt þá sendu samtök atvinnurekenda, lögfræðingar þeirra sendu sínar athugasemdir. Og ég þekki aðeins til málefna þessara skilta sem á vegum íþróttafélagana og ég veit ekki betur en að þegar þetta IR-skilti var sett upp á sínum tíma þá var það gert í samráði við borgina og þá voru gerðar ákveðnar kröfur sem IR hefur alltaf fylgt og reynt að beygja sig undir þó það hafi orðið erfiðara eftir því sem kröfur borgarinnar aukast. Og að einhverju leyti virðist þetta vera einhverju óvild gagnvart atvinnufyrirtækjum. Ég held að sé ekki að útiloka það komi við sögu. Einhverjum er þolinmæði gagnvart óhagnaðardrifnum félögunum. En að því að hér var minnst á þetta skilti Ormsson við gatnamót Kringlumurabrautar og Hálendisbrautar, þá verð ég að viðurkenna það að ég var einn af þeim sem átti erfitt með að skilja málafylgju borgarinnar í því máli. Þar það að ræða að verið var að endurnýja skilti sem þar hafði verið í áratugi án athugasemda. Ef ég man rétt var að skipta úr flettiskilti yfir í rafrænt skilti og með nýjum búnaði sem við notaðar erlendis. En þetta fekk ekki náð fyrir augum borgarinnar og ég átti erfitt með að skilja það. Og held að við þurfum að vanda betur til stjórnsýslunnar í þessu máli og vona nýja skiltareglugerðin hún skýri skorinni hvað heimilt, skýri betur en nú hvað sé heimilt og hvað ekki. En það virðist eins að vera svo að það gildi aðra reglur þegar það kemur að borginni sjálfri eða fyrirtækjum hennar. Ég hef til þess verið undrandi vegna þess sem maður hefur hort upp á málafylgjuna, til dæmis í málinu þarna horni Kringlumurabrautar og Hálendisbrautar, að þá við bara aðeins norðar við gatnamót Borgartúns og Kringlumurabrautar. Þar mjög stórt skilti þar á húsvegg frá veitum, þar sem verið að auglýsa vatnið frá veitunum, einhvers konar ímyndarauglýsing væntanlega. Ég held að hún hangir þar uppi á húsi sem ég held ég í eigu veitina, en mér segir svo hugur að venjulegt fyrirtæki, venjulegt atvinnufyrirtæki, þar sé ekki borgarfyrirtæki, það fengi aldrei að hengja upp svo stóra og ábyrgandi auglýsingu jafn nálægt stofnbraut og þarna að ræða. Þannig að ég velti fyrir mig hvort þetta standist reglurnar. Reyndar það með í þessari skiltareglugerð sem var sett á sínum tíma að þar undanþágur, mjög merkileg undanþága þar í undanþágakaflanum. Þar tekið fram að skilti og auglýsingar á hliðar biðskýla fyrir almenningssamgöngur á vegum borgarinnar ásamt auglýsingarstöndum samkvæmt samningi borgarinnar biðskýli í borginni sé undanþegið reglugerðinni. Mér finnst það mjög merkilegt að stjórnvald eins og stjórnvald, hvernig sem það setji skiltareglugerð en setji síðan inn í undanþáguákvæði inn í reglugerðina að starfsemi á vegum borgarinnar sé í raun undanþegin eins og þarna er. Og við sjáum það á þessum annars ágætu biðskýlum sem mjög víða í borginni að það ákveðnir aðilar sem reka þau og þeir leggja sig auðvitað fram að eru þar með fullkomin rafræn skilti, ekki flettiskilti, rafræn skilti nánast við götuna, bara í 1 eða 2 metra fjarlægð frá götunni og maður sér að þessi skilti og auglýsingar á þeim eru hönnuð fyrst og fremst til þess að ná athygli bílstjóra sem að aka framhjá. Og nýjasta viðbótin að þessu leyti, að því við erum að tala LED og við erum að tala rafræna tækni, að ég sé ekki betur en að í strætisvagnana okkar séu líka komin auglýsingaskilti. Ég sé ekki betur en að á bakborðshlið eða vinstri hlið vagnana okkar séu víða komin LED-skilti sem varpa frá sér auglýsingum í ýmsum litum með rafrænum hætti meðan að vagnarnir eru í akstri. Og það afskaplega erfitt held ég fyrir okkur sem borgarfulltrúa að segja við fólk í atvinnulífinu sem að reyna að auglýsa sína vöru og þjónustu með skiltum að þau séu að ganga á langt þegar að borgin sjálf með sinni starfsemi
stendur þannig að auglýsingum. Og auðvitað tekur fólk eftir þessu og mér finnst rétt að benda á þetta hér í borgarstjórn, því þarna finnst mér ekki sama hvort það Jón eða séra Jón eða atvinnurekandi eða borgin, en auðvitað undanþágu ákvæði þarna í skiltareglugerðinni, en sem telja má út af þessum rökum frekar vafasamt og hlýtur að koma til endurskoðunar hverjir sem eru að endurskoða hana. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá og lýkur þessar umræðu borgarfulltrúinn Jóhanna Dýrun Jónsdóttir. Forseti, kæru borgarfulltrúar, bara þakka kærlega fyrir umræðuna. Ég átti svo sem ekki von á að þetta færi á flug. Ég var aðeins hrædd ég yrði alein að kalla af svölunum og enginn að hlusta. En ég mjög þakklát. Ég held að þetta sé bara málefni sem við getum unnið betur og bætt okkur í. Ef við viljum gera vel og gera rétt, þá þurfum við að skoða reglugerðina þegar kemur regluverkið utan skiltið saman og vera opin fyrir því að þetta skiptir marga máli. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Jóhanna Dýrun Jónsdóttir lokið máli sínu og ekki hafa fleiri óskað eftir því að taka til máls undir þessum lið. Forseti hefur ákveðið að fresta tillögu númer 5 á útsendri dagskrá, tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins jöfn opinber framlög með börnum í skólakerfinu. Telst það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Óskað eftir að kosið sé frestun, þá göngum við til atkvæðagreiðslu slíkt. Og til þess þurfa allir borgarfulltrúar að vera í salnum. Þá lagt til að fresta tillögu. Það vantar ennþá einn borgarfulltrúa í salinn. Þá lagt til að fresta máli númer 5 á útsendri dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins jöfn opinber framlög með börnum í skólakerfinu. Þau sem eru samþykkt því vinsamlega gefið merki. Þau sem á móti kunna vera. Það samþykkt að fresta tillögunni með 13 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana og eins borgarfulltrúa Framsóknarflokksins og aðrir borgarfulltrúar eru á móti. Þá forseti einnig ákveðið að fresta 7. máli á útsendri dagskrá sem umræðan bílastæðamálabeiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Telst það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þá óskað eftir atkvæðagreiðslu. Þá lagt til að fresta umræðu bílastæðamál, þau sem eru samþykkt vinsamlega gefið merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá samþykkt að fresta með 13 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana, eins borgarfulltrúa Framsóknarflokksins og borgarfulltrúa Viðreisnar sitja hjá og aðrir greiða atkvæði á móti.
er þá gengið til 8. liðar á útsendri dagskrá sem fundargerð borgarráðs frá 3. apríl og þar undir eru liðir sem að þarf að samþykkja sérstaklega. Það 8. liður Hverafold, vilyrði til félagsbústaða, það 9. liður Hverafold, vilyrði til Bjargs íbúðafélags, 10. liður Starengi, vilyrði til Bjargs íbúðafélags, 11. liður Veghús, vilyrði til Bjargs íbúðafélags, 12. liður Sóleyjarrými, vilyrði til búseta húsnæðis samvinnufélags, 15. liður tilraunaverkefni fjarkennslu í grunnskóla á vegum Reykjavíkurborgar, 23. liður stofnun opinbers hlutafélags rekstur almenningssamgangna, 24. liður viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2025. Vinsamlegast takið skýrt fram undir hvaða lið þið eruð að ræða þegar stigið upp í pontu. Þá tekur til máls borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla að tala undir fundargerð borgarráðs 3. apríl, lið 15 fjarkennslu. Mig langar að fara yfir atburðarás sem fór af stað þegar að skóla- og frístundaráð samþykkti afar einfalda tillögu sem öllum sem sátu fundinn fannst afar skynsamleg og tillagan var því samþykkt samhljóða. Tillagan sem samþykkt var 24. mars síðastliðinn eftirfarandi, með leyfi forseta. Sviðsstjóri skóla- og frístundasviðs leggur til að skóla- og frístundasviði verði heimilað að hefja tilraunaverkefni fjarkennslu í grunnskóla Reykjavíkurborgar vegna nemenda með lögheimili í Reykjavík. Í þessu felst meðal annars að útfæra fjarkennslu í samvinnu við grunnskóla innan borgarinnar sem tilbúin að halda utan verkefnið. Tilraunaverkefnið hefjist í upphafi skólaársins 2025 til 2026 og standi til 3 ára. Gerður fyrirvari leyfi mennta- og barnamálaráðherra til tilraunaverkefnisins fáist. Allir á fundinum voru sammála mikilvægi þess að mæta nemendum sem glíma við vanda og nemendum sem eiga í allskyns áfallasögu. Að eiga allskyns áfallasögu að baki eins og til dæmis skólaforðun. Að Reykjavíkurborg mæti langvengum nemendum og nemendum í fíkniefnaneyslu sem og nemendum sem hafa átt erfitt uppdráttar félagslega. Einnig mikilvægt að gefa nemendum sem búa tímabundi eldis tækifæri til fjarkennslu. Með því að bjóða upp á slíkan fjarkennsluskóla í Reykjavík þá gefst tækifæri til að tengja nemendur við skóla- og frístundastarf þar sem mikilvægt að fagfólk á vettvangi frítímans komi að útfærslunni þar sem lögð verði áhersla á að rjúfa félagslega einangrun til að styrkja félagslega stöðu þessara nemenda. Þetta fannst öllum fulltrúum mjög mikilvæg rök fyrir því að stofna slíkan skóla í Reykjavík. Á umræddum fundi skóla- og frístundaráðs kom vissulega fram að Ásgarðsskóli hefði sinnt þessum nemendum og aldrei kom nein gagnrýni á starfsemi skólans. Hins vegar kom fram mikill metnaður og áhugi hjá sviðinu að mæta þessum hópi nemenda og bæta enn frekar tengsl þeirra við félagsstarf borgarinnar. Ákvörðunin fjarnám sneri fyrst og fremst að því að þróa skólastarfið og uppfylla skyldu til að koma til móts við námsþarfir nemenda með fjarnámi þar sem það ætti við annaðhvort að hluta til eða öllu leyti. Á skóla- og frístundasviði mikil sérþekking á fjarnámi. Sviðsstjóri hefur sem dæmi stýrt stærsta fjarnámsskóla landsins. Gert ráð fyrir að sá grunnskóli sem fenginn til verkefnisins hafi nú þegar reynslu af fjarkennslu og búi yfir þeirri sérþekkingu sem þarf. Til viðbótar verður ráðinn verkefnastjóri og 2 starfsmenn.
Tillagan og ákvörðun skóla- og frístundaráðs var tilraunaverkefni fjarnám og snéri á engan hátt að Ásgarðsskóla. Það kom því öllum á óvart þegar hörð gagnrýni kom að þessa ákvörðun fjarkennslu. Í fyrsta lagi Reykjavíkurborg í fullum rétti til að stofna sinn eigin skóla. Í öðru lagi var engin ákvörðun tekin að banna nemendum að sækja nám í Ásgarðsskóla. Skóla- og frístundaráði hafa borist bréf foreldra með nemendur í skólanum sem vilja vera þar áfram. Til skýringar þá útilokar Reykjavíkurborg ekki að nemendur sem eru núna í tímabundnu úrræði hjá Ásgarðsskóla geti haldið námi sínu áfram þar. Það gefur augaleið að fyrst þarf að semja við skólan framhaldið. Meginreglan sú að grunnskólanám stundað í staðnámi í grunnskóla í sveitarfélaginu. Það getur því þurft að meta beiðninnar út frá því sjónarhorni hvort fjarnám sé enn það sem nemandinn þarfnast áður en tekin afstaða til umsóknar. Skoða verði hvort ekki sé rétt að leggja fram tillögu hámarksfjölda nemenda með lögheimili í Reykjavík sem sækja Ásgarðsskóla með sama hættu og gert vegna annarra sjálfstætt starfandi grunnskóla utan Reykjavíkur nú í vor. Ég með styttir tíman ég held, þá verði bara að fá einhver andsvör. Takk fyrir. Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég var einn fulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem satt fund skóla- og frístundaráðs 24. mars síðastliðinn og við studdum málið eins og það lá fyrir þá og eins og það var kynnt þá. Síðar komu í ljós upplýsingar sem voru til þess fallnar að betur hefði mátt vanda til undirbúningsmálsins og ég vil bara taka hérna það skýrt fram að við hörmum að frekari upplýsingagjöf hafi ekki verið veitt sérstaklega eðli og starfsemi Ásgarðsskóla og ég vil bara koma á þessum upplýsingum á framfæri, þannig að hefðu fyllri upplýsingar verið veittar hefði afstafa okkar geta orðið önnur. Málið núna á vissum viðkvæmum punkti en aðalatriði að það allir sammála, ég held að flest séu sammála að það mjög mikilvægt að þróa aðferðir til þess að ná til þessa nemendahóps og að hann sé líka vaxandi. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar, svara það ansvari, Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, vil þakka borgarfulltrúanum fyrir þetta ansvar. Get ég komið, mér langar að koma smá upplýsingum varðandi ykkur til upplýsingar, að þá var skóla- og frístundasvið í samskiptum við eiganda Ásgarðsskóla þann 18. nóvember 2024 og þá var ekki vilji hjá eigendunum til að ganga til samninga við Reykjavík, en nú í undanfarna daga þá hefur, bara í dag síðast, það var fundur núna 4. apríl og svo í dag sem ég veit ekki alveg hvernig, vonandi hefur það gengið vel, sá fundur, þannig að það eru bara viðræður í gangi vegna þessara nemenda og allt í góðu. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvari, veiti þá ansvari öðru sinni, Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það sem ég til dæmis læri af þessu máli persónulega að maður í stjórnarandstöðu hér í borginni þarf alltaf að vera á tánum og raun og veru að hafa samband við mögulega hagsmunaaðila fyrir. Það hins vegar heppilegri stjórnsýsla, sérstaklega af því að þetta var búið að vera nokkuð farsælt samstarf við Ásgarðsskóla, nokkuð margir nemendur frá Reykjavík í skólanum, að við hefðum fyrr á þessu kjörtímabili fengið kynningu á starfsemi skólans og það var svolítið sérstakt að ég tel að það hefði styrkt málið. Það hefði verið betra að taka afstöðu, hefðu fyllri upplýsingar verið veittar. Aðalatriði núna eins og við stöndum frammi fyrir þessu máli að finna viðunandi lausnir. Þetta mjög viðkvæmur hópur nemenda
og mitt mat að hann frekar vaxandi. Þannig hvernig svo sem við leysum þetta til framtíðar litið, þá eigum við að vera með opinn huga og án tillits til rekstrarforms, hvernig sé best að þjóna hag þessara nemenda. Mér finnst það að vera lykilatriði fyrir okkur hér í pólitíkinni. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svarar það ansvar öðru sinni Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, eins og borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson veit, þá ég þarna ný í skóla- og frístundasviði og ég fekk þær upplýsingar að þetta hefði verið búið að kynna þetta fyrir ráðinu og ég vil gjarnan líka nefna það að það líka að skólinn í Skýinu eða Ásgarðsskóli í umsóknarferli starfsleyfi og bara sennilega hjá barna- og menntamálaráðuneytinu og þegar leyfi liggur fyrir þá skólinn væntanlega skilgreindur sig sem sérskóli. Þannig að það byggir svolítið á því hvort við getum, hvernig hann verður skilgreindur. Takk. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Telst á ansvörum lokið undir þessa ræðu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn. Ég vildi ræða til að byrja með 8. lið, eða fundargerð borgarráðs frá 3. apríl og þá vildi ég ræða 8., 9., 10., 11. og 12. liði þeirri fundargerð. Ég hafði spurningar sem að vöknuðu eftir afgreiðslu málsins í borgarráði og þær voru á þann veg að við erum þarna að veita vilyrði til 2 fyrirtækja, annars vegar félagsbústaða sem eigu borgarinnar vissulega og hins vegar Bjargs íbúðafélags. En ég fór að velta fyrir mig að það hljóta hafa verið önnur, alveg eins hljóta hafa verið önnur óhagnaðardrifin félög sem að myndi þá uppfylla þær kröfur sem að meirihlutinn var að setja á þá aðilar sem getur fengið vilyrði fyrir þessum lóðum sem að kynnu að hafa áhuga á lóðunum. Eða áhuga á uppbyggingu þarna. Ekki það að ég á sama mál og ég hef áður verið varandi þessa þéttingareiti, en ég vildi hins vegar formast það hvers vegna þetta fyrirtæki Bjarg, íbúðafélag og félagsbústaðir, hvers vegna þessi fyrirtæki urðu fyrir valinu, var farið í einhvers konar voru hinn fyrirtækin spurð, var handvalið hverjir máttu fá vilyrði fyrir lóðum þarna og ég vildi bara aðeins formast betur út í ferilinn á bakvið það að þessi 2 fyrirtæki sérstaklega fengu þannig vilyrði fyrir þessum þéttingareitum, fyrir að fá byggja á þessum þéttingareitum. Hitt var sem sagt fundargerðin, látum okkur sjá, svo var það 23. liður í fundargerð borgarráðs frá 3. apríl. 23. liður fjallar stofnun opinbers hlutafélags rekstur almenningssamgangna. Þar bókuðum við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins að við gerðum athugasemd við það í samþykktunum að það hefði ekki verið hugað nægilega vel af hlutverki og skyldum kjörna fulltrúa og þá var ég sérstaklega að hugsa þá kjörnu fulltrúa sem sitja til dæmis í minnihlutum. Vegna þess að meðaukandi þessar samþykktir að þá hafa kjörni fulltrúar í minnihlutum borgar og bæjarstjórnar enga leið til að koma á framfæri bókunum, tillögum eða upplýsingum til stjórnar hlutafélagsins almenningssamgöngur, nema þá ef að meiri hlutin í þessum borgar eða bæjaráðum veiti minnihlutunum sérstakt leyfi til þess. Það eiginlega ekki í anda lýðræðiskerfisins eins og við viljum hafa það og þetta svolítið óheppilegt vegna þess að strætósamgöngur eru gríðarlegt hagsmunamál fyrir íbúa og það kann að vera að
bæjar og borgarfulltrúar minnihlutans og meirihlutans, en í þessu tilfelli í dæminu sem ég er að taka minnihlutans, myndu vilja koma framfæri upplýsingum frá íbúum eða varðandi einhverjar strætóleiðir eða samkeyrslu, strætósamgangna með íþróttastarfi eða hvað sem það gæti verið. En það er engin leið fyrir þessa kjörnu fulltrúa í þessum samþykktum að koma þessu á framfæri við stjórn þessa félags sem á að stofna. Og fyrir vikið þá standa kjörni fulltrúar ekki allir jöfnum fæti gagnvart þessu félagi og hafa hvorki aðkomu né getu til þess að hafa eftirlit með ákvörðun í félaginu sem að kunna þá hafa verulega áhrif á íbúa. En í öðrum dótturfélögum borgarinnar hefur verið gætt að þessu í skipun stjórnarfélagsins en það hefur farið á mis hér og við vildum vekja athygli á þessu og gera athugasemdir við þetta, ekki síst vegna þess að mér var hugsað þetta út frá áliti umboðsmanns Alþingis sem að er frá 2007 meðferð eigendavalds og eftirlit sveitarfélaga með félögum í þeirra eigu. Nú tókst mér ekki að lesa allt álitið á hann ég kom hérna upp í pontu, þetta gerist allt svo bratt, en þar er einmitt tekið fram að þetta er ítrekað kvörtunarmál til umboðsmanns Alþingis. Að það misferst í því þegar við erum að koma á svona hlutafélögum og koma á svona stjórn hlutafélaga að þá á það til að misfarast einhvern veginn í skipulaginu að huga sig að skyldum og réttindum kjörna fulltrúa gagnvart þessum dótturfélögum borgarinnar. Og þannig við vildum sérstaklega vekja athygli á þessu núna því það er brýnt að bregðast við hratt áður en að lengra er haldið og vonandi þá leiðrétta þetta eða koma þessu í réttan kjöl. Ég kemur örugglega aftur upp til þess að ræða þetta síðan enda þegar ég er búin að lesa meira í álitinu. Takk fyrir. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita ansvar, Dóra Björk Vilhjálmsdóttir. Forseti, spurt er þau vilyrði sem liggja fyrir fundinum, varðar óhagnaðardrifin félög sem að vilja hefja uppbyggingu, en eins og borgarfulltrúin þekkir eflaust vel til þá gilda lögum almennar íbúðir óhagnaðardrifin félög sem að fá stofnframlög byggt á mjög gagnsæjum ferlum og reglum og þeim er úthlutað eftir að félögin hafa lýst yfir áhuga á uppbyggingu innan sveitarfélaga og í því samhengi eru fundnar lóðir fyrir viðeigandi félög svo þau geta framfylgt nýtt sitt stofnframlag og byggt upp fyrir fólk sem að hefur kannski minna milli handana eða til að framfylgja húsnæðisstefnu sveitarfélaga og ríkisins í þessu efni. Dóra Björk Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar. Svara það ansvari Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Já, ágæti forseti, ég þakka kærlega fyrir svari við þessu og kannski þá bara til þess að skerpa aðeins á spurningunni, það er gott að fá þessu upplýsingar, en einnig, ég var bara að velta fyrir mér, virkar þetta þá þannig að mörg félög væntanlega lýsa áhuga sínum á því að fá lóðir til þess að framfylgja þessu sem hún var að nefna. Er þá einhver svona röð, var röðin komin að bjargi eða ef að borgarfulltrúin gæti útskýrt þetta betur fyrir mér að þá væri það vel þegið. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvari. Veitir það ansvar öðru sinni Dóra Björk Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi? Forseti, það er að mér skilist það kannski aðeins að þekka dítilina betur en þetta er á vettvangi borgarráðs sem að þessar úthlutanir stofnframlaga fara fram og að þá er það þannig að það er auglýst eftir því og það liggur þá alltaf fyrir tillaga hverjir hljóta og það eru ákveðin kvaðir í lögum almenna íbúðir að sé mynd gagnsætt ferli við veitingu stofnframlagana og svo er bara lögð til bara mjög skýr tillaga byggt á nefndarmati á því hverjir skuli hljóta og þá í ákveðinni röð eða hvernig ég held að sé bara reynda að þá er bara miðað við hversu mikil framlög, hversu margar lóðir og svo er það sett inn í húsnæðisáætlun og þannig að það er bara tiltölulega skýrt ferli sem að aðrir þekkja eflaust betur en ég.
Mér langaði bara til að svara þessu. Svo varðandi hinn spurninga varðandi stjórnir almenningssamgangna, þá get ég alveg tekið undir mikilvægi þess að kjörnum fulltrúar komið að stefnumörkun nýs félags almenningssamgöngur. Það mjög mikilvægt að tryggja það. Ég veit að hugmyndir sem að varu upp í þessu samhengi var að það yrði jafnvel ákveðin nefnd starfandi samhliða stjórninni sem að hefði svona stefnumarkandi hlutverk og það geti þá annarkvort verið inn í stefnuráði sem að nú starfandi eða þá inn í sérstöku ráði. Takk. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svarar þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhelmsdóttir. Bara þakka fyrir ágæti svör, ágæti forseti. Þá vildi ég bara gera það. Ég kannski þá bara man eftir því næst að óska eftir því í greinargerðinni, því ég sá nefnilega ekkert þetta í greinargerðinni, hvernig það kom til að Bjarg eða þá félagsbústaðir umfram önnur fengju þessa tilteknu lóðir og ég hugsa að það sé eflaust góður bragur því að það sé tilgreint í greinargerðum almennt, þannig að ég bara nýti þessar upplýsingar til þess að kalla þá bara eftir enn frekar upplýsingum og þakka fyrir þær. Ragnhildur Alda María Vilhelmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni. Er óska eftir því að veita stutta athugasemd við fundarsköp eða til að bera af sér afmæli? Ég get sett borgarfulltrúan á mælendaskrá. Tekur þá næstur til máls Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi. Forseti, ég hérna til þess að ræða 15. lið og sem að borgarfulltrúinn Helga Þórodóttir kom hérna inn á áðan og það var margt ágætt í hennar ræðu. Það er gott að heyra að borgin skóla- og frístundasvið ætlar nú ekki að hafna samstarfi við Ásgarðsskóla og það er rétt það sem að og þess vegna held ég að það ber að hrósa jafnvel meirihlutanum fyrir það að snúa af þeirri braut sem að þau virtust vera á og voru á vegna þess að fyrstu skilaboðin sem að komu vegna þessa máls voru að úrræðið, tilraunaverkefnið, kæmi vissulega í stað Ásgarðsskóla og myndi spara borginni verulega fjármuni á hverju ári. Ég held að það sé ekki alveg rétt og ég ekki viss að miðað við þær fréttir sem að við höfum fengið í fjölmiðlum og bréfaskriftum, bæði frá foreldrum og frá þeim sem að standa að Ásgarðsskóla, að skólinn hafi einhvern tímann hafnað samningum við Reykjavíkurborg. Ég ekki viss að formaður skóla- og frístundaráðs sé með réttar upplýsingar hvað það varðar. Ef svo þá skal ég játa við mína villu, en öll þau skilaboð sem að við höfum fengið eru þau að Ásgarðsskóli hafi verið tilbúin til þess að til samninga við borgina og til þess að bæta við nemendum ef eitthvað væri. En ég held að tilraunaverkefnið sem viðbót við það verkefni sem Ásgarðsskóli og þau úrræði sem Ásgarðsskóli að veita sé bara jákvætt. Ég held að sé jákvætt að við veitum fjölbreytta þjónustu með fjölbreyttum leiðum fyrir þau
fyrir þau vandamál sem að við erum núna komin í með marga krakka. Ásgarðsskóli hefur náð árangri með krakka sem að hafa klárað sín úrræði hjá Reykjavíkurborg og við munum þurfa áfram á slíkri þjónustu að halda, en þetta tilraunaverkefni sem viðbót við það held ég að sé jákvætt og muni auka flóruna í skólaumhverfinu í Reykjavík. Það er vonandi að það náist samningar. Það er vonandi að við bætum bara þjónustuna við börn, hvort sem þurfa á fjarkennslu að halda vegna þess að þau get ekki gengið í skólan, og líka vegna til þeirra krakka sem að þurfa á aukinni þjónustu að halda vegna þess vanda sem að þau eru komin í. Því þetta er hópur sem hefur sem þarf fjölþætt úrræði. Þannig að ég ætla að hrósa skóla- og frístundasviði fyrir að breyta þeirri vegferð sem þau virtust vera á. Ég ætla að hrósa formanni skóla- og frístundasviðs líka, skóla- og frístundaráðs fyrir það að taka vel í það að Ásgarðsskóli verði áfram hluta þeirri flóru sem að börn í Reykjavík geti leita til. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Alexandra Brím. Forseti, ég ætla kannski bara hvetja borgarfulltrúan Friðjón Friðjónsson til þess að kannski vera ekki að fara í svona mikla eða djúpa umræðu mál sem er í rauninni hluti af yfirstandandi samningsviðræðum. Við erum að tala við Ásgarðsskóla það hvernig þessu verði háttað. Sama tíma finnst mér svona óþægilegt að það sé verið að tala að við höfum verið að gera eitthvað og séu núna hætt við, þegar í raun þessu gerist að við vorum að skýra betur hvað við höfum rætt, en ég vil ekki þurfa að fara út í eitthvað mjög mikla útlistun og nákvæmlega hvað við erum að hugsa eða hvar mörkin liggja akkurat meðan við erum í samningaviðræðum við þau. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svarar það ansvari Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi. Forseti, já, ég veit ekki hvað borgarfulltrúin Alexandra Brím er að hugsa og það er kannski bara ágætt. Það er rétt að það er einhvers konar samtal í gangi, við höfum spurnir af því og þess vegna held ég að sé ágætt að við leyfum því bara að þróast. Það er margt sem að maður gæti sagt hérna, en ég held að það sé best að leyfa samtalinu að þróast þannig að við fáum bestu niðurstöðuna fyrir börnin í Reykjavík. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari og næst á mælendaskrá er Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég kem hérna upp til þess að vekja athygli á því að við erum að samþykkja nýtt félag. Ég er hérna á 51 sekúndu eftir ræðutíma. Svo er ógeðslega snögg. Nei. Já, að við erum hér í dag samankomin til þess að samþykkja þetta nýja félag og þetta er auðvitað í tengslu við uppfærðan samgöngusáttmála sem að við erum að samþykkja hér á vettvangi borgarstjórnar, nýtt félag utan almenningssamgöngur. Þetta þarf eðli málsins samkvæmt að taka fyrir á vettvangi sveitarstjórna og hefur stjórn SSA sammælst það að senda þetta frá sér hér í þeim drögum eins og liggur fyrir í gögnunum ykkar. Það eru þetta þannig að því að hér var rætt aðeins stjórnina og það er alveg hægt að hafa alls konar skoðanir á því hvernig þessi stjórn er skipuð. En hlutverk og helstu verkefni félagsins eru auðvitað að veita þessa almennu þjónustusviði almenningssamgangna
taka þátt í þróun uppbygginga innviða, bjóða út og vera í samstarfi við betri samgöngur varðandi áframhaldandi þróun og áætlunargerð á því að gerbylta því umhverfi almenningssamgangna sem við þekkjum í dag. Og þetta er allt hið besta mál. Það kann að vera að stjórn SSH fer með eigendaforsvarið og allir geta haft skoðun og lagt fram tillögur þá á þessum aðalfundum sem þar eiga sæti. Þannig að eitt auðvitað, nú hefur enginn til dæmis fett fingur út í það að stjórn betri samgangna sé ekki skipuð pólitíkusum. En þetta verður sambærilegt félag sem við erum að samþykkja hérna í dag, einhvers konar samhliða félag við betri samgöngur sem einmitt til þess að ná markmiðum okkar breyttar ferðavenjur og gerbreytt landslag í almenningssamgöngum. Og það var ekki bara við borgarlínu og hágæða almenningssamgöngur sem eru á sérakreinum, heldur var þetta líka þá litlu vagnar sem þá keyra á milli og flytja okkur á milli staða óháð kannski borgarlínu eða einmitt í tengslu við borgarlínu. Þannig að ég vildi bara koma hérna upp og fagna þessu. Mér finnst við vera á mjög góðri leið og ég hvet alla borgarfulltrúa til þess að sammælast þetta með samhljóma greiddum atkvæðum. Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Þorvaldur Danielsson. Já, forseti, ég fagna því öllu sem leiðir til bættra almenningssamgangna, þannig að fólk hafi raunverulegt val að nýta sér almenningssamgöngur einmitt. Ég hef áhyggjur af einu varðandi þetta mál, það lögmæti þess að strætó keyri leiðir sem á þess að fara í útboð. Af því að við vitum það allir sem hafa verið að keyra leiðir í leiðakerfinu, þeir hafa farið í mál við okkur, við fengið okkur alls konar málsóknir og það borga skaðabætur vegna útboða. Það ekki alveg tryggt að strætó BS megi taka þátt í þessum akstri sem það félag sem það bara, ég bara svona að reyna að, annars ég mjög hrifinn af nýju félagi, bara svo það sé sagt. Þorvaldur Danielsson, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar, þá ansvarið Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, eins og fyrirliggjandi gögn fyrir fundunum í dag, gera ráð fyrir, þá erum við bara samþykkt félag. Við erum ekkert að fjalla akstur á tilteknu leiðum. Það útfærsla sem öll eftir, þannig að við þurfum ekki að ræða það hér í dag, enda það kannski ekki fyrirliggjandi í gögnum fundarins. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvari, telst þá ansvarum lokið undir þessari ræðu og næst tekur til máls Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Já, næst tekur til máls borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti borgarstjórn, kannski bara til þess aðeins að vísa í það sem var sagt henni í fyrri ræðu frá borgarfulltrúnum Líf Magnúsdóttur, að þá minni ég á að þó hafi ekki verið bent á eitthvað áður því ekki að ábendingin sé ekki réttmæt þegar hún kemur. Þannig að ef til vill hefði maður kannski átt að hugsa eitthvað út í þetta með betri samgöngur en ég held að það sé ekki alveg sambarlegt. Þannig að í þessu tilfelli þá erum við að taka eitthvað sem hefur verið verkefni þessa sveitarfélags sem eru strætissamgöngur. Við erum að stofna til hlutafélags þessar strætósamgöngur, almenningssamgöngur ásakið og þar sem að þau eru að fara að taka ákvarðanir varðandi leiðakerfið og slíkt sem að er verulegt hagsmunamál fyrir Reykjavíkurborg. Það er rosalegt hagsmunamál fyrir okkur að leiðakerfið henti opinberri starfsemi borgarinnar, til dæmis skólastarfsemi og íþróttastarfsemi og alls konar svona atriði sem að hafa að gera með nærþjónustu við íbúana. Og dæmið sem að ég sá þarna og var að benda á var til dæmis það að kjörnir fulltrúar standa ekki jöfn fæti gagnvart þessari stjórn þessa fyrirtækis
eins og samþyktirnar eru núna, það var eiginlega það sem ég var að benda á, að þeir leitinu til að minnihlutin mun alltaf þurfa sko leyfi frá meirihlutunum til þess að senda áfram til stjórnarinnar bókanir eða tillögur. Það þarf alltaf að meirihlutin þarf að samþykja það þá ef að minnihlutin ætlar að leggja til einhverja bókunar eða eitthvað svo framvegis. Þannig að það er það er ekki nógu heppilegt sko. Og hún var að benda á hún borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir, smá fara að síga á þreytuna hjá ykkar konu hér, að það væri kannski hægt að afgreiða þetta með því að skoða hvernig þetta virkar með SSH og að þau fara með fyrirsvari þar og svona, en þú veist, það er örugglega hægt að búa til eitthvað eða gera eitthvað sem er þá búið að lengja ennþá meira bilið frá milli okkar borgarfulltrúana og þá stjórnar þessa fyrirtækis, en fyrir mitt leyti þá hefur það líka bara verið upplifun okkar borgarfulltrúana allavega í minnihlutanum að það hefur verið ákaflega erfitt að koma á framfæri að fá viðbrögð við ábendingur sem við hefum sendið Strætó til þessa. Ég vakið til máls á þessu þegar hafa verið að kynna stofnun þessa hlutafélags, vegna þess að við fáum ofta ábendingar frá íbúum varðandi staðsetningu Strætóskýla og ég veit ekki alls konar atriði sem eru bara mjög réttmætar og góðar ábendingar. Og þegar við hefum reynt að koma því að framfæri við Strætó BS að þá verður ekkert úr þessum ábendingum. Og ég veit að það er ekki bara borgarfulltrúar minnihlutans, þetta er líka borgarfulltrúar meirihlutans sem hafa oft fundist hagsmunir íbúa Reykjavíkur ekki vega nú þungt þarna fyrir innan. Allavega, þannig að þú veist, mitt markmið með þessu er aðalega að vekja athygli á þessum annmarka mér finnst, en einnig líka kannski núna fyrst að ég byrja að fara á þessar slóðir í þessum þankagangi mínum að benda á að fyrir okkur sem hér sitjum er mjög mikilvægt ef við getum komið því að framfæri og fengið ykkur eða bara allavega getum haft einhvers konar áhrif á það hvernig leiðakerfið er mótað svo það hendi best starfsemi þessa sveitarfélagsskólana, íþróttafélagana og alls konar atriða, þannig að það sé ekki eingöngu tekið út frá forsendum tíðni og þéttni og svo framvegis, heldur líka bara forsendum þarfa íbúana, þótt þessi kannski ekki ýkja margir á einhvern stað að þá finnst mér líka það vega þungt að börn þurfa og ættu að geta tekið Strætó í íþróttastarfið sitt ef því líka við og það var þetta með sín ábending sem ég fekk frá íbúa í Grafvogi. Það hefur verið breytt leiðakerfinu þar og þetta gerði verkum að börn sem áður gátu tekið Strætó og þurftu núna að ganga í einhverja 40-50 mínútur leið sem hefði áður tekið korter sko. Þannig að þetta eru þau sjónarmið sem að við og okkur ber skylda að halda á lofti. Ég held að það verði ennþá erfiðara með hvernig fyrirkomulagið er á þessu nýja félagi. En einnig held ég bara ef við erum ekki með einhverja skýra lausn á þessu með lýðræðislega aðkomu og réttindi og skyldur okkar borgarfulltrúana að þá, þú veist, þurfum við bara eitthvað, þá mun það örugglega leiða til vandræða seinna mér. Takk. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita ansvar, Líf Magneiðardóttir. Ágæti forseti, ég held að það sé ekki hægt að gæta þess að allir kjörnir fulltrúar í þessu nýja félagi, OHF-félagi sem er í eigu ríkis og sveitarfélagana, að það sé hægt að gæta þess að allir kjörnir fulltrúar hafi aðkomu. Vegna þess að þá þyrftu við bara öll sem að hér sitjum að sitja þessari stjórn líka ásamt þá væntanlega alþingismönnum eitthvað slíkt. Þannig að það er nefnilega þá tekið fyrir það að það myndist þessi skekkja, ef ég má kalla það svo, sem að borgarfulltrúin fór hérna yfir. Þannig að stendur hérna að stjórn félagsins, hún skal skipuð hæfum einstaklingum með fjölbreytt og haldgóða reynslu, þekkingu og almenningssamgöngum með leyfi forseta eða rekstri sem hæfi félaginu og þjóni sem best hagsmuni þess. Og svo er hún skipuð af SSH og ráðherra og svo hefur formaðurinn tvöfalt atkvæðavægi. Hins vegar höfum við rík tækifæri til þess að koma okkar athugasemdum á dagskrá og aðalfundi félagsins. Það er okkar tækifæri. Líf Magneiðardóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar.
svarar þá ansvari Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Já, ágæti forseti, ég þakka borgarfulltrúanum Líf Magnúsdóttir fyrir ábendingar sínar í þessum málum. Þótt að það náttúrulega, sko í öðrum dótturfélögum borgarinnar að það hefur náttúrulega bara verið list þannig að það fulltrúi frá minnihluta og meirihluta í stjórn. Við eigum meirihlutan í þessu fyrirtæki sem á að stofna hér, þessu hlutafélagi, og því sé ég ekki af hverju þessi tiltekna stjórn þarf að lúta einhverjum öðrum sjónarmiðum fyrir utan það, sko almennt ég þeirra skoðanar að kjörnir fulltrúar eru bara með fjölbreyttan bakgrunn, oft bara sprengimennta fólk og eru bara ekkert síðri en hver annar í að sitja í stjórn. Það allavega það sem mér finnst og það hefur bara, sko, já, allavega, nóg það. En þó að það sé vissulega þannig að viðst þú ert að segja mér fréttir að kjörnir fulltrúar geti mætt á aðalfund félagsins og lagt það fram til ég vissi það bara ekki, ég gat ekki séð það þannig í þessum, að það væri sem sagt endilega þannig. En samt sem áður að þá almennt þegar þú hugsa út í bara hvernig starfsemin on the daily basis, þá myndi það þýða þá að við myndum þurfa að fara sérstaklega á þessa fundi hvað einu svona ári fyrir ekki að geta sendt bókanir hérna. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Veitir það ansvar öðru sinni Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, kjörnir fulltrúar eru þeim annmörkum háðir að þeir njóta bara starfsöryggis til 4 ára. Svo vita sé. Við gætu eðli málsins samkvæmt hlotið eftir kosningu. En markmið hluthafa með þessu var að festa til staðar í stjórn félagsins þekkingu, sérfræðiþekkingu sem verður til og byggist upp innan stjórnarinnar. Þannig að það takist vel að framkvæma það sem að við hér, stjórnmálumenn, höfum sannarlega samþykkt og þetta alveg risamála þegar við höfum samþykkt þetta þvert á sveitarfélög af ólíkum flokkum og með ríkinu. Þannig að þetta er risastór framtíðarsýn og ég get alveg fellt mig við það að þetta OHF-félag lúti þessum lögmálum að þarna sé bara mjög staðbundin sérfræðið þekking og stjórn sem að verður ekki skipt út við kjörtímabilaskipti. Þannig að þetta stendur hérna allt í gögnunum sem liggur fyrir og nokkuð vel rökstutt og ég hvet alla borgarfulltrúa til þess að kynnast þetta. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svarar það ansvar öðru sinni Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Ágæti forseti, varðandi þetta með að kjörnir fulltrúar sé nú kosnir 4 ára fresti, það vissulega margt sem getur hent aðra en kjörnir fulltrúa sem kann að stytta stjórnarstið þeirra í fyrirtækjum almennt og en þar fyrir utan að þá líka alveg hægt að lesa það eins og hefur verið gert í bara öðrum stjórnum að þar sem að þú ert með 2 kjörnir fulltrúa eitthvað staðar. Ég átta mig á því að þetta búið að fara í gegnum einhverja vinnslu, ég hef vakið máls á þessu áður ítrekað þegar þetta hefur verið kynnt fyrir borgarráði en það bara ekki lotið náð fyrir augum þeirra sem bjuggu til þessar samþykktir. Það bara einfaldlega svoleiðis. En aftur sko, það þýðir ekki endilega að ábendingin sé slæm, það þýðir bara að það var ekki hlusta á hana sem gerir stundum í þessum sal. En eins og ég segi, þú veist, sko gallin bara sá að ef að borgarfulltrúar minnihlutans eða minnihlutan í bæjarstjórnunum eða eitthvað staðar ætlar að vera með eitthvað formlegt erindi til þessar stjórnar þá þurfa þær að fá leyfi fyrir þessu formlega erindi frá meirihlutanum. Það hlýtur að vera hægt að finna einhverja lausn í kringu þetta. Þú veist, ég meina, það eiginlega bara það sem ég að reyna að segja. Ég hef eins og ekki séð hver lausnin ennþá á því og ef að það einhver þá vantar einhver gögn það. Þannig að mér finnst alveg eðlilegt að benda á það á þess að sú ábending sé einhver megin, sko, henni sé tekið eitthvað illa, sko. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar öðru sinni. Forseti minnir borgarfulltrúa að virða tímamörk. Þá telst ansvörum lokið undir þessari ræðu og tekur næst til máls borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, ég tek til máls undir fundargerð borgarráðs frá 3. apríl 23. lið stofnun opinbers hlutafélags rekstur almenningssamgangna
og langar aðeins að koma inn í umræðina vegna þessa og svona kannski velta aðeins upp þeim spurningur sem að hafa verið hér borna fram. Varðandi samsetningu stjórnar þá það svo að mjög víða erlendis þá eru svona stjórnir þar sem eru fleiri óháðir fulltrúar og jafnvel bara óháðir fulltrúar þar sem ekki kjörnir fulltrúar sem að sinna slíkum hlutverkum miklu algengara og þannig að þetta svona ákveðin þróun sem að við erum hluti af og í okkar eigendastefnu kemur fram að við viljum hafa óháða fulltrúa allavega að hluta til í slíkum stjórnum og ég kom að þeirri vinnu á sínum tíma og hef ekki farið leynt með það að ég vildi ganga ennþá lengra að hafa fleiri óháða fulltrúa og jafnvel einungis óháða fulltrúa og fagnaði því þeirri vinnu sem hefur farið fram hjá ríkisstjórninni í þessu efni alveg til fyrirmyndar. Núna varðandi það að það sé vandamál að eiga erfitt með að koma að sínum skilaboðum sem kjöru fulltrúa á vettvangi borgarstjórnar í byggðasamlaginu þá það augljóslega ekki endilega lausn að halda í byggðasamlagsformatið ef að það ekki talið leysa það að fulltrúar minnihlutans komi sínum sjónarmiðum að. Þá það kannski einhverjar aðrir hlutir sem að þurfa að koma til og kannski ætti að vera kannski gætu við bara hugsa leiðir í því eins og til dæmis það að styrkja stefnuráðið slíkri umfjöllun. Þegar við settum á fót stefnuráð byggðasamlaga á sínum tíma þá var hugmyndin að leggja niður stjórn SSH á sama tíma vegna þess að gagnrýnin var uppi það að stjórn SSH hefur fungerað svolítið sem svona skuggastjórn og það bara þannig og það vita það allir og hefur haft mjög stefnumarkandi svona áhrif og það auðvitað takmarkandi fyrir minnihlutafulltrúa að eiga þar ekki neitt sæti og geta því ekki heldur komið að sjónarmiðum þar og þess vegna var stefnuráðið skipa þannig að þar væru fulltrúar bæði úr meirihluta og minnihluta í öllum sveitarfélögunum en svo var því bara aldrei fylgt eftir að leggja niður þessa stjórn þannig að núna það ennþá í gangi og stefnuráðið því hefur ekki virkað sér skildi en það má þetta allt endurskoða. Varðandi spurninguna og bara þetta með aðkomu kjörinna fulltrúa og svo hvort byggðasamlagsformatið sé best eða aðrar leiðir að þá auðvitað vandamál að byggðasamlög eru með ótakmarka ábyrgð, eigendur eru með ótakmarka ábyrgð og ég velti því upp hvort að það hafi stundum neikvæð áhrif á rekstur þessara félaga vegna þess að það bæði það að þar eru þá uppi áhyggjur varðandi möguleg fjárútlát sveitarfélagana í verkefninu í staðinn fyrir að hugsa fyrst og fremst verkefni sem liggur fyrir þá þessar áhyggjur alltaf undir stundum hefur pólitík litað líka verkefnin og fólk kemur úr mismunandi átt og það mismunandi hvort fólk líti á sitt hlutverk sem að tryggja besta þjónustu við íbúa eða þá að tryggja bestan rekstur félagsins og þetta auðvitað eitthvað sem að gengur hönd í hönd að vissu leyti en það samt svolítið spurning, það samt ákveðin núans í því hvað gleraugu þú ert með á þér. Þannig að það gæti alveg breytt svolítið eðlinu að hafa þetta í öðru formati, ekki byggðasamlagsformati, þar sem ekki sé ótakmarka ábyrgð, en sömuleiðis fá inn óháða sérfræðinga og fulltrúa sem að geta sinnt sig við lengri tíma. Ég held að það sé bara jákvætt skref en aðkoma kjörna fulltrúa verður að tryggja. Það alveg rétt og það rauninni sérstakt viðfangsefni sem við þurfum bara að fjalla meira Varðandi spurninguna hvort okkur sé heimilt að fá strætó til þess að reka áfram vagna og bjóða þjónustu sína, þá það auðvitað þannig að það þannig í dag að strætó að reka vagna og með hluta þjónustunar og þetta hefur rætt svolítið í samhengi við ESA niðurstöðuna varðandi Sorpu og við erum ekki einum það að vera með vagna á vegum sveitarfélaga sem að keyra og mér skilst að það sé í rauninni heimlega en það þarf auðvitað að rýna það betur en það allavega þannig á alveg skýrt að það má hafa smá aðlögunar tíma þannig að við höfum allavega einhver tíma til þess að meta þetta hvort við förum alveg yfir í útboð eða hvað. Mér skilst að það sé það sem að ríkið sannarlega vill en mér finnst mjög mikilvægt að áhættu meta þetta út frá fákeppni hvort að niðurstaðan sé alltaf að það sé ekki máli að hafa allavega hluta til í því þannig að við getum haft ákveðna svona benchmarking stöðu.
Þannig að takk. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. 1 borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, þannig að komið fram ýmsar bara mjög ágætar upplýsingar sem að ég þakka gjarna fyrir í þessari ræðu. Mér langaði að vekja máls á því að varandi aðalfundin að þá kemur fram hann að ég var opinn öllum kjörnum fulltrúum, bæði þingmönnum og sveitarstjórnarmönnum og svo sem framkvæmdastjórum viðkomandi sveitarfélaga og þessi aðilar skulu hafa rétt á að taka til máls á fundinum og bera upp fyrirspurnir. En það er ekki í boði að bera upp tillögur. Og það er kannski svona ábendingin sem að ég var að koma með og ég veist gott að fá þessa reifun frá borgarfulltrúnum sem að hún veltir upp því sjónarmiði að hvernig þetta var með myndun SSH versus stefnuráðið og svona og ég hugsa að við sem eflaust á sama máli að það sé örugglega einhver sniðug lausn á þessu og það sem ég er að reyna að skila hér til þessa fundar er að þetta er kannski ákveðið vandamál sem mál sem þarf að vanda og örugglega hægt að leysa. En ég vildi bara koma þess á framfæri við borgarstjórn. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar og eru ekki fleiri sem að hafa kvatt sér hljóðs undir þessum lið og þá er gengið til atkvæða leið og allir borgarfulltrúar eru í salnum. Þá er gengið til atkvæða mál sem undir fundargerð borgarráðs frá 3. apríl. Það er 8. liður Hverafold, vilyrði til félagsbústaða, þau sem eru samþykk vinsamlega skefið þess merki. Forseti ætlar að leggja til að það verði kosið lið 8 til 12 saman ef að enginn mótmælir því. Þá legg ég til að við kjósum 8. lið Hverafold, vilyrði til félagsbústaða, 9. lið Hverafold, vilyrði til Bjargs íbúðafélags, 10. lið Starengi, vilyrði til Bjargs íbúðafélags, 11. lið Veghús, vilyrði til Bjargs íbúðafélags, 12. liður Sóleyjarrimi, vilyrði til Búseta húsnæðissamvinnufélags. Já, þau sem eru samþykk vinsamlega skefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá er tillagan samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu 15. lið tilraunaverkefni fjarkennslu í grunnskóla á vegum Reykjavíkurborgar. Þau sem eru samþykk gefið merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá er tillagan samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá er gengið til atkvæða 23. lið stofnun opinbers hlutafélags rekstur almenningssamgangna. Þau sem eru samþykk vinsamlega skefið merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá er tillagan samþykkt með 16 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana og borgarfulltrúa Framsóknar. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu 24. lið sem er viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar. Þau sem eru samþykk vinsamlega skefið merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá er tillagan samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá er gengið í 9. liður og útsendri dagskrá. Þar undir er fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 24. mars sem var lögð fyrir á síðasta borgarstjórnarfundi fyrir mistök og verður því ekki tekin til umræðu í dag.
Það sem þá til umræðu fundargerð forsætisnefndar frá 4. apríl, fundargerð menningar- og íþróttaráðs frá 28. mars, fundargerð stafræns ráðs frá 26. mars, fundargerðir umhverfis- og skipulagsráðs frá 2. apríl. Ef einhverju vill tjá sig undir þeim lið, þá það Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, sem tekur til máls. Þar fjallað tillögu breytingu á að hækka hús eða stórhýsi að Brautarholti 16 og 2 hæðir og bæta við 39 gistirýmum fyrir 94 gesti að hámarki. Engin bílastæði innan lóðar og ef þetta nær fram að ganga þá verður notast við þau stæði sem fyrir í götunni. 6 bílastæði eru við húsið sjálft sem dugar engan veginn fyrir 20 ferðamanna sem munu dveljast í húsinu hverju sinni. Við gerðum því athugasemd við þetta við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins og sátum hjá við afgreiðslu málsins og bókuðum og það verður að hafa í huga þetta hverfi þar sem nú þegar mikill bílastæðaskortur og það hafa verið gefnar ítrekað heimildir stækkun húsa og fjölgun á íbúðum sem hafa stemt málum í þessu hverfi í algjört óefni. Og við bentum á það að bílastæðum ekki fjölgað í tengslu við stækkun hússins, þá myndi það óhjákvæmilega auka á það ófremdarástand sem ríkir nú þegar í bílastæðamálum í þessu hverfi. Og þetta er auðvitað ekkert nýtt vandamál en okkur finnst vera ábyrgðar hluti að það sé vísvitandi verið að auka þetta vandamál og gera íbúum þarna ekki bara þessari götu heldur í öllu hverfinu erfiðara fyrir en áður að fá bílastæði. Borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon hefur lokið máli sínu. Ekki eru fleiri sem hafa óskað eftir því að taka til máls. Minnir forseti á að senda inn bókanir ef einhverjar eru eftir. Það búið að loka skjalinu. Það búið að loka bókunarskjali. Ef þið eru með einhverja bókanir eftir þá þarf að senda í tölvupósti.
Við borgarfulltrúanum að lesa bókun. Eigið þið eftir að skila ykkur? Það er Alda sem er að vinna í sinni. Já. Borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir tilbúin að lesa upp bókun? Borgarfulltrúin tilbúin að lesa upp bókun? Bara lokfundar. Forseti óskar eftir því að verði tekið inn með afbrigðum kosning í ráð og nefndir og ég lít svo á að það sé samþykkti ef enginn hreyfir andmælum. Þá lagt til að Oktavía Hrund Guðrúnar Jóns verði aðalmaður í velferðarráði í stað Magnúsar Norðdal og að Oktavía Hrund Guðrúnar Jóns verði varamaður í forsætisnefnd í stað Alexandru Brím og einnig aðalmaður í mannréttindaráði í stað Magnúsar Norðdal. Þau sem að samþykkja þetta vinsamlega skeiða merki. Það vantar auðvitað fólk í salinn, þannig að ég þarf að hinkra með þetta. Jú, þau sem eru samþykkt vinsamlega skeiða merki. Þá telst þetta samþykkt, þá hafa borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins óskað eftir að tillaga verði tekin inn með afbrigðum sem að fjallar traustmælingu til borgarstjórnar. Þau sem eru samþykkt því að taka tillöguna inn vinsamlega skeiða merki. Þau sem móti kunna vera. Ég myndi taka þetta atkvæðagreiðslu aftur. Já. Þau sem að eru samþykkt því að taka inn mál á dagskrá. Ég ætla að fá, ef ég mætti fá þögn í salinn, ég ætla að fá að endurtaka beiðnina. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa óskað eftir því að tillaga verði tekin inn með afbrigðum og sett á dagskrá borgarstjórnar sem snýr að því að óska eftir að setja mál á dagskrá sem snýr að því að fjalla traust til borgarstjórnar. Þau sem eru samþykkt því að setja það á dagskrá eins og það skeiði merki og þau sem eru á móti. Þá ekki samþykkt að taka máli á dagskrá með Þá óskað eftir því að taka inn mál á dagskrá með afbrigðum sem að varðar kosningu skrifara. Þau sem eru samþykkt vinsamlega skeiða merki. Hvað gerir nú? Samþykkt að taka dagskrá, það ekki?
Þá lagt til að Helga Þórðardóttir verði skrifari í stað Lífar Magnúsdóttir og þá telst það samþykkt ef engir hreyfi andmælum. Þá það samþykkt og það óska eftir því að bókanir verði lesnar sem á eftir að lesa. Það Ragnhildur Dagmar. Átti ég að segja eitthvað? Á ég að lesa bókunina og svo senda þær inn? Viltu að gera það? Nei, ég orðin alveg rugluð. Ég að reyna að skrifa bókun við 8. lið, 15. til bla bla. Fyrir ekki, 8. til 12. lið. Á ég ekki að slöka?
Undir hvaða lið? Þetta bókun við 8. lið fundargerðar borgarráðs, nánar tiltekið þeirri fundargerð, 8. til 12. liður og 23. liður fundargerðarinnar. Ok, þá þetta komið. Nei, þetta rétt að byrja. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks leggjast gegn lóðavilyrðum enda ljóst að fyrirhuguð uppbygging og þétting byggðar í Grafarvogi hefur verið skipulögð í mikilli andstöðu við íbúa hverfisins, betur færi á því að leggja fyrirhuguðum áformum og hefja samtali við íbúa Grafarvogs á grunni. Sannarlega mætti ráðast í hóflega uppbyggingu innan hverfisins, ekki síst þess að svara þörfum eldri íbúar sem hefðu hug á að flytja úr stærri sérbýlum, en öll slíka áform þarf vinna að vandvirkni í góðri sátt við umhverfið enda rótgróið fullbyggt hverfi að ræða. Varandi stofnun opinbers hlutafélags um rekstur almenningssamgangna gerðar athugasemdir við að í samþykktum hlutafélagsins hefur ekki verið hugað hlutverki og skyldum kjörinna fulltrúa, til dæmis að samþykktunum þann ákalla fulltrúa minnihluta borgar og bæjarstjórnar eiga enga leið til að koma á framfæri bókunum, tillögum eða upplýsingu til stjórnar hlutafélagsins almenningssamgöngur á höfuðborgarsvæðinu nema með sérstöku samþykki þá bæjar og borgarstjórnar meðhlutans að hverju sinni. Sveitarstjórnarmenn geta ekki einu sinni flutt tillögur á aðalfundi félagsins. Kjörnir fulltrúar standa því ekki allir jöfnum fæti gagnvart félaginu og hafa hvorki aðkomu né getu til að hafa eftirlit með ákvörðunum í félaginu sem kunna hafa verulega áhrif á íbúa. Í öðrum dótturfélögum borgarinnar hefur verið gætt að þessu en hér hefur það farið á mis. Forseti ætlar að fá að kveðja ykkur með skilaboðin. Af því verður oft meira sem minna er von, sem þýðir úr því verður oft meira sem minni vonir voru bundnar við. Fundi slitið 1933. Takk fyrir daginn.